улууһун киниттэн Нам нэһилиэгиттэн дьэ бу олус улахан Эҥсиэли хапсаҕайыан, ото бу Эҥсиэли хапсаҕайа биһиги хапсаҕайбыт өр кэмнэргэ сайыннарбыт, биһиги хапсаҕайбытыгар өр кэмнэргэ үлэлээбит федерациябыт президена Николай Никитевич Румянцев бирииһигэр ыытылла турар. Онон да биһи билин хапсаҕай көрөбүт, иһин бу 75 киллээх уолаттар, ото бу спортивный дыбарыаска мантан киэһэ, оннотон бу бүгүн эбиэт иннинээҕи программа уопсай 106 тахха Мин диэбит уолаттар олус күүстээх маастардар тахан киирэсилэр. Онтон иһин бүгүн бигэ үлэттэр спортивнай комментатор Дьулустан Захаров уонна эһэхана билин бээтин билиэтин үллэстэ кэллэ. Хапсаҕайга республика биир хаамы күүстээх тустууга 2010 сыл түмүгүнэн бастан хапсаҕайдьыт Саха арена 95 килоҕа диэри кыайыылааҕа уонна билиҥҥи туругунан чемпиона Николай Николаев. Дьэ Бүлүү бүтэ Бүлүүттэн төрүттээх күүстээх уохтаах хапсаҕайдьыппыт. Дьэ үтүө күһүнүнэн Николай. Үтүө күһүнүнэн буолуохтун саха мин олохтоохторо. Бу барыгытын бу хапсаҕай бырааһынньыгынан Быҥсиэлэ хапсаҕайа уонна биһиги бу федерациябыт тойоно Румянцев Николай Никитич бирииһигэр бу Быҥсиэлэ хочотугар бу сарсыардаттан киирсиилэр бара тураллар. Сытыы хапсыһыы бу бастакы иккис куруук эбиэккэ дылы икки көбүөрүнэн баран баран бу эбиэккэннэ биир көбүөрүнэн барда. Оннук. Оттон дьэ олус интэриэһинэй киэсэлэр буолуталаатылар. Оннуттан маныгы эргииргэ икки улахан маастар оттон Быһытан Саввина Байсен Килибиэп хапсыһыылара элбэх киһи болҕомтотун тарта яхын. Оннуттан арыы эмэ опыттаах, оннуттан бу аҕыһын бес килэ өр кэмнэргэ киирсэ тутуһа сылдьар Быһытан Саввина баһайа туппута ол хапсыһыыга. Оннук Айсен Килбиев уже блин ыйаана таххан эрэр эбит. Ону эти көрдө көбөлээтим ыйааһыҥын наһаа тутума таххан киирсэн ис ыйааһыҥын эбэҥҥин диэмин. Аҕай ахылынан ити аҕа 15-ке баас кыратык ыйааһын буолара буолар Асен Килбиев. Кини курдук тустуулаах киһи билигиҥҥи тустуунан көрдөххө то аҕай аҕай оҕус диэбит курдук. Хайдах баара киирсэн сөп диэн. Хайдах баар любой киһини кытта киирсэн сөп Айсен Килбиев аныгы тустуулаах киһи. Дьэ билигин хапсаайды киирдилэр Уйусхан Степанов Бүлүү улууһа уонна кини утары Николай Таллаев Чурапчы. Тубу Николай Таллаев оҕолорго Эми күүскэ тустаах дьыбы киһи олар Азия оҕолорун кыттыылааҕа, оннуттан республика хас да төгүллээх призеры буолбута. Билигин кини эр киһи буолла. Онно бу манна гиргиргэ Аял Хлопковтун тэбистэн киирсэн баран бу билигин иккис эргииригэр бу бөлөххө сылдьар. Бу Николай Таллаев эмиэ бу бэйэтэ Бүлүү Бүлүү тугуттан төрүттээх. Бүлүү Тыымпы дэриэбинэтиттэн. Онно бу биирэ Степанов Уйусхан Бүлүү уола эбит бу. НПК диэн бу Намский педколледж. Нам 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 педколледж. Бу уол туох буолан өп Балаҕаччы өрүс уҥуор Балаҕаччы нэһилиэгиттэн төрүттээх буолан өп. Аны бу Бүлүүттэн эдэр баҕа студент уолаттар дьарыктаналлар. Орохторун үчүгэйдик билэтэппин. Оттон бу дьэ билигин түмсэн эрэбит диэхпин баҕарабын. Хаҥа федерациябытын тэринэ Николаев Семен Георгиевич буоламмын манна бу кэлэннэр бу тренербит Соловей Виктор Николаевич буоламмыт дьэ уже күрэхтиилэри кэрийэн бары түмсэн эрэбит. Бүлүүлэр этэҥҥэ буоллахпына баарбытын биллэриэхпит. Биир сомоҕолоохпутун диэхпин баарыбын. Та көбүөр көрдөрүө. Олох көрдөрөн иһэ туох да диэбэппин улаханнык. Ото күндү көрөөччүлэр эһиэхэ саҥатан харыхмааран бүгүн биһиэхэ видео повторбут суох. Манна тон хомойуох иһин оннук элбэх улахан малбытын дьэгэлбэтибит. Билигин уолтар анараа Саха көрдөрөн компания каналыгар эмиэ мантан киэһэ прямой эфиргэ быһа биэриигэ тахсыахтаахтар. Бүгүн хасын иннигин гына Кинилэр оттон футболу көрдөрөр эпохтар биһи хапсаайга бу Маман каналга кэлэн көрдөрө сылдьабыт. Бэйэбит күүсүбүтүнэн иннигинэн оттон командабыт икки аҥы хайынна. Икки аҥы хайдаммыт бу икки квартираны сырдата сатыахха иэммит эһиэхэ анаммыт бу кэлэн көрдөрө сылдьабыт. Оннуттан сүбүнэн саатын харабын видео повтор суох. Оннуттан биирдэ көрөн күлүм гынан хаалаа. Дьинати квартиралар курдук буолар. Оннук бу кэлиҥҥи кэлиҥҥи сылларга үйэбит сайдан үчүгэй баа буолла олох любой хака эрин маннык Иһириттэн любой боростуой хака ыла хатаан кэлбэт буолла дьэ. Ону бу эһиэхэ махтаныахпын маарыбыт. Нбк үлэһиттэргэр маннык тэрийэн бу күрэхтэһиини маннык сахабыт сиригэр бэйэбит норуоппутугар бэйэбит бэйэбит туохпутун төрүт оонньуубутун хайыннаргытыгар Та мин, например, ийэм аҕам көрбөт иинде курдук, бу телевизорынан эрэ көрөллөр диэбит курдук ыраах дьоннор онон элбэх билэр дьоммут, аймахтарбыт диэн бары көрөллөр, үөрэллэр, ыалдьаллар диэбит курдук. Тонна бу саҥа быраабыла наһаа үчүгэй диэбит Бу холобур Саха арена быраабылаттан киирбит быраабыла, но ноги саан ким даҕаны оттон көбө таһы таһарбат. Бу быраабылаттан Саха арена бастаан төрүттэ таайы. Онон Ол гымма манна билин арыы атын ол курдук оттон нол-нолго дьэмтэтэххинэ систэһии суох иккиэн хотторон хаалаа. Оттон манна Николай оттон бу уопсай күрэхтэһии хаамыыта хайдаҕай манна быраабыла? Ато мен чээн эттэхпинэ бу это мен Саха Леновын ахтабын. Саха Лена кэннэ чээн этэбин хакам бордонугар. Саха Леновын ахтабын. Кини быраабылата уже киирэ аалпын. Кини атмосфератыгар маннык мучулай така шоу программаға диэби курдук ыһыыга хаһыыга олох атын аура буолар олох боростуой күрэхтэһиигэ эрдэххэ маннык уже оннук атмосфера суох киһи онтон били Саха аренаҕа били уже дьон кэлэн ыһыы хаһыы уот көс иинэ киһи онтон бэйэтэ маннык күүһүгэр күүс сэниэтигэр сэниэ киирэр онно туохха бүтэ быраабыла Саха арена курдук киэнэр буолар буолара туолар үчүгэй буолуо этэ систэһии или атахтаһыы диэбит курдук өссө зрелищный буолуо этэ иккиттэн биирэ билигин маннык көрдөххө Саха арена ута быраабылата баар гынан баран бу маннык Саха арена онно бу боростуой көрөхтүүнэн көрдөххө Саха арена быдан зрелищный бырахсыылаах тыгааһыннаах буолара тоҕо диэтэххэ кини били систэһиилээх уонна били били систиһигэ эрэ биэримээрилэр били тустуу көрдүүллэр дэ. Ол иһин зрелищная маннык тоҕус тиийбэт. Ону кэлин кэлин токкуйдуохтарын наада быһылаах. Итини. Бу быраабыланы я. Бу быраабыланы. Чочуйан биэриэхтэрин наада быһылаах. Уотар киэн көрөбө курдук бүтэһик хамсаны бүтэһигэр буолан хаалла Николай Талаев бүтэһиккэ хамсанна ини гына бу хамсаны туох даҕаны аахсыллыбат онон уолтар иккиэн кытыры хомолтотун билэннэр күрэхтэһииттэн туоруур буоллулар. Дьэ, билин Иван Савинов Кэбээйи улууһа уонна Святослав Константинов Анаабыр. Бэлэмнэхтэрэ Яков Слепцов Аллайыха, Василий Афанасьев Кэбээйи. Дьэр бу оттон хэттэ 15 киллер сотору кэминэ бу уолтар эмиэ хапсаҕайы көтүппэккэ утумнаахтык эрчилиннэхтэринэ эмиэ тулухан хапсаадьыт буолтарын сөп. Ол гымматы бу уолтарын бастыгын көрөбүн чээн этэбин. Тобу мен эмиэ элбэх билбэт ханнык бөлөх хырайдарым бааллар то онтон эмиэ үөрэмин диэхпин баҕарам то диэххэ биһиги эдэр көлүөнэбит иҥэн араас били мындык аһаҕастай эттэххэ куһаҕан дьалыккаллар баккалар бу хапсаҕайбытын батыһаннар төрүт оонньуубутун батыһаннар маннык үчүгэйгэ тардыһаллар үчүгэй буоллаҕа диэн хапсаҕайбыт инникилээх кэскиллээх били маассабас элбиирэ үчүгэй биһиэхэ конкуренцияҕа диэбит курдук Молодежтар хайгыбын эрэ маннык уолаттары. Ньукулай отто билин бу ыйааһыҥҥытыгар 95 кило төһөлбөх киһи баар онтон ханнык улахан маастардар бааллары? 95 кило аһарык түүр уолаттарга. 95 килоттан аһарык түүр уолаттарга те бааллар Виталий Тимофеев бар республика Уһатта. Уонаҕыс сыллааҕы абсолют э туох ыйааһыныгар чемпиона уонна Василий Винокуров бар Россия спордун маастара уонна Ион Болтунов бар, Анатолий Габышев уонна Ньургун Наумов. Үчүгэй килэлээх Ньургун Наумов бар биле. Интернете хайдар дубуду. Ши олта баала конкуренция ши ханнык бары яһанга бар бу конкуренция. Конкуренция бары ши буолла Онно. Онто көргү курдук Святослав Константинов Анаабыр уола дьэ хоту дойду хоһууна Кэбээйи уолун Иван Савинова кыайан күрэхтэһииттэн туоратта. Билин дьаһахы киирэллэр Яков Слепцов Аллайыха Модун, Василий Афанасьев Кэбээйи. Бу Яков Павлов, Яков Слепцов оҕоһун бэске киирсэрдэ. Билин бу хэттэн бэске түһэрдэ яһаны. Модун моттон хас күн аайы кэлэн эпчиллэр, бу тустуу терминэтте хаппахайдыыр, курук оттон көлөһүн тоҕор, онуттан уолга химбир Отору эбиллэрэ буолуо. Оннуга ким төһөлөөх дьарыктанар хайыр онно эмир эмир үрдүк ыйыла көрөллөр диэххэ киһи анаатын түһэрбэккэ иннин хоту баран иһэхтэ эрэниэхтээх бээтигэр мин даҕаны ыраазы кыайан барбатаҕым элбэхтэ те убайдарбыттан былытын хабынаптан Вадим Хенемептэн наар күрэхтигэ кэлэ хотторон барааччыбын иккилии куруук тоҕо эрэ ханаабын түһэрбэт этим бэйэбэр эрэнэр этим хаһан эрэ бир дьарыктанамын дьарыктанамын хаһан эрэ биэриэхтээх диэммин Ол иһин кинилэргэ эмиэ сүбэлиэм этэ эдэр көлүөнэҕэ. Ханаҕын түһэрмэн дьарыктан инниҥ иһин биэр хаһан эмэ биэриэҕэ иһи кэмик кэлиэҕэ диэбит курдук. Главное ханаҕытын эр түһэрмэҥ. Иннигиттики баран иһиҥ. Кисэн иһэ канада. На кисэн иһэ канада. Тобу Яков Слепцов бигөтөрө бырата Радик Слепцов Саха Республикатын хапсаага спордун маастара буола. Кини убай дии. Кини убай аха. Бу Яшка Яшканы мен хайгыахпын баҕарабын. Боростуой көрсө хэмэй ок тилэхтээтэ. Көрсө хэмэй ба үсө ба уол бу. Наар дьарыктанар, кыһын мунтан туста сылдьар уол. Онуттан бу Василий Афанасьев диэн бу биһи убайбыт Михаил Иванов. Михаил Васильевич Иванов. Васильевич Иванов. Итилээччи. Мокучу Мокучу Кэбээйи улууһун сүрүн тренера. Дьэ бу убайбытын хайгыыбыт эрэ. Кини улахан улахан тренер. Бу кини ииппит дьарыктыыр уолтара бу Хаха сирин аҥардас биир Мукучу нэһилиэгэ. Хаха сирин айбардаата дии. Бу кэлиҥҥи сылларга олох. Ити барыта биһи убайбыт Михаил Васильевич Хаҥалас хапсаҕайыгар финалга абсолютно кини уолаттар кини уолаттар тустубуттара. Ол курдук Иван Семенов кими Владислав Левчиков кыайан Хаҥалас хапсаҕайын кыайылаан абсолютно ар дарханаатын хаһаайына буолан элбэх киһини үрдүөх буолуохтаах бээтин биир дойдулаахтара. Онно те убайбыт Михаил Васильевич курдук киһи элбэҕи туолар хапсаайбыт өссө хайдыа этэ да. Оннук бо. Онтон Михаил Васильевич Иванов истэр буоларгын биһи тобу хапсаажыттар аттарыттан барҕа махталбытын тириэрдэбит. О, бо! Көрөн кэбиһиннэ. Яков Слепцов, ото бу маннык бырахсыылары сөбүлүүр киһи дии. Молодец олох. Да, ол ошо быраганы көрдөрөн Яков Слепцов кыйын ситиэн салхы де тустар быраабы ылла. Халхы көбүргэ тахсар Александр Цыденов нам Игорь Сандулин нам улуха. Манна Владсар Габышев намтан ынянар. Артем Алексеев, Усалдан Сэмэн Терентьев Мэҥэ Хаҥалас. Бу Игорь Сандулинтан үөрэнэр сылларыгар, студеннар сылларыгар Красноярскай крайга, Красноярскай куоракка эрчиллибит буолар. Онон кини тустан бу билиҥҥитэ аан дойду призера, икки төгүллээх призера буолбут Артаас санааны хаста да кыайбыт уол. Көҥүл тустууга даҕаны, хапсаага даҕаны. Онон уол улахан оскуолалаах. Онон Семен Сергеевич Чердонов эрчийбит ииппит такайбыт уола буолар. Онтон бастакы сорунна бүгүн күннээххэ. Энигынан бик кайтарылаах, эки кыайылаах үс эргииргэ уол эрэлээхтик таҕыста. Нервли 15 километрга А бөлөх уолаттар, кыайтырыта уолаттар. Артем Алексеев Уус Алдан, уонна Семен Терентьев Мэҥэ Хаҥалас бэлэмнээттэрэ Владислав Левчиков, Михаил Герасимов. Дьэ уолта киирдилэр. Ото бу Артем Алексеев Уус Алдан уола эмиэ хас квартира аайы баар уолаттар. Ото бу Семен Терентьев диэн оттон Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүттэн төрүттээх Семен Терентьев эмиэ куһаҕан оҕуола. Бу күөх күөх мунтан туста дьоро. Онтон наар кыл мүччү үс иһэ киирбэккэ хаалан халааччы бу Семен Терентьев быһырыга тохада киисэрин көрөхпүт. Урут оҕо сылдьан эмиэ улахан күүстээх оскуоланы ааспыт, көҥүл тустуу оскуолатын ааспыт ол. Мээх хаҥас көҥүл тустуу оскуолатын ааспыт буолар. Мэҕэ хапсаайга дигинэ састааба олоҕо үчүгэй буоллаҕа дьэ. Школалаах уолаттар. Бэйэм ону мин эппинэ хаамынан билэбин. Ким эн одноклассник бар дьэ. Били ханныга киирсибит. А, Иван Капитонов. Уол, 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 ол барсы. Ки школалаах эн биллэр да. Киисэрбэр олох охтуох олохтон испэ диин. Бу проект на все киисибитэ дьэ. Онно олох үчүгэйдик киирсибитэ. Блин, үчүгэйдик дьарыктанан доруобуйатын хайаатаҕына ити Уар Тимофеевка, Евгений Алексеевка, Айаал Лазаревка баас улахан бой биэриэ этэ. Дара көрөбө курдук Семен Терентьев олох үчүгэй кыайын ситиһэн дьэ халқы тустар буолла. Оннуттан үһүс эргииргэ хотторото таҕыста. Дэрэ билин киирдилэр Кэбээйиттэн Владислав Лепчиков уонна Мэҥэ Хаҥаластан Герасим Герасимов Михаил. Дэрэ бу Владислав Лепчиковы кэпсиир буоллаххына Кэбээйи Мукучуттан төрүттээх. Билигин Саха Арена бастакы күрэҕин 75 килоҕа дылы чемпиона. Кини Михаил Васильевич Уйбонов биир бастыҥ иитиллээччитэ. Бааспын биллэҕэ 75 килоҕа Аар Дархаҥҥа Хаҥалас хапсаайыгар бэйэтин уолун кытта Уйбаан Нөмүнүн кытта финалга таххыбыта. Онно ол таххарыгар эмиэ күүстээх элбэх Хахайрын күүстээх спорт маастарын кыйталаабыта. Бу Владислав Птичиков эмиэ ити Айсен Килибеев курдук эмиэ аныгы тустуук. Аныгы аныгы көрүүлэ аныгы хамнаныла аныгы аныгы көлүөнэ тустууга диэхпин баарабын. Эме туспа хамсаныылаах, туспа киириилээх, өйдөөх анаалаах. Ото бу аныгы көлүөнэ хамсааччытара буолла, айотта. Урут кинилэр курдук ким да хамсаайдаабат буолла, айа. Араһаны албастара барын оҕороботтар. Бу Владислав Левчиковтан Саха Республикатын билигин тыга сылдьар хапсаайга сулуһа буолла, айа. Оннуга. Билигин элбэх оҕо көрөр буолуохта, элбэх оҕо Владислав Левчиков курдук буолуон баҕарар буолуохта. Онно. Бу кэлиҥҥэ Владислав Левчиков ыйааһынын үрдэттэ. Онно билигин онтукута уже тустуута эмиэ уларыйан эрэр, кинини эмиэ. Онно. Ото бу Михаил Герасимов диэн эмиэ оҕо дьон күскэ күстэх оскуоланы аспыт о. Бу Мэхэ табаҕатыттан төрүттээх оҕо дьон Дальний Восток призера республика хаста төгүллээх призера буолар. Онуттан күскэ тустуу эмиэ биһи көлөнө хаасты, 19 сыллаах о. Бу ааспыт нэдиэлэҕэ Хаҥалас сайыгар бу Михаил Герасимов эмиэ бэккэ киирсибитэ. Эрдэ баҕайы бу группа түһэн баран элбэх элбэх киини кытта олох. За третий экранынан ара тиийбэтэ быһыылаах. Онто билин Модун спорт киинигэр Петр Никитич Бурсов салалтатынан күүстээх дьарыгы барар. Онто бу Михаил Герасимов бу 2019 сылы түмүктүүр улахан куртига Роман Спанни бириһигэр 75 километрга ләтик бастаан турарда. Бу шөй бакиилердээх бу. Ааска көрбүтүм. Ити. Он кимниин баҕарар билин утарсы оҥорор киһи буолуо. Михаил Герасимов. Владислав Левчиков тону билэр быһылаах олох бартын хонтуруоллуу сылдьар. Бэбээлэртэн миссэрэнсэллэр хапсаҕай диэн халбас харады буоллаа дьэ. Оттон Николай иһи бу Владислав Левчиков, Прокопий Петров уннаан буолаҥыт Азия Кубогын чемпионнары буолбуккут. Онно то Владислав Левчиков алтын икки килэ кисүүтэ. Билим билим олор бу 15 килэ тахан тустаа. Ол бу буолбута бэсиигэр ыарахан ыһыылаах-хаһыылаах бэҕэ көрбүккүт киирсии этэ. Үрэх тохтуу успута диэбит курдук. Ол Слав Летчиков онно үрдээн үчүгэй киирсибитэ. Биһи капитаммыт этэ. Онно хаамай хаамай үчүгэй киирсибит биһи убайбыт аар саарга аатырбыт Прокопий Петров киирсибитэ. Бэҕэ көрбүккүт. Прокопий Петровна Александр Румин битэрэннэгэ тутуһан көрөллөр. Да, абсолютно Онно кэллилэр, онно Алексей Некрасов кэллэ, Станислав Афанасьев кэллэ. Александр Андреев. Александр Андреев. Иван Сильвестров. Иван Сильвестров. Он жахасы ветераннарга аутай ардарханаата бу жаһы болар тура. Шөй киси, шөй кисилер бололла. Ага 15 киле ардарханга ме шөй киси болор болу. Мен кетерим ден Игорь Сопрунеев онна Балатын абына кисилере онна эссе Рустам Машарипов бу Владислав Лечиков та кисере болу, Айсен Килибеев та кисере болу. Онно. Шөй киси болор болу. Элбэхтэр. Онто бу жалаа хаһаайыттар Ариан Гоголя пин. Үч оттор бактар 15 киле. Бу намҥа туохха ыарахан иһаннаахтар элбэхтэр. Ол иһин мин хайыбар бу кэлиҥҥи кэмҥэ Намҥа ити убайбын кытта Александр Румины кытта кэлэммин Намҥа үчүгдүк дьарыктанан барабын тото-хана диэки курдук үчүгэй басыһаннаахтар көрсүө дьоннор доҕотторум да элбэхтэр манна 30 сөкүүндэ хаалла хапсыы түмүктэрэ нолда ахсаан нолга Дьэрэ 18 сөкүүндэ хаалла. Ахсаан нолга. 15 сөкүүндэ хаалла. Дьэрэ. Дьэ Владислав Левчиков үлэлээн Гар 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 гар. Тоқ-тоқ. Михаил Герасимов тамана тут Эмиэ кисе атыктаах бу. Оо, коново! Дьэ, онно бырахсы буолла. Кыыл кыйда. Онто көрбү курдук. Герасимов Герасимов тобугунан тайынаас еще бадыгыдан иһэрэн. Герасимов өттүгө эмиэ дигенен бэккэ бэккэ бырахта. Тэнэһэн эрэ диэбэ Михаил Герасимов. Оннуга уже сидиэн эрэ, сидиэн эрэ. Төтө күннэ хаабынын кэннэ бырахсы буолла дьэ. Аҕыйах кэминэн тубу Михаил Герасимов өссө эбиллиэ турда. Күскэ дьарытынар дии Модуҥҥа. Николай бэйэни көрөрүн була. Онто күндү көрөөччүлэр эһиэхэ Модун аана өрүү аһаҕас ким баҕара кэлэн дьарытынан сөп. Онно бу Николай Николаев, Александр Румин курдук улахан маастардар кытта кэлэн тутуһуоххутун сөп, дьарытыныаххытын сөп. Онно Модун иһэ атмосферата киирбит киһи холобура кистан Кэлэ турар холобура. Оннук киһини тарда турар дьэ. Киһини тарда турар. Үчүгэй ба эми баргытын ыҥырабын биһи модун бутаана өрүү аһаҕас үчүгэй ба сыһын Петр Никитич Бурцов салтанна. Петр Никитич тренерби Бурцов дьэ көрдөөх аматын көҕүлээн хапсаайбытын дьарыктаан Онно мэҕэ да соһуйуоххут ыал эһэлэрэ, ыал аҕалара хаста олох кыра оҕото мэдиктии сылдьаллар. Күлүү үөрүү. Улахан депутаттар. Улахан депутат, улахан тойоттор, бары тэҥ буола аалаҕын. Эн ааттаахын уоллаах ким да билиммэ, хайаба бары үөрүү көтүү бөҕө. Оннук. Дэртэн киһигото Владислав Левчиков кыл мүччү кыайыны ситиһэн салхыы туста быраабы ылла. Онтон Михаил Герасимов бу бөлөххө түһэн баран деме хасын халқы кисэн. Ныйсара боло. Киисэрэ боло дьэ. Ааспыкка үшө баты киисибитэ бу группа түһэн баран. Дьэ шүй кииси болла бу. Оннуга Николай Габышев Өлүөхүмэ бу Саха Республикатын спордун маастарын номатыгар олох чугаһан баран дьон ол буолар. Онно кини утары Хаҥалас улууһуттан 2010 сыллаах республика Ардархан атын хаһаайына Ачир Ачиржапов дьэ көрүллэ билин ханна киси боларын. Бу Николай Габышев быйыл 2019 сыллаахха былырыын болар була. Дьэ аҕай хыяннара түөр Ноговицына быратын Ноговицына бистер хэтто мескеле соһуччу бастаан турарда. Мастаабыта. Үчү олтура быралан кэчи. Үчүдүк киисибит онно баас. Бу кэлиҥҥи кэмҥэ бу тустуутун булан эрэ диэхпин баарыбын. Кисилери олох үчүйдэр. Ону кытта бу бэйэм чугас атас доҕорум бүрээт омук омугутта сылдьар Ачир Ачиржапов. Ачир Ачиржапов эмиэ бу кэлиҥҥи кэмҥэ олох үчүйдүк эптэ. Ити республика аар дархана буолуоҕуттан олох үчүгэй киисилээх. Бу этиэхпин баарым кини Хаҥалас улууһун бастакы дьөппөнүгэр олорор. Онно учталлыыр. Хахылы үчүө батык саҥарар, көрсүө хэмэй, үчүө ба, үчүө ба киһи Үчүө ола. Бэккэ футболлуур. Бэккэ футболлуур. Онуттан тустар манерата бу бурятскай проход эмиэ баар бу. Өйдөөн көрөрүң Александр Богомолов кудугалаха таха кирер. Онно ту характырда оҕус. До конца кисер олох. Оннуга. Онноттон кини эби бу хапсаҕайдаһан Арсенал эптэ адакка жобат тебилир буолла посечканы баһылаан эрэр. Оннуттан көрүөхпүт. Ото бу Николай Габышев күүс ох физика өттүнэн баһтон бескелää киниэхэ тэннэһэр аҕайах буолта. Физикала оҕус. Ыйааһыны түөт бес килин үүрэр. Оннук була көстөрдө. Урдоттон оҕоһун килää кини кыра этэ. Хэттон килээ улахан этэ. Энигынан тон ичикки ыйааһыннарга умуна тэнэһэ дьабы федерация хэттон бес килини оҥорон дьэ бу Николай Габышев колох удобно балаһынньа буолан берде. Эти ыйааһын ыйааһын олору бүтэмэ үчүгэй курдук тиһаныыбын. Элбэх биле эн эппитин курдук биле иккэрдэн муна тэнэһэ дьыбыт уолта группка саалынан берде. Хорохторго эмиэ куһаҕан курдук буолуо. Кынан баран хим би туста дьыбыт дьоннор уже ыйааһыҥҥа бааллар диэбит курдук. Холобура Олег Манчаары чемпионугар үөһэ бүлтүн туста Олег Хедотопкайн балаһынньа ыараан берде холобура. Ыараан. Эже Петр Максимов таакаар. Онтон кинилэр урут бэйэн бэскэ олох кыл мүччү баталлар этэ, түһэрэллэр этэ. Онтон дьэ билин бу 6-12 атахан хаҥан да тустан сэтэн 6-5 булаалла. Яһаннара 6-10, 6-1, 6-2 киле. Ханна да барар кыахтара ох, иннигин 6-5 тахан тусталлар була. Дьэ оттон кыдьык быһыы комментаторбыт этэринэн, манна судья информатор этэринэн тэбистэн киси буотурар. Кыдьык оттон интэриэһинэй киси. Балтараа мүнүүтэ хаалла ахсаан 0-0-га. Уолаттар билин биир мүнүүтэттэн уже үллээн бараллар буолуо. О, када. Тата оны коттарба да буолуо мантан дьа. Ити ба. Ачиржапов. Мой бурятский брат диэхэ. Та билин хаттон бес киле олох аңадысты киһи лидерин ататылан сөп. Аҕайах уолу олор истерге бу Ачарычжапов ме кирер. Онто бу аспыт нэдилэ Михайло бу Давыд Колесов сөхтөрдө. Таатта буолла. Давыд Колесов тоҕо мэ хаҥас буолла. Таатта күтөтө буолла. Таатта күтөтө ол мэ хаҥас. Давыд эми олох эрие хаппыт ол олох. Хакаға киһи уоллаахпын диир уола. Олох эми оҕо дьон тустар таа деген эми. Мэ хаҥас школатын аастаға де. Онно ааска дьэ хохтортөөтө. Дьэ тустуутун дьэ тустуубун булан эрэбин диир олох. Дээрэ бу киирдилэр бааспын илэ буолан ааспыт Хаҥалас хапсаҕайын хэттон 5 килоалы аардархана. Дьэ, Иван Семенов. Иван Семенов уонна Дмитрий Жирков Уус Алдан уола. Тобу Дмитрий Жирков ба бэйэ хамаандабытыгар Сахарин хамаандатыгар эмиэ өркүннэргэ үллэһэ дьуута. Киһи быһыытынан олох үчүгэй уол бу Дмитрий Жирков. Боростой итилэ хакыылын оҕото буолла Оннуга. Уонна кини тустуутун көрүҥ бу олох атын тустуулаах киһи. Атахтадан баран тустар, охтуох була охтубат, туруох була турбат диэбиккит. Баран кэлэн испэт. Оннуга. Любой киһиэхэ туох бой берер, нагрузка берер диэбит курдук. Василий Стручков тайын кайтылааччы. Атахтата дьанын түргэннээн түөрэттебен түһэрэриин. Ну Иван Хемидович туспа ми те уайбыт Михаил Васильевич Уйбанов иитиллээччитэ буолар эме бастыҥ иитиллээччитэ эме туспа ми киисилээх атахтан атахтата дьан тэбэн түһэрэр. Бу Иван Семенов мен Саха арена уолайыкай хөп тоҕо кини икки төгүллээх Саха арена полуфиналиһа буолар. Онуттан Кэбээйи Мукучутуттан Мукучутугар эрчиллибит Олгаман Кэбээйи мастааҕыттан төрүттээх бэйэтэ куруук бу кыайын хотуон баҕарар кыайтардаҕына наар хомойо олус кутуйан санааҕа ылларар наар наар билсэбин тобу уолу кытта онтон наар настройкалыыбын бастыххын наада бири хайыахпын баар этиэхпин баар онно те убайбыт Михаил Васильевич оҕолоро туох эбит. Кыайтардыннар, кыайдыннар даҕаны олох көбүөрдэрин олох ытыктыы сылдьаллар эбит. Онно О, Кыайтарар, кыайар түгэннэр олох хайыы сылдьаллар дии көбүөрдэрин. Эмэлийэн махтана сылдьаллар дии. Оннуга. Онно көрбөккүн олох кэбээйи оҕото кэбээйи чата көбүөрү хаайарын, көбүөрү хайыырын, атаҕастыырын диэби курдук. Хаан даҕаны кыһыл кыһыл күөх шортиктарын бутуйбатта. Бэрээдэктээх бааты күрэхтэһэллэр хайыыллар. Ити эмиэ үлэттэн тахар буолла дии. Уойбут өйдөрүн, ханааларын уже туруоран биэр буолла дии. Оннук. Ото бу Дмитрий Жирков спортивный наглость диэн бар уола дьэ. Кимниин баҕарар тутуһан да биһэн сөп, көбүөр иһэр бу баккар залка да тахха тутуһан сөп буо. Те хапсаа диэн хапсаай бу. Единоборство биир көрүҥэ. Онотон ким кимниин баҕарар киирсэн биһэн сөп. О, хада бу, атака киирэр. Тэбэһэ даада теме. Ааспыка тэппитин курдук. Мантан Уйбаан Иванов дьэ киирсэрэ буолу. Дьэ, көбө таһарда. Дмитрий Жирков ахсаан дэби нуга. Тэҥ хос, тэҥ баайлаах уолтар. Бу Иван Семенов хаддара туораттан көрөмүн урукку буоса статьевка мыңын. Бу көрдөхө көрө курдук уһун бай ол де. Удобный yok ба. Метр уһун чугаһатар бу Иван Семенов уһунан. Байын доҕо бодурга кисе жеппит Уйбаан Иванов кытта. Хапсаҕайга. Хапсаҕайга бile тугунан кисиге. Онно бас эме шөйде. Оны чувствуйдаадам де. Онно бу Иван мене боннугар олорор. Эми аныгы көлүөн хапсаайдьыта Вильян Иванов. Оннук Сахарина Алтонис келадери президена. Де бу шөй ол такканара диэхпин бүтүттү. Быһаңар баппын, шөй ол такканара диэхпин барабын. Тутта хаптаха жара. Тутта хаптаха жара тустуута ен олох ынырык төбөлөөх уол. Олох сыыс хамсаныы хуох диэбит курдук. О, модуҥҥа дьарыкка хайдах баргылар оҥорорун көрөргө буолар дьаһалла дейт. Вильян Иванов туста таста биһи Эһиэхэ намы дэммэ хаарам дааны кэпсиэхпит. Ок, Иван Семенов атака киирэр. Тоох-тоох. Ахсан Биир мүйтэ хаалла. Биир мүйтэ оҥоһо күннэ хаалла. Дмитрий Жирков көрөн бу кыайан иһэр уол диэтэххэ олох куоппат төптөрүн ытырхата турар хапсыгына. Тустуу диэн маннык буолуохтаах дигинэ. Дэ хапсаҕай диэн. Киһи кыайтарын кыайан иһибин диэн. Оо! Иван Семенов. Көрөн кэбиһин. Күүрдэн күүрдэн бана хаайан кэбистэ дии. Онно. Иван Семенов укса олороллор быһыла. Хаччы бас биэрсиитэ. Иван Семенов дьэ үчүгэй тренер киисини көрдөрдө, ону та кини үс эргииргэ таҕыста. На кураже ыртаады блин оло. Оны та блин Иван Семенов ханны бар күрэхтэһиигэ тиийдэ даҕаны кини күрэхтэһии автоматически фаворита болар булла дьэ отта. Он дьэ бу үчүгэй киси буолан эрэ. О, бу мен тренер киси. Рустам Машарипов уонна Аяла Холопков. Ото бу биһи үөрэлнэхпит Рустам Машарипов таҕыста. Уойбут диэххэ бу олоттон көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара буолар. Хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара. Өр кэмнэргэ Саха сирин киэҥ эраҥаҕа, киэҥ эйгэҕэ ааттаппыт киһи буолар. Киэнтэн тустар сылларыгар күүскэ тустан республикада Дальний Восток хас төгүллээх кыайыылаахтара, Россия хас төгүллээх кыттыылааҕа, хапсаайдаһан тустууга МВД бириһин икки төгүллээх Аар Дархан хаһаайына буолар. Финалга оттонно кини Юрий Старостин сулларын турардаах. Ону таһынан тобуол биллэр класстан спортивный интернаттан төрүттээх инан класстар оттон Тимур Пестерэ Денис Сипсе, Пантелеймон Наумов, Петр Старостин, Игнатий Андросов, Рустам Маширипов, Владимир Филигонтов. Оны даҕаны олох элбэхтэр. Уонча уол олох тебистен уол буоланнар биги улааппыттара, оны уолта билин аны тутуһа дьаллар. Дьабытай класс ана хадда батан үөрэммиттэр ол би класска. Оттон бу бэйэтэ Өймөкөөнтөн төрүттээх Рустам Машарипов. Онотон кини билигин Краповай берети туттаран ылбыт киһи. Онотон киһи Краповай берети мээнэ киһи туттарбат. Онто Аял Хлопков бу нам ола. Дьиэтигэр уотугар киисаача. Аял Хлопков! Көрөн кэбиһин. Хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара. Бу уолаттар федерация куба киирсибиттэр онно тэбистэн хапсыһыга Рустам Машарипов хаппыта. Бу һырыга дьэ Аял Хлопков бэйэтин дьиэтигэр уотугар, сиригэр, дойдутугар дьэ көрөөччүлэригэр олус кырыһыа наадалаах кыайыыны бэлэхтээтэ. Дьэ сенсация көптө маны. Сенсация диэххэ маки хатама буолла. Тугун аялың эме мэнэх киһи буолла. Эме кини элбэх кини кэннер элбэх кыайыы хотуу бар. Онно. Хакайрын күш хакайрын күүстээх спортун мастера. Мээнэ киһи буотах буолла дии. Оннук. Дэрэ хапсыы саҕаланар. Эһиги инитер орто халматтан Артем Аконешков кыһыл муннук уонна күөх муннуктан Сергей Гоголев Нам улуһа. Бэлэмнээттэрэ Виссарион Бочкарев Нам, Евгений Гавашев Мома. Билигин үс чаастан күрэхтэһиини арыйыы буолар. Үөрүүлээх арыллыыта. Үөрүүлээх арыллыыта. Убайбыт бу Саха эрэн хапсаайын федерациятын тойоно Румянцев Николай Иннокентьевич билиһигэр Эҥсиэли хапсаҕай диэн күрэхтэһии үөрүүлээх арыллыыта буолар. Ол кэнниттэн 75 кило 75 киилэни бүтэрэн бараннар 85, 95 свыше уонна бэтэрээннэр открытие кэннэ буолара буолуо. Быйылгы республика чемпионата Ньурба куоратыгар буолар, да? Оннуга. Быйыл Петр Алексеев бирииһэ ол эбэтэр республика Саха Республикатын хапсаҕайга чемпионата Ньурба улууһугар буолуоҕа. Оннуттан интэриэһинэй киирсиилэр буолаллара буолуо яһаныбын тоойдоргор улуустан биирдэ киһиэм буолла хасыйаһан аайа. Онтон күүстээхтэн күүстээх, үчүөттэн үчүгэй уолтар тиэннэр. Бары мин диэбит дьоннор. Оннук. Мин диэбит уолтар тиэннэр хапсаһан көрөктөрө. Дьэр билин оттон киирсибит салҕанар бу хапсыы кэнниттэн Виссарион Бочкарев нам Евгений Гаушев. Оу, дьүсүйдэ тахтаата. Оу, қада. Та нам уолтара биттен бир уолтаққан иһэр. Манна тон күүскэ дьарытнаах дьалар намнар. Онтон Сергей Корнилов, Сергей Гоголев ударсааччытын Артем Княжиковы ыраастык кыайан салхы туста быраабы ситиһэн халқы хадда қапсаларын биһи канамы көдөрөхпүт. Оннотон биһи бүгүн сасын Мамонт каналына бу YouTube трансляция Айар студия каналыгар эһиэхэ барытын хапсаҕайы отаа дайаа көдөрөхпүт. Оннотон миэхэ манна биир күчтээх хапсаҕайдьыта кэлэннэр билилэрин үллэстэн иһиэхтэрэ. Оннотон билигин дьэ бу Виссарион Бочкарев нам Евгений Гаушев Муома киирдилэр. То бу Евгений Гаушев Саха Республикатын спордун маастара буолар. Тэкэниги кэмҥэ олох нар хоттору хомолтотун билэ сылдьар. Да, то биирдэ тоққа таһдьыбыта дии. Саха арена бастыы көрөҕөр. Онно. Ол кэнниттэн олох үттэ. Тоҕотун билбэтим чэ. Уже тустуутун билэн кэбистилэр диэхпин баарыбын. Оннук эрэ диэхпин эп. Или баар бэйэтиттэн тулуктаах буолуо. Онно. Бу А так күүс суох баҕас баар буолуо дии Евгений Габышев. Үчүгэй Боросковой иһин киһилэрдэ. Бу намнар олох олох маассаба сиин элбээтэ. Оннук аа. Итиннэ дьарыкка кэллэхпинэ ынырык элбэх дьон баар буолар. Ди Кузьма Афанасьевич Сипсеп биһи чугаспыт чугас атас доҕорбут доҕорбут буолар. Норуоттар кэлэн Нам улууһун оҕолорго старший тренера Олох киһи киһитэ диэ буоллаа дьэ. Сүрүннүүр тренерэ буолла. Кинилэр бараларын мунньан бараларыгар бараларын дьарыктыы хайыы диэбит курдук. Тонна намнарын быйыл федерация кубар иккис месте буолла. Олох үчүгэй. Онон хапсаайга бум буола турар намна. О, када, Виссарион олох бу қарсы оҕулли хыдьа. Үчүгэй. Бакка хапсаайдыр буол буолар. Бу отон аҕай хылына элбэх киһи хаан иһэрэ буола бу Виссарион. Аныскын Илья били аар саарга атырбыт. Бөҕө тарҕа. Бөҕө тарҕай уонна Бучугурас Бучугурас бирииһэ буолар иккиһинэн. Степанов. Степанов Бучугурас үөһэ бүлүүгэ буолар үс хоһуҥҥа. Оннугутун онно барытын ыҥырабыт дьэ үөһэ бүлүүгэ баас көрөөччүлэрэ дьоно эргитэ олох кыра оҕотуттан хаастаах чүөчүтүгэр кырдьаҕаһар бары билэллэр. Хапсаҕайы Дьааччы толору буолар, тэрээһин олох үрдүк таһымҥа барар диэх маарыбын. Киси онно үөһэ бүлүгэ мунна тахха любой киһи хапсаадьыт. Ким баҕар кими баҕар кыйын. Ким баҕар кими баҕар кыйын хеп. Онтон онна бөҕө тараҕай диэн биһиги киэҥ туттар убайбыт билиһэ буолар Чурапчы Чурапчыга. Онно дьикки иһиринэн хайдыһыы буолара буолуо. Оу, Хада бу, кыайбатты. Кыайбатты. Евгений Гавшев күйүнэн кыайба. Оҕолуҥ олох кыһылыҥ Виссарионуҥ олох. Ота манда торттан көрдөхө Виссарион ордук курдук дии. Ордук курдук. Наара керде хадьа. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Ахсаан 0-0-га. Бу Евгений Гавшев быстан хаалла. Быстан хаалла. Аян ата хадьар буолла. Бу Виссарион көрөбү курдук олох. Қарсы оғылы. О, ктеда Евгений Гавшев атака кире. О, Виссарион! Көрөн кэбиһиннэ. Олоо жөдүк темен түөрдэ. Евгений Виссарион Бочкарев. Олоо жөдүк атаққа. Аңар атаҕар тэйкэлии сылдьан киһитин олус үчүгэй кырыһыды сулларан. Олоҕу шөй буолар. Олус барыгыта. Эмиэ Виссарион Бочкарев Нам улууһун уола халхыы тустар бара буолла. Онно механа бар бу. Манна дьарыктаннаҕына, көтүппэтэҕинэ, модуҥҥа наар дьарыктана дии Виссарион. Дьарыктанар. Элбэхтэ эрчиллэр, элбэхтэ дьарыктанар, онтон дьарыгын көтүппэтэҕинэ Виссарион өссө элбэхтэ манна улахан маастардары кырыһай барыгынан суллартыыр ола. Оннук. Дьэрэ көбүөргэ киирдилэр Дамир Константинов, Өймөкөөн, Дьулустаан Булатов, Хаҥалас. Тобу Дамир Константинов эмиэ олох күүскэ дьарыктанар уол. Модун, эмиэ модун уола, бэйэбит уолбут куруук дьарыктанар эрчиллэр. Онтон дьэ бу кини, кини туора таҕыста улахан маастар, Россия спордун маастара көҥүл тустууга. Бэйэтин көрдөөн барды Булатов. Хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара буолар. Дьулустаан Булатов дьэ быйыл аныскы нэдиэлэҕэ Дальнай Востокка Нерюнгри куоракка тиийэн бу Россияҕа кыттар иһин быраапылар хапсыыларга киисиэҕэ. Онотон Россия улахан дьоҥҥо 65 килэ хаамы конкурентнаах ыйааһыҥҥа полуфиналиһа улаады. Оннук. Онто улахан улахан тустук була. Дьэ билигин 65 киллээх эр дьоннор бии хотурлаах уолта киирэллэр. Ол курдугуттан көбөргө иһиҥ киирдилэр Андрей Тарскай. Үөһээ Дьааҥы уонна Никита Халыйап Таатта бэлэмнэттэрэ Айсен Килибеев, Аркадий Колосов. Хада. Этими абыта киси болар эбит. Бу Андрей Тарский диэн бу Мерханскай чата. Бу Модуҥҥа кэлэн эмиэ үрдээн дьарыктанар. Хас таһы буола дьарыктаммыта? Хас таһы буола дьарыктаммыта. Ота хас Онна бу сыл аайы билэн иһэр Халыев Никита диэн бу Таатта ыччата. Бу биһи чугас доҕорбут Александр Халыев аймаҕа буолуон сөп. Брата буолуон сөп. Тобу Никита Халыев Тааттаттан Федерация Кубогар ыйын оҕолорго элбэхтик киисибит Муна марын тэн киисигэ Ариан Гоголевка олох кыл мүччү хотторбута. Онон халқы көстөн иһэ Никита Халыев эмэ шөдүк дьартаннаҕына шөдүк дууһатын хапсайга уурдаҕына эмэ маастар хада баҕарар оҥорор киһи айдар. Таатта Федерацията үрдээн олох кэнники кэмҥэ ынырык таҕыста. Ынырык була. Тожи Саха аренаҕа өр кэмнэргэ икки ыйааһын чемпионнара Геннадий Андросов, Александр Халыев буола сылдьыбыттара икки ыйааһынынан. Онтон оннотон Онтон дорото үчү уолтар бааллар. Баһаам үчү уолтар. Зуз баһа. Николай Иванову. Аңардас Николай Иванов бэйдэ тэһэр таадьа. Онно Онна кем Асан Попов, Дмитрий Хлеев, Леонид Попов дин үчү уолтар бахта тааттаҕа даҕаны. Афанасий Собакин. Браты Хабакынна. Браты Хабакынна. Аны өссө биирин Давыд Колесов тиийдэ. Хастаптар олох. Хастаптар олох. Иван Марбасыта, Григорий Масаев, Петр Табунана. Элбэхтэр була. Элбэхтэр бу. Күстээх уолтар элбэхтэринэн таатталар. Онто биттен биир ол таққан иһэр тааттаттан бир. Бу билин Вильям Чугаев миннен уолтара таққан иһэлэрди. Албан Умафия. Эдэр уолтар. Онтон Үчүгэй буолла эдэр уолтар таққан иһэллэрэ. Оннуга. Поколение поколение кэлэн иһэр буолла. Биһи даҕаны урут эмиэ бигини эмиэ оннук тиһэн этэ тахарбытыгар. Ол эдэр оҕо таҕыста инди курдук. Ол аата хапсаайбыт сайдарын маннык туолур буолла хайдан иһэрин. Бэҕэмэ икки стакан нуу Это киси салҕанар. Мүнүүтэ биэһэн хаалла. Ахсаан 0-0-га. Көбүөргэ үһүс киинэн суттуу салайа сылдьар эһиги иннитер Геннадий Хабаров өр кэмнэргэ хапсаҕай бу күрэхтэһиилэрин барытын сууттаабыт салайбыт киһи буолар. Онтон биир опыттаах судьябыт. Оннук мин бэйэм бу ийэм өттүнэн землягым буолар. Үрдээн аймаҕыргыр. Бараатым да бараатым. Ол ентен киһилэргэ наркая ходой. Ата күнү көрөшө саатына харавын эһиниңитэ эһиэхэ бэдин билиитин көрүүтүн үллэстэ олорор Николай Николаев Саха Республикатын бастан хапсааччыта. О, қада, Тарскай. Андрей Тарскай дьэ таһар таһаран ахсааны бин нога бэйэн туһатыгар оҥордо. Никита Халыев үлэлээн наада буолла дьэ били. Кайтаран ярки. Билин да бириэмэ бар, биир мүнүүтэ бар. Аадьа кырдык үлэлиирэ буолуо. О, утары буолла. Андрей Таскай бу онон ар проблемалаачы урут. Ылан баран О, де быһырыга уол олох. Быһырыга куоттарбата ди. Дьыаланы быһаарда. Онотон Раска нетисте Андрей Тарскай. Үөһэ Дьааҥы Модун. Дьэрэ, үчүгэй киси буола билин. Айсен Килибеев, Дьэрэ билин. уонна Аркадий Колосов. Онно колоҕун тирэнэ киси болар. Айсен Килибеев оттон Добдорой буолбута ол. Былырын ара 64-63 киллээх киһи. Бааспыт нэдиэлэҕэ Хаҥалас хапсаайыгар баҕа 15 килоҕа дьэ чахчы сенсация буолла диэххэ Аркадий Колосов дьэ биир-биир киирэн Хаха эрин биир бастыҥ уолаттарын күстээх массадан охтортоото. Дмитрий Акимовы, Василий Местниковы Оннук. Оны даатын күстээх уолаттары Игорь Сапанеевка даҕаны финалга утарсыы оҥорбута. Мээнэ аҕалан охтон хаалбатаҕа. Ото бу киһи туораттан көрдөөн Айсен Килибиев өссө улахан курдук көстөр. Өссө улахан курдук көстөр. Аҕа 15 кило бир лидерин кытта хапсаҕа дьар Айсен. Бу Аркадий Колосов көдө Ленскэй ола. О, бу Асен маттан киисэрэ ола маттан бэйэтин тустууда жаҕалынар була Асен кене. Аркадий оны бэйэтэ да билэр буолуохтаах. Аркадий тон эт хаантын олох күстээх ол диye. Көр. Хенеле ол. Хенеле ол. Эми дьарыктаммыттар аатта Модуҥҥа үрдээн бэрээдэктээх. Онон Аял Романович Павлов салалтатынан дьарыктаммыт буолла. Өр кэмнэргэ. Айсенин эмиэ дьарыктанар Айсен эмиэ Бэбээлэрин билсэллэр бу. Оо! Аркадий Колосов. Дьэ ол Хаҥалас хапсаҕайын мээнэ финаллаабатаҕын көрдөрдө. Оннук бу. Марын даҕаны бастакы урукка бэйэтэ бэйэтин сыһыаттан Оннук Прогиб оҥороору. А, прогиб прогиб оҥороору чөбө кэнниэ таххама бэйэтигэр тардан ааспыта. Таххан баран миэхэ да ынырык куһаҕаны хоттордум дии. Куһаҕаны хотторбута биллэр буол. Туох диэхпин өттөн сыһа гынныҥ диэбитим. Иннигин нынык хайа сүбэ ылаар гыннахтар мин сүбэлиибин. Тута диэммин ол мынык хайаабаппын, а так төһө кылларынан бэйэм билэрбинэн наһаа элбэҕин хайыһатаабаппын, билэҕимсийэ сатаабаппын, просто бэйэм көрүүбүн этэбин. Аны сорох дьоннор ылыналлар, тутталлар диэбит курдук киирсиилэргэ. Онно. Дьэ билигин хапсыһыы салҕанар. Киирсиибит саҕаланна. Эһиги инитигэр Дмитрий Никитин Нам, Кыһыл Муннук уонна Сава Обутов Кэбээйи НПК. Тобу уолтармын бастакын көрөбүн. Дьэ, Нам уола утарсааччытын көбө таһарда. Онтон Дмитрий Никитиҥҥа ыалдьааччылар олох элбэхтэр эбит бу. Намнар. Тыкыдьык манна спортзалга энэрчилэрэ буолуо. О. Иннигинэн элбэх киһи билэр буол. Билэр баҕалаах буолу. Күрэхтиибит үөрүүлээх арыллыытыгар дьэ туоҕус буолара буолуо, уоттаах күөстээх буолара буолуо. Намнар кинилэрэ үксэнэ кулааччы дьэ. Куруук үчүгэй буолааччы. Буруо тара, уот күөс иин Барабан. Барабан иин диэки диин. Ырыа тойук иин диэки курдук буолааччы. Уонна финалларыгар киниэхэ интэриэһинэй буолааччы. Абсолютнай олох били бөрө тириитинэн киирии иин диэки курдук. Онно. Оттон намнар кыдьык бу туох саха норуоттарын спартакиадата Намҥа буолуп буолуоҕуттан спорка олох үрдээн сайыннылар. Онуттан бу спортивный дворецка улахан өрөгөйдөөх кыайыылар буолла дьыбытара федерация кубога Тарскай бирииһэ. Онуттан кыдьык даҕаны бу бэйэтэ ураты тыыннаах спортивный дворец диэн этиэхпин баҕарабын. Бу онно туох диэбит онно хадара киһи киирдэ даҕаны күрэхтии тыына баар диэбит манна. Оннук. Ахсаан икки нолга билигин Нам уола Дмитрий Никитин хапсыһыыны баһыйан иһэр. Бу киссигэнтэн Вячеслав Березкин Нам уонна Роман Николаев дьэ сылтаар Биһиме доҕорбут атаспыт киириэҕэ. Ок хада киси ытырхайар. Билин хаста көбө таһа каяны. Алтата. Оу, да. Эшедик тарта. Гена мола унса тадна көстө жоло. Дмитрий Никитин хапсыһыны баһайан кини халқы дэ тустар бырауы ылар буолла. Дерекөбөргө кидлер Вячеслав Березкин Нам улуһа уонна Роман Николаев Сунтар. Дьэ бу күөхтэн киирбит ол үчүдүк көрөн кэбиһин бу Хунтар. Хунтар уола дьэ бу. Бит чалқы ол. Бит чалқы ки аға оллаахпын ер ола кийде бу. Хаңаран эгерен киһи быытан боростуойа көрсө көрсө хэмэй. Онутан киэрэн таққан уол оҕото буолла дьэ. Кими баҕар кытта биир тыл булар ол. Бу Роман Николаев кимниин баҕарар биир тыл булар. Онтон хапсаайдаабыта эмиэ ыраатта. Уол үөрэ турар. Киим охте. Роман Николаев оттон Модун спорт, спортивный комплекска хас киһи кэлэн дьарыктанар. Хас киһи кэлэн дьарыктанар. Бириэмэтин холбоотулар. Уһаамман холбоотулар дьэ. 30 төкүндэтэ да. Биир мүнүүтэ да. Биир мүнүүтэ. Биир мүнүүтэ кэтээн бараннар ким кэлбэтэҕинэ уже быһа кыайыы буолар. Биир оҕомут долгуйар. Судьяны кытта кэсэппитэ буолаахтыы. Кэсэ турар. Астынар О, верди. Роман Николаев. Маннык бу турарын курдук эми оннук эпипи курдук көрсүү хэмэй. Нәбеле ховалах. Кей выйтан шей ки. Кии кайгыр эргийде. Жарыгар эми оннук күлэн үөрэн мен Саҥарбат да киһини саҥардар киһи. Саҥарбат да киһини саҥарда. Күлбэт киһини күлдэрэр киһи ола. Бу хааман иһэр балаа уобут. Э, бу буотах. Дьэ, кыйда. Дьэ, киһитэ кабадан сибэстэн быһа кыйыы бериллэр Роман Николаевка. Роман Николаев дьэ ол үс эргигэ таҕыста. Дьэ, бу Сергей Алексеев олох быһыы-таһаа былчыҥ абытай уола киирдэ. Бу бэйэм биир дойдулааҕым хаан уруу быраатым киирдэ. Олох кыра эрдэҕиттэн бэйэбин кытта тэҥҥэ улааппыт быраатым киирдэ Быһэргэ Алексеев. Онно кинини утары Егоров Дьулустаан. Дьулустаан, о, када. Дьиикэй барас. Турору күһэ бас бауга матары туох буола. Бу бэйэтэ бу оҕо дьон сүтүк. Төрөҥкөй да. Тоҕо дьон сүтүк туста дьыбыта Бөтүрүөп Дьугур Дьугур биһи тренербытыгар онтон бу мас тардыыга көһөн Чурапчы буолбут Манчаары оонньууларын оҕолорго үһүс миэстэлээх. Онтон бу кэлин бу дьэ хапсаайынан үчүгдүк хапсаайга үчүгдүк сыстанара. Күүс күүс баҕас баар оло туруору күүс. Окка да. Бу уола Дьулустаан Егоров нам уола үчүгэй уола эбит да. Сыһыннаах. Сыһыннаах уола эбит аа. Онон дебилин көстө буо хайдаҕа. Хапсаай диэн халбас харата буолла. Осунан бу намга наһаа шо быраханик буолтар хапсаай быраханига. Онно Николай, блин, наһаа бу хапсаай буолан бу хапсаайдьыта бары олох биисимэ курдук бары үөрэ көтө олох үчө ба буолбут атмосфера. Урут оттон биһи хапсаайда хаҕылыр эрдэхпитинэ күрэхтии олох сыл атаҕар баһыгар иккитэ үстэрэ буолан киһи ылда олох наар оннук конкуренциялаһа дьаҕын, грубайдаһа дьаҕын, бээ бээн кытта видео көрсөҕүн. Урут оннук буолар плана билигин бу аныгы көлүөнэ хапсаҕай олох наһаа үчүгэй быттаһардара бырааһынньыкка кэлэр курдук сынньанаҕын даҕаны хапсаҕай да көрөҕүн кимниин баҕарар биир тыл булаҕын кэпсэтээҕин уонна то бу маннык бокуратиһи элбээнэн ханнык баҕар дэлэннэ бардаххына ханна баҕарар хапсаадьы булаха достойно дьаһаҕа доҕор ата сэрбэх буолар то биһи оннукка үөрэбит эрэ буоллаа дьэ онно сайбы сайдарын тула биһи тустуктар буллахпыт дьэ Дьэ биир баалы кыһыл тустар Сергей Алексеев. Бииргэ буолла. Ахсаан бииргэ. Алексеев кыайа Сергей Алексеев туһунан кэпсээтэххинэ кини боростуой ыал оҕото. Аҕата Роман Алексеев, ийэтэ Розалия Алексеева диэн боростуой боростуой деревня ыалын оҕото буолар. Бэйэтэ эмиэ көрсүө эмэй. Бэйэбин кытта артаҕа дии оҕордаҕыттан оонньоон ытаһан соҥоһон диэбит курдук. Ол иһин олоххо көрүүтэ эмиэ атын оҕус чөл олоҕу тутуһар. Мантан оттон сүөдүк дьарыктаннаҕына билигин Виктор Соловьевка дьарыктанар, Бүлүү куоратыгар үлэлиир, олорор. Мантан оттон этэҥҥэ буолла үчүгэй буолар эрэнэбин бырааппар. Хаама эрэнэр баар суох быраатым буолар. Дьэ да. Нам олох абаау. Оо! Кыйда. Олус күүстээх бырахсыы кэнниттэн кыайыыны тистэ Бүлүүттэн төрүттээх Сергей Алексеев кыһыл муннук оннун Дьулустаан Егоров Нам улууһун хамаандатыттан кэлэн туста сылдьар бөҕөс дьиэлээх хаһаайын икки эргиир кэнниттэн күрэхтэһииттэн туораата. Дьэрэ көбүөргэ таҕыстылар Саха Республикатын биир аатырбыт хапсаҕадьыта, күүстээх маастар. Көҥүл тустууга Российская Федерация спордун маастара, республика хас да чемпиона Игорь Сафарнеев кыһыл муннук. Уонна кинини кытта кэбиргэ таҕыста Саха Республикатын хапсаага спордун маастара өр кэмнэргэ дьасырылаһан бу маастар номотун толорбут. Биир эмэ күстээх кыайыыга дьулурдаах Ариан Гоголев намулуһа. Теккен бииргэ дьарыктанар уолтар иккеннэрин үчүгэйдик билэбин. Игорь Сапрынеев Игорь Сапрынеев бу это Бүлүү куораттан төрүттээх. Бу ордахпыттан биир гулааппыт оо харкаайды. Туох буолла? Харкаайды. Бу бииргэ биир тренерга иитиллэн аһатыллан таххыбыппыт үөрэнэн. Ити дигинэ биһи бары биир буоллахпыт биир тренертэн таҕыстахпыт Игорь Сапрынеев, Андрей Захаров, Дмитрий Акимов, Афанасий Матвеев, Иннокентий Иннокентьев. Бары эми олох күстээх көлүнэ эбиккит эмиэ. На бары бары биир көлүөнэ диye курдук. Дмитрий Акимов да. На блин аны ол икки саҕабы кэриэтэ киһи буолла кини биһиэхэ. Виктор Соловьев. Виктор Соловьев. Кини бэйэтэ Дмитрий Петрович Коркин иитиллээччитэ буолар. Билигин Бүлүү куоратыгар олорор. Дьарыктыыр. Дмитрий Ушницкай тоҕо бата бу курахтыыга? Дмитрий Ушницкай бэдим тоҕо кэлбэтэҕин. Олох аҕыйах состав кэллэ, ону биһиги манна куораттан бэйэбит студеннар иин буоламмыт таҕыстыбыт, үлэһиттэр диэбит курдук. Ата кинилэр аныс кинилэр бучугурас бирииһигэр бэлэмнэһэр тахтара дьэ. Бүлүү эҥээр барыта. О, Игорь улаханнык хайааты. Мейтер Тарбаҕын уган ылбытту. Хайдах ту? Тоҥоҕунан хайда да. Табу туох булла дьэ. Ариан эме олох үчүгэй көрсө сэмэй уол. Хорион буолбатах. Хорион буолбатах. Табаарыстыылар булла дьэ. Оннуга. Манна эти хорох дьоннор этэллэр олох. Көбүөргэ охсуһал охсуһа сыһалларын такамма дальше охсустулар до диэн ыйыталлар. Оннук оннук диэн биһиэхэ оһох баарса. Хеп кэтэн буолахта. Оннуга. Оннук диэн олор Леонид Николаевич көбүөргэ киирдэхпит неме ныһса. До конца киисебит гынама такам барыңын. Эти аас нэдиэлэҕэ Хаҥалас хапсаайыгар Дмитрий Петухов уонна Айсен Кирбиев киисиилэрэ баар этэ. Көрбүккүт ол кэннэ уолта тахханнар көстө-көстөллөр илиилэрин бэристэхтэрэ дии. Биһиэхэ оннук сыһын киһи буолан оннук буоллаа дии. Көбүөргэ олох бааргын суоххун биэрэн киисиэхтээххин онтон таххан баран күлэ-күлэ онтон дьаама илии тутуа тутуа. Онно. Дьэ манна туох кырдьык улахан хоос буолаа чэйитэ. Хахы тустары тустубата биллибэт отто Игорь. Тустара буолуо дьэ Игорь. Игорь диэн улахан характер киһитэ буоллаа дьэ. Николай оттон Игорьдыын Сахарина бүтэһикитин киси буолтаах. Үс кыйыга диэри. Үс кыйыга дылы. Нехата киси буолбута. О, ыарахан киси еді. Билигин даҕаны видеотын көрө көрөбүн, бастакы бырагы видеотын көрө көрөбүн олох. Бэбэри даҕай бэппин. Хайдан маннык көтүөхпүн сэбий диye курдук. Игорь Сапрыневтен күүс суох баар уола буоллаа дьэ. Онно үрдээх боростуой ол. Төбөтө баҕа сүүрдүк үллиир. Хахайрын маас күүстээх хапсаайыта диэтэхпин сыыспатым буолуо. Оннук була. Табаарыспын маас. Игорь киисэргэ тоҕус. Биир сыһа туттуунан киисэр буолуох дибе. Онно. Биир сыһа туттугу маас барастыы гымма диэн. Характер баас баар буола дьэ. Ото Ариан Гоголев эмиэ Бүлүүтэн төрүттээх дии. Ариан Гоголев эмиэ Бүлүү тыымпытыттан төрүттээх. Икки, икки, икки Бүлүү огамаан бу икки нам уолаттар. Арианаҥа эмиэ мээнэх киһи буолла. Хотторон миин биэрбэт буолла. Оһуох буолла. До конца киисэр олох. Бу ынырык бэйэтэ ынырык правильный киһи олох. Мээнэх сыылааҕы ылааҕы эбээ диин деп курдук. Бэйэтэ ялаах ол була эмиэ. Эмиэ бэйэтэ барабаллаах. Туспа киһи. Олоххо туһунан позициялаах. Онтон бу Дмитрий Петрович Коркин биһиги абсолютно Америка Холбоһуктаах Штаттарын хос чемпионун Олимпиада кыттылаан Энди Хрова татахтаан төрбүтэ. Улахан маастара. Онто Арианын эмиэ кимниин баҕарар ныһыйсар. Эмиэ то ууну хаары бартын ааспыт киһи көбүөргэ. Тас көтök тас көтөкүтүгэр оттон нам рекордсмена о. Ариан Гоголев. Ариан Гоголев. Оннуга. Уонна бэрэстэбиитэллэр бөҕөстөр истиилэригэр бу көрсүһүүлэриттэн Бile бу биллэрдилэр бу хапсыйа кэнниттэн күрэхтиибитин үөрүүлээх аҕырыы буолар. Дьара таха киирэн көрөр. Тохтоо. Мүнүүтэ 15 секунда хаалла 1-0 ахсаанынан Игорь Сапрынеев кыайар. Ариан, Ариан Гоголя блин дьөллүүрэ буолу. Мээнэх маннык хоторон биэрбэтэ буолу. Киниэнэ барыта тоҕус буолааччы. Бүтэһик кэмнэргэ ыган анньан таһарыы диэбит курдук. Блин даҕаны тэбистэн хапсыы буолтар дии. Тэбистэн. Игорин ону эмиэ бэйэтэ билэр. Тэҥҥэ дьарыктаналлар, тэҥҥэ элбэхтик киирсии уолаттар бу. Оннук дэ. Игорь киирсиитэ эмиэ манна төһө да кыайан иһэр буоллаҕына олох куота сылдьыбат. Куота сылдьарын өйдөөбөппүн олох. Мин эмиэ тустарбар кыайтара кыайтара да тахмана ким бэйэбин эккирэтэ сылдьар буолар батало. Дьиҥэ тустуу дьон оннук буолуохтаах буоллаа дьон. Төһө да кыайа таргын даҕаны иһин биир тустууну көрдүөхтээх буоллаҕын дьэ. Дьэ да 30 секунда хаалла. Нэрэ. Ариан Гоголев утарсыы оҥорор элбэх күүс барынар дьэ икки өттүттэн. 15 секунда хаалла. Бин нолго Игорь Сапринев кыайа 10 күн хаалла. 5 секунда хаалла. Ариан Гоголев тугу долгонно оҥорбото. 2, 1, время. Хапсыыны кыайда Игорь Сапронеев. Нам. Время түмүктэннэ ахсаан биир нолга Игорь Сафронеев нам улуһа. Онно биһи Игорь Сафронеевы кыйытынан эҕэрдэлибит. Мантан Ариан Гоголев бу группа түһэн баран эмиэ киирсэрэ буола. Дьэ билигин күрэхтэһии үөрүүлээх арыллыыта ол кэнниттэн биһи эһэхэ анааммыт төннөн кэлэммит хапсаҕайбытыгар киириэхпит онно бары хапсыылары барытын көрдөрүөхпүт. Егор Иванов! Видно, не судьба, видно, не судьба. Солнышко в руках и венок из звезд в небесах. Незабудка, твой любимый цветок. Саха национальнай көрдөрөр компания олунньу 14 күнүгэр. Триумф спорт уораҕайыгар. Киэһэ сэттэ чаастан. Сүрэх тэтимигэр күүтэбит. Эһиэхэ анаан, саха эстрадатын хас да көлүөнэ артыыстара, үҥкүүлүөн баҕалаахтарга DJ Шименнюга. Билети testros.com сайтыттан уонна куорат кассалартан атыылаһыаххытын сөп. Барыгытын кэтэһэбит! Хата кэтэһэбит Барыгытын кэтэһэбит, табаарыстар! Кэтэһэбит! Олунньу 14 күнүгэр Сүрэх тэтимэ. С тобой мне повезет. Внимание! Весна! Сэрбэкэ! Только для вас, только в феврале! Супер весенние скидки на все! Спешите! Торговый дом Сэрбэкэ! Позабыли, не купили, только время упустили. Делаем умнее. Покупаем квартиру в строящемся доме на улице Полины Осипенко. Старт продаж. Сейчас самое время. АО ДСК 33 13 28. Открытый творческий отчет «Единение, достижения, перспективы». Дома дружбы народов имени Алексея Елисеевича Кулаковского. Өксөкүлээх аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтэ олунньу 13 күнэ тыл омук тыына ийэ тылбыт төлкөтүн түстүүр ытык түһүлгэҕэ түмсүөҕүҥ доҕоттор 17 чаастан арчыланыы оһуохай хоһоон ааҕыытыгар аһаҕас тэрээһин 18 чаастан дьоро киэһэ кэлиитэ көҥүл киириитэ босхо Саатам сирин күндү кэрэ кыргыттара Таптыыллар сахабыт хорсун уолаттарын Айылҕам кэрэтэ көмүс бэлэхтэрэ Алмаз көстүүлэрэ куораппар көстөрө Күнтэн күн тупсаҕын сылтан сыл сайындаҕын Ол курдук күндүтүк өрө көрөрүгүн Дьоллоох Дьокуускайым куоратын устунан Көрөбүн баттаһар эдэр сүрэхтэри Кимэрэн соҕотох чуҥкуйан хаалара Билэбин тоҕотун кини соҕотох. Кораппар таптаһар сүрэхтэр Бу манна билсэллэр, ол кэннэ көрсөллөр Таҥнарга тиийдэргин, ыраах да тэйдэргин Эн ахтыан куруутун, Дьокуускай уоттарын Өрүс долгунугар уйдаран устабыт Доҕордуу аймахтыы көрсөммүт мустабыт Дьоллор Дьокуускайым, куоратын устунан Көрөбүн таптаһар эдэр сүрэхтэри Ким эрэ соҕотох чуҥкуйан хаалара Билэбин тоҕотун, кини соҕотоҕун Мин дойдум сүрэҕэ ким куораппар тэбэр Үйэттэн үйэҕэ бар буолун сүрэҕэ. Сахам сирин күндү кэрэ кыргыттара Туймаада куолара далбар хотуттара Эр күүстээх санаалаах үрүҥ уоланнара Сахабыт былааҕын эрэ тутуоххайын Күнтэн күн тупсаҕын, сылтан сыл сайдаҕын Ол курдук күндүтүк эрэ көрөрүтүн Дьоллор Дьокуускайым куоратын устунан Көрөбүн таптаһар эдэр сүрэхтэри Ким эрэ соҕотох чуҥкуйан хаалара Билэбин тоҕотун кини соҕотоҕун Дьоллор Дьокуускайым куоратын устунан Көрөбүн таптаһар эдэр сүрэхтэри Ким эрэ соҕотох чуҥкуйан хаалара Билэбин тоҕотун кини соҕотоҕун Мин дойдум сүрэҕэ ким куораппар тэбэр Үйэттэн үйэҕэ бар буолуом сүрэҕэ. Эн билбэккин хайа уол сырсарын Эн таайбаккын хайа уол таптыырын Эн ырааххын миигиттэн Эн тэйиччи сылдьаҕын. Мичээрин арын аттыппына харахпар бу. Егор Иванов! Я твой любимый цветок. Саха национальнай көрдөрүһүннэрэр компания олунньу 14 күнүгэр. Триумф спорт уораҕайыгар. Киэһэ сэттэ аҥаар чаастан. Сүрэх тэтимигэр күүтэбит. Эһиэхэ анаан Саха эстрадатын хас да көлүөнэ артыыстара үҥкүлүөн баҕалаахтарга DJ Шименньоҕа. Билети testros.com сайтыттан уонна куорат кассалартан атылаһыаххытын сөп. Барыгытын кэһэтэбит! Хата кэһэтимини, барыгытын кэтэһэбит, табаарыстар! Кэтэһэбит! Олунньу 14 күнүгэр Сүрэх тэтимэ. Внимание! Весна! Сербеке! Только для вас, только в феврале! Супер весенние скидки на все! Спешите! Торговый дом Сербеке! Позабыли, не купили, только время упустили. Делаем умнее. Покупаем квартиру в строящемся доме на улице Полины Осипенко. Старт продаж. Сейчас самое время. АО ДСК 33 13 28. Открытый творческий отчет «Единение, достижения, перспективы». Дома дружбы народов имени Алексея Елисеевича Кулаковского. Өксөкүлээх аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтэ олунньу 13 күнэ тыл омук тыына ийэ тылбыт төлкөтүн түстүүр ытык түһүлгэҕэ түмсүөҕүҥ доҕоттор 17 чаастан арчыланыы оһуохай хоһоон ааҕыытыгар аһаҕас тэрээһин 18 чаастан дьоро киэһэ кэлиитэ көҥүл киириитэ босхо 41 колхоз Чурапчинского района депортировать Северные районы. Олунньу 11 күнүгэр Саха театрыгар Кыайыы 75 сылларынан Чурапчы көһөрүүтүн туһунан хаһан да оспот баас испиктээккэ ыҥырабыт. Онтон олунньу 15 күнүгэр Сибээс уонна энергетика коллеһын актовай саалыгар Дьаархан нэһилиэгин талба талааннаахтарын эҕэрдэ кэнсиэртэригэр күүтэбит. Магазин «Унты здесь» объявляет ликвидацию коллекции 2019 года. Ботинки мужские оленьи по 12 тысяч рублей. Ботинки мужские из кожи и замши по 4 тысячи рублей. Ждем вас по адресу Рыдзинского, 24, дробь 6. Рынок Монетах. Справки по телефону 43 20 12. Ноги прочь! Мы же все пропустим! Куда ты нас тащишь? Теперь у нас и здесь телевизор. Подключите второй телевизор по минимальной цене и смотрите те же каналы, что и на первом. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Эн таптаһа бүгүн, эн ыллаһа бүгүн, үҥкүлэһэмиэ бүгүн, эн чоллон бүгүн, күүтүмэ күнү, кэтэһимэ түгэни, мичээрдэ үммүт күҥҥэ, үҥкүллэ тэҥҥэ. Көрөҕүнэн күнүн тыкта. За призовой фонд развития спорта Намского улуса нагрудным знаком за заслуги в развитии спорта Намского улуса награждается Румянцев Николай Иннокентьевич. За призовой фонд развития спорта Намского улуса нагрудным знаком за заслуги в развитии спорта Намского улуса награждается Парников Николай Алексеевич. Тыл Саха Республикатын Хапсаҕай Федерациятын президенигэр Николай Иннокентьевич Румянцевка. Күндү Нам улууһун олохтоохторо, күндү Петр Дмитриевич, Наталья Ильина, күндү спортсменнар, саха бухатыырдара, эһигини бу бүгүн күнү тыллар Эҥсиэли хапсаҕайга Николай Ильич Миэхтэ Хастан зрительлерге да хастыны киирерге бу Наталья Леонидовна уонна спорка министрин бастакы Түһүлгэ ортотугар ыҥырыллар Саха Республикатын маастара, Саха Республикатын чемпиона Хаҥалас хапсаҕай основной кыайыылааҕа Прокопий Николаевич Петров. Прокопий Петров Тыл бэлэттэн Саха Республикатын физкультура уонна спорка министрин бастакы солбуйааччытыгар, биир дойдулаахпытыгар Семен Сергеевич Черновка. Үтүө күн буолуохтун, күндү биир дойдулаахтар. Убастабыллаах тренердэр, судьялар, спортсменнар, эти барытын бу бүгүҥҥү Эҥсиэли хапсаҕайа Ой Николай Никитич Румянцев биһиги республиканскай турнир аҕалбытынан Саха Республикатын физкультура уонна спорка министерствотын аатыттан ити истиҥ эҕэрдэтин ыыттым. Быйыл билигин бу хапсаҕай курдук көрүҥҥэ олус элбэх киһи дьарыктанар. Бу инна Эҥсиэли хочотугар биһиэхэ бу күрэхтэһии тыллара хас биирдии спортсмены, хас биирдии тустуугу, хас биирдии оҕону чөл олоххо уонна физкультураҕа угуйар. Онон мин махтанар этим бу бүгүҥҥү күрэхтэһии организатордарыгар, Нам улууһун дьаһалтатыгар, Уонна чуолаан бу Саха Республикатын Хапсаҕай Федерациятын президенэ Николай Никитич Румянцевка уонна Нам улууһун тустууга уонна хапсаҕайга Федерациятын президенигэр Алексей Кузьминга. Онон барытыгар бу буола турар күрэхтэһиигэ спортсменнарга именно бу хапсаҕайга киэҥ кыахтаах ол кыайыытын онон бириис үчүгэй бары бастаабыттарын убаһа абсолютнай абсолютнай чемпионерга сүүстүү тыһыынча. Онон өссө төгүл зрителлэргэ бу кыттыылаахтарыгар сытыы хапсайыыны көрүн уонна маннык тэрээһиннэр куруук баар буолуннар, Саха Республикатын хапсаҕай сайда турдун. Бары Тыл Саха Республикатын национальнай көрүҥнэригэр спортивнай киин Манчаары спортивнай комплекс директорын бастакы солбуйааччытыгар Иван Иванович Борисовка. Үтүө убаастабыллаах Николай Николаевич, Семен Сергеевич, убаастабыллаах наш Нам олохтоохторо, күндү ыалдьыттара уонна биһиги күндү доҕотторбут, эһигини Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэрин сайыннарар киин коллективын аатыттан Эҥсиэли хапсаҕайа диэн Николай Никитич Румянцев билиэгэ тыллар республика турнир үөрүүлээхтик аһыллыбытынан итинник ситик аҕаллыы көҕүллэ. Баҕар өтө бу түһүлгэ кыттыылаахтарыгар, доҕотторга үрдүк ситиһиилэри, көрөөччүлэргэ барыбытыгар дьолу-соргуну, Эҥсиэли хапсаҕайа сайда чэчири үрдүк таһымҥа тахса турдун. Бойобут. Юбилейным знаком 20 лет спартакиады по национальным видам спорта Игорь Манчары награждается Колесов Савва Васильевич. Өтө күнүнэн күндү Нам олохтоохторо, күндү күрэхтэһии кыттыылаахтара. Мин бу хас күрэхтэһиигэ кыттаҕым аайы бэйэбин саамай дьоллоох киһинэн ааҕабын. Ол аата хас күрэхтэһии аайы биһиги эдэр ыччаттарбыт бу хапсаҕай, хатыламмат Онон салгыы киһи хапсаҕайбыт өссө сайда үүнэ турдун. Байболун. Күндү спортсменнар, эһиги спорка малайгын чөл олох күүстээх санаа бөҕө үһэ буоллун, ким кыайыы дьулуурда ол кыайдын, Нам сирин дьоллоох күҥҥүтүн сиэксийиһинэрин кыайыы үрдүк пьедесталын чыпчаалын оҥорор. Барыгытыгар ситиһиилээх көмөлү, барыгытыгар туйгун хапсаҕайы! Уруй! Командующий парада вывести парад! Дэрэ күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги Дэрэ билигин оттон биһиги иккис эргийбит 15 километрга диэри саҕаланар. Биһи төккөртиһи үөрүүлээх арылыытын көрдүбүт. Уонна то билигин хапсаабыты киирэбит. Ол курдук кэбирги киирдэ икки тустуу маастара, көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара хапсайдаһан тустууга Саха Республикатын биир күүстээх чаҕылхай тустууга республика Ардархан аатын хаһаайына буола сылдьыбыт Балтан Саввинов кыһыл муннук уонна кини утары киирдэ күөх муннуктан Нам улууһун олохтооҕо Любомир Тимофеев күөх муннук. Тобо Любомир Тимофеев манна киргиргэ Аркадий Колосову баһайа туппута. Онтон Балтан Саввинов Айсен Килибеевы кыайан дьэ бу халқы туста сылдьар. Оттон Балтан Саввинов биһи бары бэккэйэн билэбит. Бу оттон биһи биир тарбахха батынар күүстээх хапсаадьыппыт буолар. Олус диэн күүскэ биһи бу эдэр көлүөнэ Балтан Саввиновы убаастыыбыт, биһи кинини холобур оҥостобут, биһи күүстээх легендабыт диэн этиэххэ наада. Онон дьаһалхы көрөбүт. Ото бу Любомир Тимофеев диэн Эмиэттэн квартираттан квартираларга баар буолааччы. Бросковой оҕус уол буолар. Бу киссигэнтэн Александр Винокуров Мэҥэ Хаҥаласчыев кис уонна Альберт Николаев Ньурба хапсыһыахтара. Ол кэнниттэн бэлэмнэхтэрэ Геннадий Осипов Таатта, Альберт Барашков Уус Алдан. Киси Саҕанар уолтар Кентон кисе сылдьаллар. Дьэ хапсыһыы салҕанар. Ахсаанну нолга икки мүнүүтэ хаалла. Киси оо дьэ мантан балтан куотарбат. Маарын Асен Килибеевыма кини бу балаһынньаттан умсара таппыта. Бу да һырыа кини умса тардыаҕа. Кини манта хаһан да куотарааччы тоҕо балтан сабынап. Умса тардарын дьэ буолта оны хаамы туохтааҕар даҕаны ордорор. Оны көрөрү курдук олус холкутук ытыртааччытын умса тардан түһэрэн кылбар кыайын ситистэ. Болтан Егорович Саунап тэбиһи күүскэ тыктыр убаастыр убайбыт. Онон дьэ Болтан Саунап аныскы нэдиэлэҕэ Буочугурас бириһигэр тиийэн Үөһээ Бүлүү түһүлгэтигэр эмиэ хапсыһан көрөр буолтах. Дьэ, биһиэхэ манна көрөөччүлэргэ анаан кэпсии-ипсии кэллэ. Саха Республикатын биир аатырбыт хапсаадьыта Россия кирэнчиккитин сыллаах көҥүл тустууга чемпионатын кыайыылааҕа, аан дойду түһүлгэтин кыттыылааҕа биһиги бары ытыктыыр, убаастыыр убайбыт Прокопий Петров. Дьэ, Прокопий, үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Күндү көрөөччүлэр уонна хапсаҕай таптааччы ыалдьааччылар. Бу биһиги Эсэли хочотугар кэлэммит күрэхтэһэйдибит. Парад бүттэ. Көрбүккүт курдук Уота кини быһыынан былытын хаалына кыайда. Билин киирбит уолаттар Кыһыл мунуктан Яковлев Алексей Оттон дьэ Прокопий билин ытыктабыллаах ветераннарга киирсэ дьаан Хасан онтон ытыктабыллаах ветераннарга аҕам хаастаах ветераннарга анаан эмиэ ардахнаата ытлаа турар дьон эйигин биһи көрөбүт да. Ато бу көбөр көрдөрүү бүгүн хайдах тустабыттан онно хасан хата тустабыттан травма бутака киисэбит. Оттон дьэ бу ветераннар ортолоругар быйыл кискен иккис сылым буолла. Дьэ ветераннар онно туба эдэр тустулара туох уратылаах эбитий оннотон ветераннарга тахсан хайдах адаптацияны аастан. Адаптация диэтэххэ хин күрэхтэһиим аҕыйах. Аҕыйахтыы кииристим ветераннарга, а так бу эдэрдэргэ эдэрдэр уонна ветераннар арахсыылара диэн эдэрдэр кыахтара түргэттэрэ баар уонна ветераннар опыттара баар. Кэтэспэтэх эмиэ түһүөхтэрэ. Ветераннар опыт булаабыт биирдэ сыа хамсаннаана кыйтыр хомолтотун билиэххин сөп дии. Абсолютно оҥордун даҕаны оннук булар. Хапсаай. Каралбас ким баар кыайын сөп. Ото бу Василий Сергины биһи бары эмэ кэнники кэмнэргэ билэр буоланар эбит. Боттон Юрий Сергин бигэ төрөөбүт убайа буолар. Онтон Василий Сергин бу кэнники сылларга күүскэ тустан эрэр уол диэн. Өссө бит тоһолоон тиэхинады оннотон мастер буоларыгар эмиэ лохчугаһан баран дьоро. Осына бу намнар кэнки биремэ кэнки биремэ вот улахан тустууга улахан яхан наагуоттар уонна многоборье кыттар уота бары кииселлер бары хомуллан команда күүстээх киисэр улахан яханнарга да кыра яханнарга онно элбэх хапсаадьыта күүстээх хапсаадьыта таҕыстылар. Дьэ билим бу Мэхэ суола Александр Винокуров киирдэ кыһын муннуктан буолуттан өр кэмнэргэ Анатолий Осип салтатынан дьарыктаммыта аллараа бистаахха. Онтон оҕолорго күүскэ туста дьыбыт уонна кини туран Ньурбаттан Альберт Николаев билим бээтэ кини Намҥа олорон дьарыктанар Нам хамаататыгар үлэлиир. Оонньо көрүөххэ бээтэ многоборец буолар бу Альберт Николаев, онтон Александр Винокуров кини көҥүл тустунан үчүгэйдик дьарыктанаман билигин бу хапсаайдаһан тустууга киирсэ сылдьар уол. Ахсаан икки Альберт Николаев туһатыгар. Бу Александр Винокуров бээтэмээн Хаҥалас аллараа бистээттэн төрүттээх, эмэтэн күүстээх дьарыктары ааспыт киһи буолар. Иннигинэн Мээн Хаҥалас көҥүл тустуу оскуолатын иитиллээччитэ. Топорковый бээн Мээн Хаҥалас көҥүл тустууктарын элбэх киһини билэр буолтаах. Ато баста туран Мээн Хаҥалас оскуолатын ааспыт Герман Кутович мира. Алексей Балзалама. Элбэх төгүлэ Артур Федоров. Международный турнир элбэхтик кэбитэ ярыйыҥа да иккис буолла дьута. Она қапсағайға да ана элбэх турнир республиканы туу бар күнү Онно. Онто көрбө курдук Альберт Николаев Нюрба Володя. Ол сәріләтек отырсачыда тон қапсағайға табагаха соға баһан орахтата прогиптен алба. Ту прогиптен алба. Кие кайтаран хә, рискудан барган сөпла диотта. Бүтэһиккэ рискуйдаан. Киһи тутуһар бириметер. Кам туттан даҕаны туох бааргынан атакынан тэбэн аһатыы буолар прогибка. Онно. Деревлейн кыһыл муннуктан кидде Таатта улууһуттан Геннадий Осипов кыһыл муннук уонна Уус Алдантан Альберт Барашков манна Дмитрий Дьяконов Нам Модут уола хыннанар. Ото бу Геннадий Осипов кыһыл муннуктан Тааттаттан төрүттээх. Олус үтү О, бу хата куду барганы көтөрдө. Геннадий Осипов. Тобу куһано бар куһано хасажыт куруук кисээччи онуттан наар үчүгэй интэриэһинэй айымньылаах хапсаайдары көтөрөн баран Албас албаһын утары кисээччи. киһитэ анньар бириметер. Илиитэ тардан баран атаҕын тоһуйан тэбэн түһэрдэ. Дьэ, билигин көбүрүгэ кииртэрэ Клим Иванов Бүлүү Боттон эһил ытыктабыллаах битирэн буолтаах кини ааспыт нэдэлэҕэ хаҥас хапсайырты аҕыс биир сыллаах уолтар онно эмиэ киллэрбиттэрэ кинилэри онуттан оннон сибээстээн Клим Иванов онно харлаатык бастаан турардаах ол курдук Максим Шкулеву, Аял Иванову уонна даҕаны атын күүстээх уолтары кыайталаан чемпиондук аатын сүкпүтэ. Онно кини утары тахсар турар билигин көбөргө турсааччытын кэтэһэр Антон Тойтонов. Антон Тойтонов оттон Сахабыт Республикатын биир биллэр көстөр многоборье. Күстээх тустуук, күстээх хапсаҕадьыт. Оттон МВД бириһин призерин буола дьүке. Прокопий уна тугу кэпсигини бу нам сиригэр уотуга кэлэн хапсаһар, хапсаҕайды күрэс быдьаһар айаха хайда буолааччыны. Төһө байанайдаах буолааччы нам сири уота? Нам сири уота дэ байанайдаах бастан Лүфу бирииһэр киирэн кисибитим. Тоҕон сэттэ да тоҕон алта да сыллаахха, тоҕон аҕыс сыллаахха. Онно абсолютканы ылбытым. Урут былаана ол манна Лүфу улахан аҕа онтон үөһээ диэн буолааччы, онно дьоннор Аҕыйах буолааччы уонча киһи билигин бу көлүөнэбит уларыйан дуо хайдах дуу ыйааһыннары ыйааһыннар даже уларыйаннар тоҕон биэстэн үөһээ диэн буолаллар. Билигин бу тоҕон биэскэ дылы киирдилэр уоттабыт бэйэ билээт бу Иванов Клим хаан уруу аймаа Спиридонов Леня хаан уруу аймаа быраата буолар. А то тойтоно намта кисе буолбут многоборец наар маннык хапсаҕайга киирэн кыттар, маска да кыттар. Ону бэйэтин бу дьарыгын ыспакка эрэ сылтан сыл аайы аны бэйэтин көрдөрөн иһэр. Бинуга буолла Тойтонов кыһыҥа. Тойтонов атакалыыр киһитин ыгар. Илиитэ даҕа сайдыылаах Кисибит салгынар. Онтон Антон Тойтунов билиҥи туругунан 0-1 асааннан хапсайыны баһайан иһэр. Неклиме уна атахчыт болар де. Күскө атахы кирачы. Күскө сымса тугамады кирачы. Оннуга. Бу анне бу тутуо куту буолан эмиске ыстана кирачы. Бу. Эми алаһыста. Били манна хэрэтиини алта очколу биэриэххэ сөп. Бу Тойтоону кэтэһэргэ кытыыга тиийэн баран тохтоон хаалаллара. Тойтоону улаханнык хардылаата ону тоҕотун ылаабыта. Бу киирдэ. Закалатын итак кэбистэ. Өтүктаан көрдүбүт. Ыгар-ыгар. 2-0 буолар. Дэрахсан ол киол. Оттон тойтунап атаҕын ол күскэ көмүскэнэр, онтон бутун да көрдөххө, онтон тойтуна бутула барыта булчуҥ. Иннигин атаха киирэн баран Антону холлорор. Эмэ биир устук дьыала болар бу. Ата бары көрүҥҥэ барыта кыттар киһи атаар тирэхтээх бу. Ыстанар даҕаны, сүүрэр даҕаны, мас тардыһар да атаак сиһэ күүстээх. Ол ити атахпытыгар турдубут. Боо, бэт Оо! Дьэ, билин Антон Тойтонов олох үчүгэй атаха киирдэ. Онно да Клим Иванову сулларан квартираттан туоратта. Иннигинэн дьэ Антон Тойтонов халхыы туста быраабы ылан халхыы кини киирсэр буолла. Онно. Дьэ, билин көбүргэ киирилэр. Вячеслав Наговицын Нам улуһа, Федосий Протопопов Нам улуһа. Ото бу яһаҥҥа намнар олох элбэхтэр, ол курдук ото 5 уол киирэн киирсэ сылдьар. Уопсайыттан 9 киһи баартын биэһэ Нам улуһун Нам командатын уолаттара, бу 95 киллээх уолаттар өссө да санаатын хараун. Бу билин эмиэ эһиги караңытыгар икки нам уола киирдэ. Ол курдук быйылгы Ноговицыны биристэрин призера Вячеслав Ноговицын кыһыл муннук уонна кини утары таҕыста Федосий Протопопов Нам. Вячеслав Ноговицын бу хапсыһыга фаворит. Кинтон Модун спорт спортивный комплекска, Модун спортивный кииҥҥэ курут эмиэ кэлэн дьарыктанар, күрэхтэһэр. Оннуттан көлөһүн тоҕо сылдьар киһи, онтон бу Федосий Протопопов олохтоох нам, макини манна, мин билэбинэ манна эрчиллэр. Улууска. Онтон дьэ Вячеслав Ноговицын хонно хантан ылан үлэлээн эрэр. Подсечканы оҥорооччу, араһын албастары көрдөртөөччү. Окка да тохтоһо. Прокопьевтан уруккуну хойуккуну ахтан аастаххына, эн хаамый хөбүлүүр оннуттан ытыктыыр хапсаадьытын ким буолар? Ким хапсаадьытын астына көрөҕүнүй? Ато биһи ойбутуттан Василий Стручков. Абый Бааская. Абый Бааска. Татан аттыр ойбут Абый Бааска. Кини урут Манчаары бастырдаана туста хайдан бастырдаана кисэр ыйаана биэн сэттэ ол биэн аҕыс киилэ кисэр этэ. Онон ыһыйдан ол хапсааһыга киирэн ол улахан дьону хуллартыыра көрөргө да кыраһыабай этэ уонна албастара элбэҕэ. Аны тустуутугар эмиэ ити хапсаайы албастарын эмиэ туттар этэ. Тоҕон аҕыс сыллаахха, 19 сыллаахха Воронежка буолбут чемпионат России бастакы курукка Гусейновтын билигин Азербайджан сборнай главный тренерэ Гусейновтын кисииптэрэ бастакы курукка онно олоно киирдэ киирэ бастакы мүнүүтэ төрт албаһы оҥорон сэттэ нуугу оҥорбута. Василий Стручков. Василий Стручков. Онто бүтэһиккэ дьэ эдэр-эдэр киһи ыган хайаан партияга эрэллэн эрэллэн тустар ол Үсүнэ. Абыта хапсыы буолбута да? Аҕыс сэттэ хотурбута. Кыл мүччү. Онно ол күрэхтэһиигэ Гусейна чемпион России буолбут. Ол иһин биир бастарбыт эмиэ тустугу да бараллар. Хапсаҕай бастарай. Аниме хапсаҕай көҥүл тустуга хапсаҕайдаһан алба киисэр бастагын эме элбэхтэн оҥороочу дьэ. Элбэхтэн оҥороочу. Түргэни. Түргэни умса тардаһаны, илиити тардаһаны, оны абыйдаһаны даҕаны. Аны түргэни туран оҥорон Кавказтарга алларааннан тобуктан атахха киирдэххинэ кинилэр утаралаһаллар элбэх Дьэ, билигин тобу эһиги инитиэр Станислав Иванов Хаҥалас уонна Анатолий Скрябин Хаҥалас киирсэ сылдьаллар. Анатолий Скрябин Хаҥалас чүөтүттэн төрүттээх хапсаайдаабыта эмиэ ыраатта. Оо! Дьэ, хада курдук кырыһыбайда умса тардан түһэрэн кыайын итистэ Анатолий Скрябин. Уонна дьэ Анатолий Скрябин салгыы тустар буолла. Уонна кини полуфиналга Александр Филипповы кытта хапсыһа. Александр Филиппов бу ыйааһыҥҥа сынньанар. Иннигинэн кини аныскы эргииргэ Анатолий Скрябиҥҥа тахсыаҕа. Дьэ, финалга тахсан полуфинал булла дии Ага. Сергей Семенов нам икки тустуу спордун маастара, уонна кини утары көҥүл тустууга норуоттар икки класстаах спорт маастара, хапсайдаан тустууга Саха Республикатын спордун маастара, Нам улуһун сүүмэрдэммит командатын сүрүннүүр тренера Кузьма Сивцев таҕыста. Күөх муннукта. Дьэ бу уолаттар бэйэ-бэйэлэрин хас күн аайы бу залга бэйэ-бэйэлэрин кытта эрчиллэллэр, бэйэ-бэйэлэрин албастарын билэллэр уонна бу билигин дьэ хайдах ким бэлэмнээх, ким ханнык албаһы туттан кыайар манна өй үлэтэ барар. Бэйэ-бэйэлэрин олох үчүгүйдүк билэллэр, ким тугу оҥорорун. Онон билигин маннык киирсиигэ өй үлэтэ үлэлэтэр. Хайдах гынан ханнык албаһы туттан кыайабын диэн киирсэллэр. Оттон бу уолтары темэ бакта хапсыс буолтаах. Элбэхтэ хапсыспытын Кузьма Сивтен эмиэ хапсыспытын элбэхтэ элбэхтэ хоторбутум. Өлүөхүмэ спартакиада буолбутугар онно Куреш диэн көрүҥҥэ тустуу буолбута. Систээн тустуу онно буолла финалга Кузьма Сивскэ хоторбута. Кузьма Сисев оттон манна дьиэтигэр уотугар эмиэ олус үчүгэй кисээччи. Уосунан бу дьиэҕэ кисэр олус туох була дьэ. Бу көрөөччүлэрин ыһытаан-хаһытаан, эйиэхэ эмиэ күүс-көмө буолаллар була Прокопий. Дьиэҕэ тустар хаамай үчүгэй диэн дьиэҕэр уоккар ханна да ыгылыйбакка бэйэн истиэнэ көмөлөһөр диэбит Уонна ки эр ылар элбэх импульс дьоннорго дьыллара кэлэн хайыыллара уонна эппиэтинэс эппиэтинэс киирэн киһи хомуллар. Мен оннук кэһэрим. Сергей Семеновтан бэйэтэ көҥүл тустууга Российскай Федерация хасытыгылаах кыттылаах олор, хэтте он бахта хасыһа жыл киһи Дальний Восток чемпиона. Онтон Кузьма Сивцев Дмитрий Петрович Коркин биһиги улуу тренербит сырдык кэрэһин хас чемпиона буолар. Дан Колов Болгарияҕа тыллар улахан түһүлгэ призера, Россия студеннарын призера, Монголия Open кыайыылааҕа уонна даатын улахан күрэхтэһиилэргэ кыайан хотон киһинтэн норуоттар икки ардылаан гластаах спорт маастарын номатын олох арыллаатык толорон баран дэрки. Аны бу үчүгэйдик кэлэн, бэйэтин дойдутугар кэлэн өрүү хамныы сылдьар. Ону хапсаҕайга даҕаны, тустууга даҕаны намнар улахан тугу көрдөрөллөр. Биһи республика тустуутугар, биһи хапсаҕайбытыгар улахан иһээҥҥэ һэм элбэхтэр. Оннук аа. Онко кинилэр бу олох супер тяж уоллара хоох кинилэр булаата бары бу 85 95 киллэр уолтар дии. Онтон бары ацтаһаа диэн тусталар ардыгар Сергей Семенов таххан ыарахан ыйааһын киирсэр, ардыгар Кузьма Сипсев, ардыгар Вадим Семенов, ардыгар Игорь Сапарнеев, онуота бары биир тэҥ баайлаах уолаттар олус элбэхтэр. Онтон Дьэ бу бу хапсыга көрдөхпүнэ бу мүнүүтүттэн эрэ ордук хаалла билин 30 сөкүүндэ хаалыар дылы туох да баһарлы уһуо диэн саныыбын. Билин онуоха дылы билин ким опыттаах ким то ааҕа сылдьар буолуохтаах да бириэмэлэрин. Онтон иккиэн нолга киирсэхтэринэ ким ыйааһына кыра ол халхы финалга тахсыаҕа. Хаҥа быраабыла тоннук диэн, онтон нолга киирсэхтэринэ ыйааһын ким ыйааһына кыра ол халхы тустар. Эмэ да ыйааһыннара тэн курдук көрүннэхтэрэ. Оннук. Кузьма Сипса атааккылыр. Дьэ хапсыы хытырхайда сүбэ күннэҕалла. 15 күндэ. Кузьма Сисов ыйаһын улахан буолан өлүүлээх дьэ. Мин көрдөхпө Кузьма Сисов ыйаһын улахан курдук. Сергей Семенов 10 күндэ толда даҕаны ыйааһыҥҥа баран турохтор буолтар икки. Время. Дьэ, билин баһараттара. Кузьма Сюстову тилигинэн элитнэй сири сири тарыам истэ. Тажибата хорыан тарыдайа. Иккиэн кыйтара бит хахан ата хола өйө баллар та хола. Бу полуфинал булла дьэ гынан. Бик кыралара таххыга халка киссеҕэ. Эбилетто яхана яхана көрөхпүт. Онотон Хайата Уҥуоҕун улахан эбитэ. Кузьма систем уҥуоҕунан быдан лаппа улахан буолла. Улахан анара буолбут киппе дуруу. Эмиэ да таҥ курдук. Не. Хада яхан соқ болы. Яхан бар боқтақ болады. Бұл маннык маннык бравола. Явлента яһан Онна ол кэнниттэн халхы Өлен яһаныахпыт. Кузьма Сисеп ыйаһана улахан диир. Сергей Семенов ыйаһана миннээр лаппа улахан диир. Онто билин көрүллүө. Ото бу онно быраабыланы тоһу чаһыныыны Прокопия. Эбэтэр химми бу Сахарины курдук систиһии ордукту. Ата диэн бу маннык ыйаһанан көрөллөр эмиэ хада систиһи ордук буолар. Бырахсыйа. Бырахсы. Биһи кисини көрөм, ону кимнээр ханнар тахан ыйаһанын ылары биһи көрбөт буолахпыт. Оннук була. Онтон Аны биһи бу зрительный буоламмыт ки сытырҕай ким хайдах прием туох оҥорбутун көрө сатыыр буолаппыт. Аны күрэхтэһиини көрөм. Оннук. Он дебилентен көрөхпүт, хайда буолар. Аны ураалы ирдиирэ диэн оннук буолла элбэх бырахсыы буолар. Прием оҥорботун даҕаны хотторуу кэриэтэ. Иккиэн үрүүлэр бука Дара судьялар баһаардылар. Халгыы Дьэ, Сергей Семенов ыйаһына кыра буолан берде. Кузьма Алахараллах падыр ыйаһына улахан диэбитэ. Бээтин ыйаһына улахан буолан берде. Сергей Семенов 92, Кузьма Сивцев 94 диэбит ыйаһыннара. Эбэтээтэхпинэ киристэхпинэ кыайабын деп буларда. Онно. Дьэ билин Б 95 килини харыктыыр уолаттар Б бөлөхтөрө киберге киирэллэр Ион Болтунов Нам улууһа уонна Айсен Колосов Мэҥэ Хаҥалас. Көрөххө хада киирсии буоларын, ото бу Ион Болтунов паспорт нэдэлээх Хаҥалас хапсаҕайын үһүс миэстэлээҕин бол үһүс миэстэлээҕинэн буолан таҕыста. Иннигин оттон көҥүл тустууга Российская Федерация спордун маастара кыһыммыттан тустар уол. Онно оннуга опыттаах тустуук була. Төр кэмнэргэ дьарыктаммыта, хапсыспыта. Билигин тобо көрөбү курдук көҥүл тустунан тустан бүттэ, иннигинэн хапсаайдаһан тустунан. Мантан нэрчилле. Онто кини утары Айсен Колосов. Мээн Хаҥалас Павловскайтан төрүттээх уол бу. Айсен Колосов билигин манна кини Намҥа педколледжка Үөрэнэ сылдьар, онтон хапсайдаһан тустан эмэ туннаатык эрчиллэр. Бу хапсыы кэнниттэн Айыллаан Иванов, Александр Алексеев киисиэхтэрэ. Дьэ киисии салҕанар. Минуттан таха уота кииристилэр, ахсаан 0-0-га. Кыһым онтон устар ол Захавакки киирэ сатыр. Тохчон болла. Дәрі киси салғанар. Бу оттон саанна харын би кытырла хуолаттар. Онуттан Бу билин хотто бу туоттата 95 95-тен үһэ иянарга киси бастыгынан турур. Анно. Ион Болтунов ханнахан ыттан ыган. Ыган эрэр тохтоһуох. Хайда қасу түмүктері балтара метр күнді қалды. Ақсан нолнолга. Айсен Колосов тирден айырар де. Кәнетен көрді қолы. Әте шине барда қалып ачы Көстерді. Анны анны кырдыга. Кымын состо бол тустук ол сүйүнталан захватлахатыр. Тустуду. Лекин ки бириме көрдөкмүнө эне көтүп тустуктар бу аны бырабыла нар экренен тахаллар захватлахатан нар камсаандан жартымыды оҕолор нар кенеге чугой-чугой күбөр тула сүрекеленнер ол киндер сыһаларын келес тахта тебиилерин кетели. Анны. Сыгам сыһалары. Не да. Бейін күнде қалла, ақсан 0-0-га. Ион Болтунов үлләнерер. Бейін де киметли. Кенен то яхын улахан болан. Кимер? Тоқто. Айсен Колосов тетебистен кисажа. Биллер көстөр Россия мастерын кытта. Мотоло хадыр ол, Айсен Колосов. Монтенен жартананы өсө биллехик. Эте хене көрдө көшөй деп то кене. Көрмөтө ол тутухан кебисталах. Бо, Давидин көрдүр. Қада. Тоқто. Бәкә санра дес. Айсен Колосов. Билген бравла де көн кишилер бу битек сүкүнләргә көстөр. Касаналар. Алты күндә алла. Беш. Ура! Хада. Ион Болтунов бир бир күндә хабын кәннәтән. Кебет тахаран кайылах балылла. Онта да халкы кем тустар. Бравы седисте. Ога манда Айсан Колосов ме утарсы, улхан тарсын орда. Онтан Ион Болтунов бу кайытнан халкы боронсы медалин кисега. Дәрі білейін, көберге кереттері Айыллан Иванов жүгісі корат, Александр Лисеев қаңлас. Ата күндү көрөөчүлөр бу табылуу тоогуш төбөдө диэн элбэх кыйытта маныта биһиги бэбит багабытынан туу кыйарбытынан үлли хамны жабыт аҕыйах буолан таккыппыт манна командабыт аңаары куоракка хааланнар футбол көрдөрөллөр иннигин оттон манна биһиги хатаан тобулун даҕаны көрдөрө кыахпыт суох онуттан ааттары даҕаны суруйа кыахпыт суох онуттан маннык баарыгар баһыабайан этиэххэ Ото бу күндү көрөөчүлөр сүбдө сантын харабыт бу курактебит биһиги ойбут Николай Николаевич Румянцев Курактиитайын этихнада өркөмнөгө тоқапсағай сайыннара жыбыт федерациябыт президенті болар кини онтон Николай Николаевич Румянцев қапсағайга ылсан үллегіттен қапсағай тахыма хүддаанен улаатта өбөх үлелери ытта комаққа тустуга жа биһиги көрөттәрәчи көрөттәһәчле бидебэх уолтиен анды чемпионнары болотлаатылар Прокопий әнеме комаққа тустуга анды чемпионаттар кыта жылдың бутта да мен биле билен оқта Федерация адытан Бастагы бастан чемпион Европа болбута. Шаулайден коракка. Онно баран хапсаҕайы көрдөбүппүт. Бастакы чемпион Европа по хапсаҕайга онно кыттыбытым. Ол кэнниттэн Индия буолбута. Уонна Индия онно олорон тугу көрдөбүппүт чемпионат мира диэн чемпионат Азии курдук хайабыт онно параллельно чемпионат мира буолбута. Күрэс диэҥҥэ. Казах күрэс диэҥҥэ. Казахтар ыыппыттара. Онно били олох ыарахан инник кэпсэтиилэр бараллара. Ини Филаны кытта, Международный тохтору кытта, Ааваны кытта үлэлэһиэхтэрин наада. Онно биһи бу хапсаайбыт тоҕо никтаххабата дии буолхатына тустуу көрүҥэ наһаа элбэх бары норуоттар бэйэлэрин тустууларын анньаллар. Онно ол элбэх кэпсэтии үп-харчы наада уонна ити международный комитет ону көрөрүгэр элбэх устардаах, устугурдаах. Өлө биыл хапсаайбытын туох баарынан аан дойду барыта көрдөрө сатаатыбыт. Өссө да көрдөрүөхпүт диибит, онно онно биһи тойтубут үлэлэһэ дьаллар. Сөп-сөп. Оттон Прокопий бу эдэр дьоҥҥо бэйэн уопуккун үллэһиннэххиттэн хайдах бэйэн курдук эдэр буола сылдьахха сөбүй, туох секреттааххыный, оннуттан эн билигин бэтэрээннэр даҕаны эдэрдэри кытта тэбистэн киирсэҕин, оннуттан эн кистэлиҥ туохха сытарый? Иккис отон күн аайы дьарык бэйэҕин көрүнэ сылдьан зарядка күн аайы оҥоробун уонна сүүрүү түмүнэн үлэбин аттараммын быыс булан наар залга кэлэн эрчиллэ сатыыбын уонна биһи үлэһит дьоннор били выходной суббота воскресенье буолар буолана онно бырааһынньыктыы бырааһынньыктары кэрийбэккэ залы кэрийэбин. Кээ буолан Ата ханна дьарыктананый бээ? Ото бэйэм ханна туох ханна таба түбэспинэн туга зал буол душа три буолун модун буолун триумф да буолун эдэр уолаттары кытта баран үлэлэһэбин үчүгэй олимпийскай резервэ онно Алексей Некрасов эчиэр уолаттары физическая подготовка уонна Александр Контоев дьаһалтынан Одноклассникым ыҥырыытынан иитийээччи Захаров Стас бииргэ тустуу туолу схваткаларга кэлэн көрдөр турдечилер. Онто билигин бу туораттан көрө саттаххына биһиги бу сүүмэрдэммит командабыт көҥүл тустууга хайдах үлэлии сылдьарый оннуттан төһө сөптөөх суолуна баран иһэбит санаар? Ото чэһин эттэххинэ бүтэһик кэнэ бу Еригини даҕаны бу Алаанады күрэхтэһиини көрбөтөҕүм. Тустуу тустуу хайдах бара турарын үчүгэй билбэппин. Онтон Александр Савельевич бэйэм көлүөнэм диэхэ бэйэтин курдук хата сборнайга сылдьан хата эрчиллибитин бэйэтин укпуттарын билиҥҥи хамаанда наверное бары сборнай уолаттара буолуо тренердэр уонна урукку тренердэр үлэлэрэ эмиэ туомута спад бара булана эмиэ быыс булан решение ыланнар инники көлүөнэ биһи олимпиада медаль аҕаларбытын үлэлэһэр буолуохтаах. А то тугунан иһиттэххинэ онтон легионердар үсүдүк Кисэтады. Анна. Россияттан такар ыарахан диэххэ такана маннык тэнэн көрөр Кавказта то биини кайтылылары то биики Кавказта бастан туран конкуренция кинилэргэ бар биир яһан 6-15 киле атантан сылларга бастаабыттар алта киһиэчилэр чемпион мира Без алга. Ити 65 киилэ, 66 да буоллу. Урукку ыйааһыны көрдөххүнэ. Онно бэйэлэрэ даҕаны ол тренердэрэ даҕаны бары. Уонна кинилэр эчилиилэрэ диэн сылаас ыйга били климаппыт сытар. Биһиэхэ манна ноҕуруускалар булахына ол 105 километр үрдэрик балаха оннук возможно үрдэтиха уолун төттөрү эргичинэн мейтедерге 5 километр ол 200 квадратка хүрэн. Олен Уонна биһи тымныбыт биэрбэт хаса да кинилэр хас аса да хас күнэ зарякалилар Дагестаннар. Дьарыктара күүстээх Дьарыктара күүстээх. Отон дьарыктар күүстээх буолун биһиэнэ да күүстээх буолун биһиэнэ да. Аны кинилэр километрыгар туох дии. Би биһиэн граска хата таһы тахамыт 3 километр үүрэн бараммыт тахан таһда. Би кыһын ыһы Хааллан хаалар. Оннук була. Күммүт татыкпат та. Күммүт татыкпат. Күн да оохтуя курдук. Дөрө көрбө курдук Анатолий Габышев бу хапсыны кыайан дьэ полуфиналга тахсар чиэскэ тигистэ. Ниган Анатолий Габышев Нам улууһуттан полуфиналга Виталий Тимофеевы кытта киирсиэҕэ. Дьэ билин көбүргэ киирэр Саха Республикатын аатырбыт хапсаҕайдьыта кытыһынча 10 сылла сыл түмүгүнэн бастан хапсаҕайдьыт үрдүк аатын сүкпүт билигин Бүлүү Бүлүүттэ Ханчар Модун спорт киинигэр дьарыктанар Саха арена 95 километрга диэри кыайыылааҕа Николай Николаев уонна кини утары таҕыста икки тустуу маастара эмиэттэн кэнники кэмнэргэ күүскэ тустан эрэр Хаҥалас хапсаҕайын бу аҕыйах хонуктааҕыта диэри 95 километрга диэри кыайыылааҕа Василий Винокуров Нам улуһа. Дьэ көрөххө. Интэриэһинэй киси. Интэриэһинэй киси. Тон Прокопий ким кыайыһаный манна? Манна олох туох дии. Ким билин туруктаа була. Хамсаа хамсаа кудук эттэххинэ Николай Николаев оттон били заряженный сылдьар. Аны уонна бу Винокуров Баһылай бэйэтэ тустуу опытынан бит эдэр уол эрчиллэ сылдьар. Ити хаана халапаа балаһыанньа хамсаан биэрэн куотан сөп. Киһи дьарыга тиийбэтэ эмиэ туран хаалар. Оннук аа. Вспышка Романгал диэн курдук хааска төһөрө курдук ийэн хамсаныылар бараллар бу манна. Бу Николай Николай бу ийэнэ движениелар көрдөрөн эрэ. Бу Николай Николай көрө-көрө астынабын. Только бу хапсаҕай фаната ол. Оннуга. Ыһылы быһа тохтообокко эрэ эчиллэр. Бүлүүгэ да баран дойдутугар тиийэн эмиэ ону күүскэ эрчиллэр. Ону дойдутугар даҕаны кинитэ ыйааһыннаах киһи аҕыйах киһи буолуо дии баараада турар. Ол иһин кини тимиргэ даҕаны тугу Многоборье да киирсэн көрбүтэ. Бэйэтин дойдутугар онно Многоборье үчүгэй киһибит. Үчүгэй Бүлүү Боотур кыайыылааҕа массыына хаһаайына буола сылдьыбыта. Икки төгүллээх. Онуттан билигин киниттэн Многоборьенан Киирсэн бүттүм диэн эппитэ миэхэ бэйэбэр. Оннуттан мантан инньэ хапсаҕайдым, туох баар күрэхтэһиигэ барытыгар кыттыам диэн баҕа санаатын эппитэ. Ахсаан 0-0-га. Оттон Василий Винокуров Россия спордун маастара, көҥүл тустууга Россия хас төгүллээх кыттыылааҕа, Тарскай бирииһин хас төгүллээх кыайыылааҕа буолар. Ону гынан көрдөххүнэ бу хапсаадьыт уонна тустуук киирсэ курдук. Оннук аа. Улахан маастардар. Оо, кода. Николай Николаев бұлаққа келін көрөр. Тоқтау. Василий Винокуров баттан жетигер отугар киирсэ сылдьар булаады. Эмете. Бәтин залатыгар бәтэ толох күн айы манна кини методиһынан үлэлии сылдьар. Бу спортивный залаҕа. Инньэ гынан киниэхэ истиэнэтэ даҕаны көмөлөһөр буолтах. А то аны опыта дьоҥҥо киирсэргэр эстинээтэ улаханы көмөлөөчү. Да-да, киси салҕанар. Көрөбү куду Николай Николаев Василий Винокуров. Ахсааннара 0-0-га. Би хоттобуттара халхыбы бөлөххө түһэн боронсу медалиһин быдьаһы кыайбыт салхы турнирный сетка устун бара турар оннуттан хасан финалга таххан киирсиэҕэ. Оттон манна иккиэн 0-0-га киирсэр түмүктэригэр ыйааһыҥҥа баран туруохтара. Онто ким кыра ыйааһыннаах ол халхыы тустуоҕун оннуга киирсэр түгэннэригэр. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Николай Николаев үлэлээн эрэр. Василий Винокуров оттубу тустуу ким буолан балаһыналарга үчүгэй күллэрэ Илиитин атаҕын биэрбэт. Аты захват балаһыйатын биэрбэт, бартан блоктуу сылдьар илиитин тоҥолоон аһаттарбат. Василий Винокуров. Дede бэһэн хөкүннэ хаалла. Ахсаалнын луга. Тэбистен хапсыгына дьэ. Василий Винокуров улахан торсон ороогна дьэ. Хараманныгытыттан бу тустуу фанаттара хапсаҕай таптааччылара Николай Николаев олох явно фаворит диэн автора буолуо. Онто Василий Винокуров дьиэтигэр уотугар аутай хапсаһын оҥорон эрэ. Сүбэ сүбэ сүгүннэ хаалла. Николай Николаев Николай Николаев ыйааны улахан быһыла. Николай Николаев ыйааны улахан. Ол иһин ыксыыр диyor. Ыксыыр диyor. Николай Былчыннаах уола. Да, көрөҥө олох үчүгэйди. Бу 4 мүнүүтэ уһа эккирэтте. А, қас. Время. А, жио я. Кийин туран-туран баран кыйлах такыр. Тугу дүллэ. Саҥа барабыла тоннук була, я. Тохто, ну, көрдөхпүнэ билин, көрдөхпө тохто абаһа көрдөбөтүлэр. Николай Николаев тустуоххун диир. Хата барылайнык кайарынаан диир. Биирдии сөпкө дэрэ. Тыл быраабыла маннык эрээр булаайа. Аннук ба, быраабылабыт оннук. Күөх муннук. Василий Винокуров. Василий Винокуров яһана кыра буолан бу кисиигэ кыайыылаах буолан мына финалга кэтээр ким таххарын. Николай Николаев да кыһырда тустуоххун диир. Тобо бравола блин хотору уота адаптациялан бу браволага адаптациялан кирен бардахтарына хапсыһыы барыта маннык буолуо. Барыта маннык буолла. Барыта ол иһин бу дигинен туох диye Прокопий саха арена браволата баха сулу киси кимтен дааны халлаантын баалан бербеккин но биле системибитин соҕорум мислерде. Ону манна дигинен системи атахтааһын да баары оллор олох шөй буота улла. Онна отонук болар да. Билин холуора тэн байлаах киикидэттеринэ эрдэттэн ыйааһынын ыйааһыны кыра улаҕан нол нолга ким кимни баҕарар анньыһан сөп. Туох чааһыныгын я? Оннук ким кимни баар диэн сөп. Маан боле икки сербер задача оннук этэ. Киһин задача оннук этэ. Киһин охторуохха наада диэн. Охторботун наада эми анньыһы булаахта икки контрол болар. Аны любой ки эйиҥҥэ киирэн махата баран иһэн сөп. Ол бу аныгы быраабыла туох хапсыһыыны көрдүк, прием оҥоруохха наада. Албас. Ана биир өттүнэн эмиэ үчүгэй. Элбэх киһи уже алмаска үөрэнэр үөрэнэр буолла. Албас. Онтон урукку быраабылаларына хэрэтиинэн кыайсаһаҥа ону эмиэ Төбөлүлээн тууда албасаны анньаһан баран ким хайдах кэритиини ылбытынан. Прием хук. Анда блин хин прием таҕыста. Тахсар. Онно. Бу аҕа сау ойдарбыт бу киирэннэр тустаажаллар. Дьэрэ билин көбүрги киллэр алтон киллээх аҕам хаастаатык тыллаа битирээннэр Дмитрий Винокуров Мэхалас, Василий Винокуров Өймөкөөн, бэлэмнээтэр Александр Мартынов, Иннокентий Овчинников. Отто бу Алтон киллээх аҕа маастаах бэтэрээннэр биир кыайтаралаах бэтэрээннэр тахан киирсэ сылдьаллар. Онтон кыайбыттара халхы боруонса медаль иһин киирсиэҕэ, хотто бу куратыйтан туоруоҕа. Я Прокопьевтан биһиэхэ кэлэн ыалдьытаабыкка барҕа махтал буолуохтун. Мэһэн авар билигин тиэҥинэн настройкаланар буолтаах, оннотон аҕыйах киисигэнтэн бэйэн көбүгэ тахан киисиэҕин. Ситиһине Прокопий. Махталы кытта күндү көрөөччүлэр уонна бу хапсаҕайбытын көрүн, сэргээн уонна күрэхтэһиини көтүппэккэ күрэхтэһиигэ сылдьаатаан баҕарабын уонна көрсүөххэ дылы. Дьэ киси салҕанар Прокопьевтан мен ханаабар хасын эмэ ардах наатын быдьаһыга бэдин күһүн холонор буохтаах онуттан хасын биһиги Прокопий Петров Александр Румин супер битва кэтэһиэхпит Дьэ киси буолара буолуо, онута ытыктабыллаах аҕам хастаа бэтэрээннэргэ маннык аардархан олох аҕыйахта буолааччы, онон билигин быйыл Быйылгы сылга бу Энсэлэ хапсаҕай биир хаамай улахан биристээх хапсаҕай диэн аатыхнада. Оното планканы үрдэтэн кэбистэ. Маннаттан 15 убаһа оонньонор. Бары ыйааһыннарга барытыгар бастаабыт уолтар убаһанан наҕараадаланыахтара. Ону таһынан абсолюткаҕа 200 тыһыынча оонньоно. Онтон билиҥҥи туругунан 2 тыһыынча сүбэ сылга киирэн баран хаамай улахан бириистээх хапсаҕай түһүлгэтин биһиги көрө олоробут. Дмитрий Винокуров Мэҥэ Хаҥалас ытыктабыллаах бэтэрээнэ үлэлиир. Дьэ, уойдар иккиэн хотуру хомолтотун билилэр. Нол-нолга киирсэн иккиэн көртөйтөн туоран хааллылар. Дьэ, билигин Александр Мартынов Хаҥалас улууһа, Иннокентий Овчинников Нам киирсиэхтэрэ. Бу оннуттан бир кыайтарбыттара Куратыйтан тору кыайбыт салхы тустар быраабылыаҕа. Дьэрэ Александр Мартынов Хаҥалас, Иннокентий Овчинников Нам. Быгисигантен бэлиннеттэрэ Алтон киллээх А бөлөх уот бэтэрээннэр көтөртө уолаттар Александр Кириллин, Александр Протопопов киирсиэхтэрэ. Дьэрэ ол кэмҥэ Иннокентий Равчинников быраҕанын уһуллубут. Инньэ гынан ыраас кыайыны быһа кыайыны ситиһэр Александр Мартынов Хаҥалас улууһа. Дьэрэ Алтон киллээх ытыктабыллаах бэтэрээннэр хотторутуох уолаттар Алексей Кириллин Хаҥалас, Александр Протопопов Нам улууһа. Саха Республикатын спордун маастара буолар. Бу Александр Протопопов бэлэмнэнэллэр Александр Поскачин Дьокуускай куорат, Петр Соломонов Хаҥалас. Дьэрэкиси салҕанар. Ол курдук Алексей Кириллин Бахаҥла суола эдэр бэтэрээн буолар. Киниттэн Дмитрий Винокуровы кыайбыта. Онтон бу Александр Протопопов Нам улуһун сүүмэрдэммит хамаандатын өр кэмнэргэ көмүскээбит киһи. Күүскэ туста сылдьыбыт. Онно түбээтэ хапсаайдаан тустууга Саха Республикатын спордун маастара. Куруук үчүгэйдик киирсээччи. Онто бу 60 киллэхтэргэ биир топовой хапсаадьы буолар. Хапсыһыы салханар ахсаан 0-0-га. Дьэ биир баалы Хаҥалас эдэр хапсаадьыта Алексей Кириллин бээтиэр Бу полуфинальный хапсыһыы, иннигинэн бу ытыктабыллаах ветераннар 4 мүнүүтэ киирсэллэр. Оккада атаха киирэр. Александр Протопопов Уоту куоттаран кэбистэ. Утарсааччылар Алексей Кириллин хаҥал суола дэмиэ мантан алтон киллэхтэргэ улахан торсуон оруһук. Тыктабыллаах хаҥам хаастаах битэрэннэр туларыгар. Онтон баттык истэрэ буола. Куһаҕан оҕуолтаккыбыт. То билигин манна бүтэһик Манчаары оонньууларыгар Үөһээ Бүлүүгэ Кирилл Павлов Олох аралаатык бастаабыта, барыларын суллартаан кыайбыта, атахха кииртэлээн, онтон өр кэмнэргэ быйаһаҥҥа Захар Дьячковскай атын даҕаны күүстээх хапсаадьыттар элбэхтэр этэ. Бу Алексей Дорожкин курдук үчүгэй улахан маастардар бааллар. Олор даҕаны бу кэлэр Манчаары оонньууларыгар бэлэмнэнэн киирдэхтэринэ бу эдэр бэтэрээннэргэ улахан турсуу оҥорторун сөптөөх дьоннор. Дьэ оннуттан хапсаҕай түмүктэрэ биир мүнүүтэ хаалла. Билиҥҥи туругунан Алексей Кириллин Хаҥалас уола хапсыһыыны кыайан иһэр. Дьэрэ өссө төгүл көбөр таһыгар Алексей Кириллин Хаҥалас уола көбөр таһыгар күрдьэн таһаарда. Уонна ахсааны 2-0-га бэйэтин туһатыгар оҥордо. Билигин дьэ Алексей Александр Протопопов сулларын эрэ кыайда. Суох Александр Протопопов. Оттон манна хомойох иһин биһи хатаан бытаардан хатылаһаны көрдөрө кыахпыт суох. Тоҕо этэргэр то манна биһи бу аҕыйах буоламмыт кэлэммит үллэ сылдьабыт. Манна то повтор даҕаны бу ким хас баал ылбыта аат суолдааны хатаан көстөр кыаҕа суох. Оннук Сыала хаманнан кэлбит футболлар оннук кыаллан сөпөт онуттан бэһи билигин бу спорт редакция икки аҥы хайдаһан үлэһи дьабыт бөрөбүллэргэ анараа куоракоттон футбол хас нэдэлэ аайы ада хапса ааспыт нэдэлэ эмиэ хапсаҕай көстүбүтэ Хаҥалас хапсаҕай онуттан биһи бу бэйэбит инициативабытынан Мааман каналга диэн кэлэн үллии хамнаһы дьабыт онуттан маннык баарыгар баһыабайын Үстүгүлэтиэхпин баҕарабын. Хатлааһын оһох. Дэрэ, ото хатлааһын оһох эмэ да үчүгэй курдук. Бу оттон дьиннээхтии залга көрөлөр курдук киирсэҕин. Залга оттон эмэ көрөөччүлэр хатлааһын оһох көрөллөр. Эһи билин эмэ телевизорынан көрө олорооччулар эмэ хатлааһын оһох көрдөххө куһаҕан оһох буолта. Көбөтөҕөр маннык туга бүт ордук диэхин ол. Дэрэ билин кыһыл муннуктан Александр Паскачин таҕыста. 60 кило ытыктабыллаах ветераннар Уонна кинини утары Петр Соломонов Хаҥалас. Бу уолтартан биир кыайбыт Александр Протоповы кытта таххан Хассын кыһыл көмүс медаль иһин былдьаһа. Оу! Олох үчүгдүк Петр Соломонов утарсааччытын сулларда. Оны Петр Соломонов хассын Александр Протопову татакан бастыгы местеһин киисер. Чэске тигистэ. Онон биһи асын олус интэриэһинэй хапсыгыны күүтэбит. Дьэрэһэттэн киллээх аҕам хаста тыктабыллаах бэтэрээннэргэ көбүгэн ыллалар Мээх Хаҥаластан Иван Брызгалов кыһыл муннук уонна кини утарытаххар Иван Осипов Нам улуһа. Манна то Прокопий Иванов Сунтаарта сынньанар. Бу Александр Брызгалов манна Гергиргэ Василий Огонешковка сабыртабыта Уус-Алдаҥҥа. Онтон бу Иван Осипов Егор Даниловка хоттору хомолтотун билбитэ. Дьэрэ киси салҕанар бу уолтар Ытыктабыллаах бүтэрэн үс мүнүүтэ кистэллэр бу полуфинал даҕаны финалда буолбатах. Дьэрэ билигин Иван Осипов Намтан Эдэр ытыктабыллаах бэтэрээн биир баалы сурунна. Бу Иван Осиповуттан иккис хомустаах хамаандатыттан проект наследие олус үчүгэй киирсибитэ. Онтон Утарсааччыларын үксүлэрин баһыйа тута туппута. Бу Иван Брызгалов мэхана суола атахчыт битэрэн атахха олус үчүгдүк киирээччи. Киси салғанар. Интернет қапсай болыныр. Ақсан 0-1-ге Иван Осипов туһуна. Кепси сытырқайар, Ақсан 0-1-ге Иван Осипов туһатыгар. Иван Брызгала билигин атака китлән көрүгө буттон О, бу! Атаққа олус үрдүк гаман наха кенни қадылан кирде. Онотон Иван Осипов олус үрдүк көрсөн утарсаачыдан сулларда. Эннигин Антон Иван Осипов халқы боронсы медалхин Прокопий Ивановгыта тақан кесе, онна кайар түгенигер декене боронсы медалхин қапсыға. Иван Брызгала кудду күстә қапсаажыт Коротейтен тората. Дәрі көбірге тақсар Оло қадар Буролу худжар сибэхэ битерэн. Евгений Дьячковский намулуха уонна Василий Кнешиков Усалдан. Билемненлер Егор Данилов, Николай Иванов. Дәркеси сағаланар, қадар отар кедегерат күске үлілән сағалатылар. Табылы оқып болмады. Онтон көрөчүлөр тутатына өтө көрүнөр токлақты көрөлөр болымнар қахатандар де шөбады құлбатылар де өте қанады. Бу полуфинальный хапсы, энигынан төт мүйтө киселлер. Амастатык тула битеренлер. Евгений Дьячковский нам, Василий Кнешиков Усолда. Бүгін сегенеттен Егор Данилов кебәйі Сахар Республикасының спорттың мастері, оны кенеутары кереға кітігінші 19 сыл төмігінен Сахар Республикасының бастан қапсаджыта 10 уғылучы спортсмендер істері Кирбет Николай Иванов. Тобу Евгений Дьячковский олы қадар бітірәнде. Кейғадары бітірәнден итәғәббәт олы сүбәлә оқыдық. Бұғылақ тағалақ көрірестері кытары әдәтчі көріннақ. Василий Кнешиков усылдан оттан эме усылдан күн тұскос колын итіләчті олар. Усылдан тон бу манакаста хуотарга. Олақ күшті осколны беттеләбіті. Бәлерін кемнері көрінотон Николай Тарский біреген қаманнан кайылары гарылы. Қасаме сол тұқары усылдынарда өргүйді хүжібіт кемнәқтір. Ол оттар де білен бұ қапсайдахан тұстуға бетеран болсылан әрелер. Енегінен усылдан қаманын табуға яқсылынан лоқ күйірер. Боқта құныта федерация көбіғар күшке кесеға. Дәрі Евгений Дьячковская еще батыға хакерман қотарын кәвісті. Ақсалының Олга. Дәрі bir минут отыз секунд қалды. Ақсан 0-0-ға. Кимдааны хотторо ханаата хоох. Евгений Дьешковскай дьэ Василий Гнешев көбөр төһө таһараагынар. Оохтоохтор маннаттан бары бээлэрин уолларыгар Евгений Дьешковскайга ыалдьаллар. О, көбөр төһө таһара буола дьэ. Ок, дьэ уоллар еще бады кодан қалла. Бу көбөр төһө, ок, таҕыста дьэ көбөр таһыгар. Ахсаан дьэ Ну, бииргэ уола Василий Оконешников туһатыгар. О, кадахы керин көрөр Евгений Жешко. Жа ыһылаах ыһылаах тыҥаҥна киши болар гына. Билин эдэр ветеран Евгений Жешковскай Үллэттэ хоноон антонуган үллиэхэмнэ сылдьар. Оо, өссө төгүл. Көрбү кудудя Василий Конешников утарсааччытын көбө таһаарда, онно тахсааны икки нолга билигин Василий Конешников хапсыыны кыайан иһэр. Уон үс күндэ хаалла. 13 күндэ хаалла. 10 күндэ. Билинде Евгений Дьошковскай матта барсыан наада буолла. Время. Онно көрөбүт курдук, 2-0 саанынан кыайан финалга тахсар чэчкэ тигистэ. Уус Алдантан төрүттээх Василий Оконешников дикөх муттун тустубут бөҕөс ол шүрдүк киистэн финалга таҕыста. Билигин кэбиригэ киирэллэр Егор Данилов Кэбээйи Саха Республикатын спордун маастара кыһыл муннук уонна кини утары киирдэ Саха Республикатын 2019 сыл бастыҥ хапсаадьыта биир виртуоз хапсаадьыт Тааттаттан төрүттээх хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара Николай Иванов. Дәлі көрөккө интэриэһинэй кисе буолта. Биир кыайбыттар Адьаа Василий Кнешиковы кытта хасын таққан чемпиондук атын быдьаһы. Дена. Николай Ивановтан утары атаққа шүлік кителер, оны таханан бырақсар. Онда бу атаққа утары кирерин кини олус бәккә хөбүлүүр бу. Шө бадыга мотор атаққа кирен билигин бу. Утарсаачын Егор Данилов сулларда. Онда текене бу хапсыгынан баһая тутан финалга тахсан Хасан Василий Гнешин кишеге, оны төмеханава Николай Иванов Хасан дә ветераннар туругар ардахнатын бу жаһыгеме бәдин күйін қолынан көрөр буохтаах. Онон төбеһиги Николай Ивановы кыйытынан аҕадалибит. Онута 70 килоға Николай Иванов билигин даҕаны бу бүтээннэргэ лидер буоларын дакаастаата. Кини тааспыт нэдилээх Хаҥалас хапсаайыгар икки хотторуу икки хотторуулаах төрдүс миэстэ буолбута. Онуттан билигин өстө төгүл олох арылаттык бээтин күүһүн-уоҕун дакаастаата яна тиэххэ наада. Дьэр билигин утааҕыйах мүнүүтэ кэнниттэн оҕоһун киллээх ытыктабылаах ветераннарга кыйтырылаах, бик кыйтырылаах ветераннар тахан киссиэхтэрэ Петр Афанасьев Кэбээйи, Егор Сутаков Амма, ол кэнниттэн Анатолий Павлов Нам, Руслан Попов, онуттан финал аҥаарыгар полуфиналга кыйтырыта уолтар Андрей Скирявин, Прокопий Петров, Иван Попов, Иван Сильвестров киссиэхтэрэ. Биһин тэбигэ олун, билин кылгас тохтобул кэнниттэн төннөн кэлэммит эһиэхэ намын барытын көрдөрүөхпүт. Дьэрэ аҕуон киллэххэ биир хотторуулаах ветераннар таҕыстылар. Иккис эргииргэ Окудук Петр Афанасьев Кэбээйи, Егор Сутаков Амма, бэлэмнээттэр Анатолий Павлов, Руслан Попов. Эбин тириһинэ киси, эмиэ оттон бу ветераннар элбэхтик көрөөччүбүн, куруук тахханнар маннык түһүлгэлэргэ бэйэлэрин күстэрин холнооччулар, куһаҕан оҕотук киисээччилэр. Оттон күөх мунтан Егор Сутаков Модуҥҥа эмиэ куруутун дьарыктанар. Онтон Петр Афанасьев Кэбээйи ытыктабыллаах ветеране буолар. Тобу Кэбээйилэр Федерация Кубогар кэнники кэмҥэ бу бүтэһик кылга үчүгэйдик киирсэ сылдьаллар. Онон кинилэр бу ветераннарга арыый даҕаны дьонноро тиийбэккэлэр, эбэтэр оттон хаһан даҕаны хасаайдаабатах дьоннору киһи соҕунан сибээстээн аҕаланнар киирсээччилэр оннуттан оҕолорго уонна эр дьоннорго үчүгэй киирсэр буоллахтарына бүтэрэннэргэ элбэх очкону биэрэн кэбиһээччилэр. Инньэ гынан дьэ кэбээлэр ветераннара арыый даҕаны өрө тардынан күүскэ хасаана тумнаатыга чилэллэрэ буоллар кинилэр хамаандалара өссө күүһүрэн бу биир кырдьык Федерация Кубогар кыһыл көмүс медали киирсэргэ бэлэм команда буолуо тэйэн этиэххэ наада. Оттон Аммалар бу Егор Сутаков тустар улууһа Амма кэнники кэмҥэ хапсаҕайга эмиэ арый даҕаны чиэһинэйтэххэ мөлтүү сылдьар. Игената Аммалар Олох күүстээх, хапсаадьыттаах, эмиэ оттон бэйэлэрэ оскуолалаах, бэйэлэрэ суоллаах-иистээх хамаанда диэн этиэххэ наада. Амма олоһуттан эмиэ оттон күүстээх хапсаадьыттар олус элбэхтэр. Бииртэн биир уолтара норуттар икки ардылаан кылаастаах спорт маастара буола тылыы сылдьаллар. Онон былырыын 19 сыл түмүгүнэн Амма уола дьэ көҥүл тустууга Европа медалин Саха сиригэр суос-соҕотох аҕалбыта. Бары билэр уолгут Владимир Егоров. Кини тобо аҕыйах хонугунан эмиэ Европа чемпионатыгар кыттыыны ылыахтаах. Онтон Аммалар бу Айаал Лазарев, Герман Сюнап, Георгий Окороков бу билигин даҕаны көлүөнэҕэ бу сүүмэрдэммит хамаанда олох бары чопчу киирэ сылдьар уолтара элбэхтэр. Онон бу Амма улууһун дьоннор эстэри буоллаххытына хомуллуоххутун эрэ наада. Онно хапсаага иһимэ Ханна баҕарар киирсэр кыахтаах дьонноргут. Дьэ ахсаан 0-1-гэ түмүктэннэ. Инньэ гынан халхы боронсо медали быдьаһар чэскэтигистэ Егор Сутаков. Отобокужу манна мэхана бу быраабылаҕа эбэтэр кустуһуну эбэтэр атахтааһыны киллэриэххэ наада буолла. Наһаа элбэх киһи маннык бэйэ сэрэтинэн быһаарсар буолла. 0-1-гэ, 0-0-га. Онуттан хайда эрэ бу балаһанньаны көннөрүөххэ наада. Бастаан онтон үчүгэй курдук этэ, уолтар барсалар курдуктар этэ. Билигин то бу хас биирдии киһи квартирга маннык хапсаҕайга адаптациялана даҕаны оннук буолар. Онно механаба дигинэн хапсаҕай быраабылата 90 сылларга ыытылла турарын курдук ыытыла турбуппут эбитэ буоллар төптөрүтүн күүскэ сайда этибит. Биһи бу зрелище батыһан, хапсаҕай батыһан бырахсыылары ирдээммит төптөрүтүн хайдах эрэ бэйэбитин булбакка сылдьабыт, хапсаҕайбыт силин. Онтон нигинэн Охха дьарына манна Анатолий Павлов намтан күүскэ умса тардан баран дьэ киһитин көбөр таһар күдьэн таһарда. Онон та биир баалы бээтэ сурунна Анатолий Павлов нам. Руслан Попов Уус Алдан уолута дьэ еще балатаха кирен маан хаалан қалла. Уус Алданнар дьэ күүстээх составынан элбэх буолан кэлбиттэрэ көстөр. Чөйүнтэринэн хапсыһыны көрдөрө сылдьаллар. Анатолий Павлов дьэ киһитин Шөббадыккерден көрөр. Бу уолуттан Анатолий Павлов Иван Сильвестров Иван Поповка хотторбута Таатта уолугар, онтон Руслан Попов Усалдан уола Иван Сильвестровка хоттору хомолтотун билбитэ. Бу хапсыйы кэнниттэн көбүргэ Андрей Скрябин Хаҥалас, Прокопий Петров Дьокуускай куорат. Оккада. Бу Руслан Попов атаққа ыраахтан сынан киирэр ол эбит. Такини илиитэ атаҕа уһунна Рамата тугу барыта толору эппиэттиир. Инник хапсыһыыларга маннык уһун иллээх атахтаах, уһун ырышаактаах уолаттар наар инник ыраахтан атаххасынан кииртэлээччилэр. Эболһанньа ахсаан биир нолга Анатолий Павлов туһатыгар. Нэрекеси салғанар ақсан 1 нулга Анатолий Павлов туһатыгар. Руслан Попов деблин тугар токуйдон надо. Манна о када бу атака киирэр Руслан Попов. Биир түгэҥҥэ Руслан Попов атахха шөй баатыгар ахтан киирэн салхы киһитин тас атаҕынан күөйэн сулларан түһэрэн кылбар кыайынтистэ Руслан Попов Уус Алдан. Руслан Попов дьабы кыайыытынан халхы Петр Афанасьевы Егор Сутаковы Амманы кытта тахан хапсыһа. Дьэрэ кэбиргэ киэрэллэр Андрей Скрябин Хаҥалас улууһа Прокопий Петров Дьокуускай куорат. Прокопий Петров оттон миэхэ соторутааҕыта эрэ кэлэн манна бэйэтин көрүүтүн, билиитин, бэйэтин санаатын үллэстибитэ. Онтон Прокопий Петров Саха Республикатын биир маанылаах уола күөх мунтан тахсан иһэр кини бэйэтэ төрдө Хаҥалас, ол гынан онтон бу кэнники сылларга Дьокуускай куорат аатын хамаандатыттан куруук киирсэр. Федерация Кубогар быйыл 19 сыллаахха Саҥа дьыл эрэ иннинэ Федерация Кубогар эр дьоннорго киирсибитэ оһон килэҕэ оннотон онно олус үчүгэйдик хапсыспыта. Үксэ эдэр уолтара барылын сабырыйталаабыта. Онтон Прокопий Петровы көрөбүт. Умсара тардыыта олус күүстээх, тэбиитэ баар, атахха үчүгдүк киирэр. Онно быйыл Саҥа дьыл иннинэ Прокопий Петровуттан Саҥа дьыл иннинэ Федерация Кубогар чөдүк киирсибитэ, онуттан Саха арена куорат 75 килээхтэргэ диэри эдэр уолтара барыларын кэнниэ хаалартаан эмиэ оттон 16 киһиттэн чорбойон Ирволи Сомсоновы, Юрий Сергины, онон атын уолтары сирэй көрсөн кыайталаан да Игнатий Андросовы кытта аныскы Саха аренаҕа чемпионскай куруһун киирсиэхтээх. Онто күндү көрөөччүлэр, аныскы нэдиэлэҕэ Үөһээ Бүлүү киинигэр дьэ Алтай күрэхтэһии буолаары турар Саха Республикатын аатырбыт легендарнай хапсаҕайдьыта Буочугурас бирииһигэр 1 мөлүйүөн бириистээх хапсаҕай буолаары турар. Иннигин онтон хапсаҕайга кычыгалана сылдьар кыттыан баҕарар уолаттар онтон бу дьиннээх хапсаҕайы фанаттара эһиги Үөһээ Бүлүүгэ айныаххытын наада. Онуттан дьиннээх хапсаҕай уйата буолар. Онуттан мин биирдэ бэйэм Үөһээ Бүлүү хортугар ыытыллыбыт республика чемпионатыгар тиийэн көрө сылдьыбытым, үлэлии сылдьыбытым. Оннук курдук атмосфералаах дэ хапсаҕайы аҕыйахта көрбүтүм. Онуттан Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга фанаттара, спортка фанаттара бу күүстээх хапсаҕайдьыттары көрөөрү кычыгалана сылдьар буолуохтаахтар. Да Үөһээ Бүлүү кырдьык ураты тыыннаах күрэхтэһии ыытыллаары турар диэн этиэхпин баҕарабын. Ону таһынан аныгыскы нэдиэлэҕэ манна чугастыы Чурапчыга эмиэ оттон Бөҕө Тарахай Бөҕө Тарахай бирииһигэр улахан түһүлгэ ыытыллар. Иннигинэн дьэ икки аҥыы хайдыһыы буолар буолуохтаах аныгыскы нэдиэлэ. Дьэ, онуттан ыраас кылбар кыайын иһитистэ. Саха Республикатын хапсаайга спордун маастара, Саха Республикатын тарбахха батынар чулуу хапсаайдьыта Прокопий Бөтүрөп. Дьокуускай куорат. Дьэрэ көбүргэ киириллэр Иван Попов Таатта. Кыһыл муннук. Уонна көбүргэ киирдэ Саха Республикатын хапсаайга спордун маастара эмиэ күстээх хапсаайдьыт Иван Сильвестров. Бу Иван Сильвестров бэйэтэ республика призера буолар. Метрэннэгэ тахамаар эмэ күскэ хапсаайды сылдьар киһи. Бэйэтэ Мэхалас Майатыттан төрүттээх. Мэхалас Хоробуттан төрүттээх ол гымма били Майаҕа олохсуйар. Күүстээх маастар диэн этиэххэ наада. Атахха үчүгдүк киирэр, посечкалыыр. Тобары яһаныгар проблемалаах ардыгар тоҕоһун да килэги сардыгар оһоҥҥо да таххан кусайдыыр. Киниэхэ оттон барыта тэҥ курдук Иван Сильвестровнынан икки яһаҥҥа көһө сылдьан үчүгэйдик ситиһилээхтик киирсэр. Кентон төрөппүт уолтара билимэ күүскэ тустуунан утумнаахтык эрчиллэ сылдьаллар. Юлиан Сильвестров диэн эдэрдэр ортолоругар, оҕолор ортолоругар республика лидера. Биир кыайбыта Прокопий Петрович таасын финалга тахан кисеҕэ. Дьэ, бу көрөбү курдук Иван Сильвестров олус үчүгэйдик атаха киирэн, халқы киһитин түннэри көтөн кылбар кыайан Саха Республикатын спордун маастара Мээ Хаҥалас. Онутан Иван Сильвестров сарсын көбөргө тахсан Прокопий Петровы кытта хаддах хапсаһарын эмиэ биһи интириэһиргии кэтэһэбит. Нэрэ иккис эргиир тоҕуон киллээх ытыктабыллаах аҕам хаастаах бэтэрээннэр А бөлөхтөрө манна уолтар төрдүөлэр Эниганан төрдүөн араа-бараа киирсиэхтэрэ. Төрдүөн бары бэйэлэрин кытта боруобалаһыахтара. Тааттаттан Христофор Христофоров бу мүнөттө Модуҥҥа эмиэ күүскэ эрчиллэн эрэр. Ытыктабыллаах аҕам хастаах ветеран буолар. Уонна кини утары таҕыста аатырбыт тустуук Российская Федерация спордун маастара, хапсайдаан тустууга Саха Республикатын спордун маастара Александр Андреев Чурапчы. Александр Андреев тоҕуһун килэ бэтэрээннэргэ тахсаат республика чемпиона, республика призера субуруччу буолтулаабыта. Онтон билин бары яхана тахсан тоҕуһун килэ кисе сылдьар. Онтон бэйэтэ тостор сылларыгар Олимпийскай сайыҥҥы Олимпийскай оонньууларын көмүс медаль хаһаайынын Арсен Гетиновы кыайан турдаах Александр Андреев Сүрдүк хапсыһар этэ уол. Бу киһигэнтэн Алексей Некрасов уонна Станислав Афанасьев Дьугусу куорат хапсыахтара. Дьэ, интэриэһинэй кисе буолар Христофор Христофоров, Александр Андреев. Христофор Христофоров дьарыктаах бэтэрээн. Курук модун модуҥҥа кэлэн эрчиллэр. Тубу Эрчиллибит дьоннор олох атыннык киирсэллэр дии. Бары көрөөччүлэр бэйэ өйдөөн көрөн олорго поло. Бу. Христофор Христофор билин атах. О, кода! Александр Андреев курдук улахан бөҕөһө Христофор Христофора көрөн кэбиһэнньэ бу. Кыраны дьарык бөҕө баһарар. Оннуттан бу Модуҥҥа кэлэн эрчиллэ сылдьар дьоннор олох атыннык хапсыһа сылдьаллар. Христофор Христофора деда манна хаһан оҥорор буолла бутуур таарда Александр Андреев оттон манна Алексей Некрасовы кытта хара маннагыттан фавориттар курдук биир сыаналааппыт онон оннук буолбата Христофор Христофоров киирэн Александр Андреевы алахтаан сулларан кэбистэ. Оннук бу кычыгалына олорор ытыктабыллаах аҕам хаастаах ветераннар урут туста дьыбы диэн дьоннор көрө олорор буоллаххытына бу кими баҕарар кыайыахха оннуттан хаһан баҕарар хапсайдаһан саҕалыахха. Бу Христофор Христофор быйылгаттан дьарыктанна Модуҥҥа, оннуттан локку түппэккэ сылдьар. Онто бу Петр Никитевич Бурцев салалтанын эрчиллэн олох күүскэ эбилибитин көрдөрдө. Дьэ билигин хапсайдаан тустууга Саха Республикатын спордун маастара Алексей Некрасов кыһыл муннук киирдэ. Республика призера бу ветераннар отворугар, оннотон ветераннар отворугар республика үс төгүллээх субуручу чемпион, чемпиона Станислав Афанасьев Дьокуускай куорат. Станислав Афанасьев оттон Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа элбэх күрэхтэһиигэ кыайан хотон да бээтин аатын аттаппыт киһи оо хада Алексей Некрасов дьолох хомтотон бистэ онтон лох бу эдэр ветеран буолан хам тутан дьэ умса тардан кыайын ситистэ уонна таһаасы кэнэ Александр Андреев кытта киирсэрэ хаалла. Нэрэ билигин бэйэн киллээх бу бөлөх уолтара көбүргэ киирэхтэрэ. Мен интэриэһинэй киси болу. Дьэрэ көбөргө киллэр Кэскил Савинов Бүлүү Саха Республикатын спордун маастара Кыһыл муннук уонна кини утары киирдэ Василий Черкашин Дьокуускай куорат. Онон биһиэхэ эһиэхэ анаан миэхэ манна ыалдьыттыы кэллэ, бэйэтин санаатын үллэстиэҕэ. Саха Республикатын биир аатырбыт хапсаадьыта Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа билиҥҥи туругунан табахха батынар хапсаадьыппыт Александр Румин. Дьэ, Александр, хайда куратыы ыытыла турарый? Онуттан дьиэҕэ-уокка киирсэр хайдаҕай? Это дьиэ уокка киирсэр ответственная бөҕө буолла. Ки туохпа ким атын дойдуга киирсэр ордук курдук дигинэн. Онтон күрэхтэһиини хадах күрэхтэһиини тэрийбиккитин бэйэҕит көрөөт бу бириис бөҕө турда. Дьэ бу анаан хапсаайдарга бу манна фермердар баанныдар көмө бөҕөтүн оҥордулар. Ыйааһын аайы убаһа турардылар. Дьэ бу маннык күрэхтэһиини өссө өйдөөбөппүн мин маннык бириистээх күрэхтэһиини. Оннук ата кырдьык 2-нчы сүбэ сылга үктэнэн баран бу кэпсии олоруун көрөөччүлэргэ Александр бу наһаа улахан планканы тураран көстө бу эҥсэлэ хапсаҕайа бириистэр өттүлэригэр оттон кырдьык даҕаны 10 хас убаһаны? 11 убаһа. 11 убаһа. 11 убаһа, ону таһынан 200 тыһыынча. Абсолютнайга, Аардар ханаатын быдьаһыга, ону толо улахан биристээх хапсаҕай буола турар һигиниитигэр. Ото бу биһиги убайбыт хапсаҕай сайдарын туһугар улаханнык үлэлии үлэлээбит, билин даҕаны үлэлии сылдьар Николай Никитевич Румянцев бириһэ ыытылла турар иһиниитигэр. Оттон Александр кырдьык бу Николай Никитевич Румянцевы ахтан санаан астахха кини бу хапсаҕайга төһө улахан өҥөлөөх киһини оннуттан бу хапсаҕай сайдарыгар төһө элбэх оҥорбут киһи буолар? Элбэх буолла диэтин бу хас да сылы бу федерация президена буоларытта. Ото үчүгэй диэн кини били дьону үллэтэр, улаханнык ороспот, хайаабат били көмө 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 үксэ оҥорон хайыырба. Оннуттан интириэргиир бэйэтэ бу көрүҥү күрэхтэһиилэри кэрийэр, хайыыр чэ поддержкалыр аабы көрүммүтүн. Оннук дэрэ киси салҕанар ахсаан 0-0-га хапсай түмүктэр 2 минут 30 секунда хаалла. Ото бу эдэр уолтары көрдөххө хасаабыт төһө сайдан иһэрий. Онуттан эн элбэх сиргэ сырыттын, Кореяҕа, Туваҕа сырыттын. Бу ааспыт сылга онуттан биһи хапсаабыт кинилэри кытта тэннээн көрдөххө хайдах уровеньга турар эбитий? Оттон хада этиэххэ Оттон туох баар Тас киһи сайдыбат диэбэт һэп. Оттон атаакыттан тас өттө үчүгэй курдук, оттон ис өттүгэр, конечно, проблемалардаахпыт һэп. Бу биһи холобура тяжтарбыт иин маннык эттэххэ оло эппиэттэспэттэр. Олор международный күрэхтэһиилэргэ маннык сумо Эти сирим, корейский тустуу иин, Корея иин. Эти Да, олох үчүгэй көх мунтан тустуу Петр Осипов нам уола хапсыгыны баһа тутта. Халқы намтан Вячеслав Данилов, Саха Республикатын спордун маастара, онна Айтал Николаев Чигивкис киирехтэрэ. Бу биһи кыра дьоннор бу кыра яннах хапсаадьыттарбыт этиһин эпиэттэһэлэр, конечно, үчүгэйдэр. Улахан эти аҕа онтон тахха проблемная оҕус буолу. Это международный күрэхтэһиилэргэ ырыттахпытына биллэр онтукпут. Били үксэ улахан дьоҥҥо внимание уурбаппыт, улахан уолаттарга. Дигинэн тохпо, били оннатын тустууну кытта конкуренцияласпа тиин курдук оҥоруохха наада дии саныыбыт. Эти улахан дьонну үксэ туһуннарыахха наада. Онно улахан дьоҥҥо внимание ууруохха наада. Биһиэнэ туох буолуохтаахпа. Улахан дьоммут оттон тустуу хирэйэ буолаллар бо, народ хирэйэ буолаллар. Бу маннык улахан күстээх уолаттардаахпыт, иин киэҥ тутуохтаахпыт буллаа дии. Бу Тимофеев бар курдук чэ уонча сүүрбэччэ уулаах буолуохтаахпыт дии саныыбын мен. Ооккада Олоочуга дахы кибитин көрсөн кылбар кыайынтиста Саха Республикатын хапсаайгы спордун маастара билиҥҥи туругунан Модуҥҥа эдэр көлүөнэ эдэр көлүөнэ хапсаайдьыттары эрчийэр Вячеслав Данилов Нам. Көбөргө ыҥырыллар Александр Иванов, Нам улуһа Тускул Ефремов Хаҥалас бэлэмнэттэрэ Дьулустаан Иванов, Пантелеймон Николаев. Бу Вячеслав Данилов еще батык кайда. Бу урут еще бат тустан иһэн онтон тохтуу ырытта. Спат спаттаабыт. Бу билин ола иккис тыына киирэн бу хаста күрэххэ еще батык туһунна Вячеслав скоран эбээн физикатын эбээн. Тобу бу да күрэхтэһии еще тустарын диэнэринэбин. Тобу республика чемпионаты чугаһаабытынан сибээстээн Вячеслав Данилов бэйэ ботутун көннөрүнэн эрэр. Кини былырыыҥҥы республика чемпионатын финалиһа буолла. Оннук. Дэрэ көбөйгө Александр Иванов намтан тахсан эрэлээттик утарсааччытын кэтэһэ турар. Оннуттан көбөргө ыҥырыллар Тускул Ефремов Хаҥалас тоҕо эрэ буолбут көстүбэт. Оттон дьэ Хасан Ардахаатын бу ветеринар ортолоругар эмиэ киси буолар Александр оттон мен бэйэҥ күскүн онно холонон көрөр буохтааххын оннуттан Мантан билигин чуолаан быһа холоон көрдөххө ветераннарга ким эйхол улахан утарсыы оҥорон сөптөөҕүй? Ну это бу туох ба любой хапсаайга любой киһи любой киһини кыайынсын була аны тугу эрэ кэтэһэр эрэнэр туһата ох оттон киси буолар булаттан бу холобура Алексей Некрасов тааны Прокопий Петров тааны бу туох ба просто дьоннор батахтар булла ди бу Августинов Александр дааны туох ба Это бу элбэхтэр буолла. Син көрдөххө сэттэ аҕыс күстээх тустук кэлбит ветераннарга. Оннук. Онута мен аван тренер киси олар олааса. Оннук. Бу ветераннарга оттон Ар Дархан атын олох аҕыйахта оҥороллор. Оннотон бу күрэхтэһиигэ ветераннар отлоругар эмэ Ар Дархан атын оҥорор буоллар. Оннотон манна хада сыанлык сөбө оннотон билигин туох дьэн кэпсиилэр баалла Александр. Ветераннарга өссө сааһы эбэн биэриэххэ наада. Холобура, Бэһин бэһиннэртэн алта оннарга диэри. Диэн эмиэ саастык киллэрэ кыайан элбэх киһи туруорса сатыыр. Онтон туох дьаһаныгын иннэ? Атын бу ити туох буоллабат да холобура массовоска үчүгэй бөҕө буолла хэп. Ол гынан баран били көрүҥ сайдыытыгар ити наһаа үчүгэй оһох буолуо дии саныыбын. Холобура биһи аймахтарбыт тувиннар, буряттар, монголлар батта кинилэргэ туох диэн хуох бу ветеран тустуу диэн хуох, ыйааһын диэн хуох. Кинилэр олен били олох концентрированно биир туох үлэлииллэр ба. Абсолютка курдук. Наар абсолютка эрэ курдук тусталлар. Олен били кинилэр финансы да өттүнэн, туох да өттүнэн, шоу да өттүнэн кинилэргэ ити ордук биэнэ буллаана аһара оннук туохха бараанлахпытына күрэхтэйбит то барыта уһуур хайыыр оннуттан билбэтим кыанар киһи туттустуохтаах буола дии саныыбын. Оннуттан мин бэйэм, конечно, ветераҥҥа туһуннаам туһуннаам дии. Ол гынан баран наһаа инник хастааны тугу возрастной тугу киллэрэр хайыыр диэн улахан наата буола дии саныыбын. Оттон бу бэйэн көрүлэргин саҥа быраабылаҕа үллэһиннэххэ хайдах дьаһаныгыный онуттан Манна наһаа элбэх спорный момент таххала. Холобур тэҥҥэ бырастахха ардыгар боллар бу барпыт киһи кыайар, ардыгар бастакы таарыбыт киһи кыайар. Нитон хайда чопчулук Александр бэһана бу көрөөччүлэр элбэх киһи ыйдар уна элбэх киһи мийтен наһаа элбэх киһи ыйдар уна мен хайда таны петтибин билбэппин холобура. Ити туох буола неоднозначный туох моменнар элбэхтэр буолабат онно ити барыта судья суоһар буолла дии хэп онно мен санаабар син биир туохпа биир момены холобура биир киһи оҥорор онно бастаан таарыйар онно киниэхэ кыайыыны биэрэллэр оннук же момеҥҥа атын киһини буллаана бастакы таарыйдын диэҥнэр хайаамы кыайтары биэрэллэр. Онно атын туох ба, блин. Кода! Пантелеймон Николаев, Үөһээ Бүлүү Хапсаайга оскуолатын иитиллээччитэ олох үчүгдүк подсечкалаан дьэ кылбар кыайыы ситистэ. Уонна того Пантелеймон Николаев салхыы тустар быраабылла. Холобура, Корея мен сылдьыбытым, онно буллаана хас биирдии уһуллары суллуу иин буллаана любой батта туох спорная охта буллаана Үс камера турар, аллара тугунан көбөргө. Ону булланы икки улахан экраҥҥа көрдөрөллөр. Онно судьялар бара тохтуулар, тустуу тохтуур, онно ол бырагыны көрөллөр. Онно ким бырахпыт диэн буолбатах, ким бастыгы таарыйда геометрический ол киһи хотторор. Онно тан туох туох диэханыбын мен ол туох бутур таххабытын курдук ол ону көрө суол бар диэханыбын ким бастакы таарыйда ол кии хотторор диэн оҥордун да оҥорбатын да диэн буолуохтаах ким бастакы таарыйбытынан буолуохтаах. Дочону туох булан халыы ходу холобура мин өттүк оҥорон иһэммин алхас бэйэм кырдык баттаҕым төбөтө таарыйан аастаҕына кыаттары хомолтотун билэр буоллахпына аныска бырахсыбат буоллаҕым дьэ онно хапсаайбыт сыдырхайан хыты хыты хапсыыта өссө аҕайан хаалыйа санаабаккын холобура ну балаһыня. Онтон ортотун оннук ол гынан баран ити наһаа элбэх бутуур таххар. Хэп онно холобура ону туһаныахтарын син балабат да холобура улахан собоох дьоннор. Хим биир итини геометрия диэбит. Хэп ким бастакы таарыйбыт ол кии хотторуктаах. Ким бырахпыт, ким хайаабыт диэн буолбакка. Нэлэ көбүргэ киирэллэр Николай Артемьев, Нам улуһа Родион Васильев Хаҥалас, бэлэмнээттэр Александр Жирков, Алексей Парников. Ото туох булла дьэ? Арай былыргы курдук бырагы оҥорбут киһи кыайдаҕына хайдах буолуотай? Бырагы оҥорбут киһи араас кыайан Ото чана тоха тиийэн була, бу пляжный тустуу вариант тиийэн була. Тобуктаан быраҕыы, турактарын турецкий тустуу эмиэ итинник. Холобура, эн өтүктээн иһэн тобуктуугун, онно быраҕаан, онно эйиэхэ кыайыы биэрэллэр. Ону уже оннукка барар булааччы Тустуу холтата барыта уларыйа аалар. Дьэ, Николай. Аны биир өттүгэр бары буолуо. Николай Артемьев Намлыга кыһыл муннуктан киирэн хапсаһаадьар, уонна кини утары таххан киисаадьар Хаҥаластан. Били модуҥҥар чиллэр Родион Васильев. Бу Родион Васильев оттон лох оскуола оҕото. Хаҥа дьэ улахан дьоннор дьоннору кытта таххан киисаадьар. Оскуолалаах па уол наарта модуҥҥа. Эрчиллэр көлөһүн тоҕо сылдьар буолар, онно кини маннагы тренера хомойуох иһин билигин биһиги кэккэбитигэр суох Александр Нестерев Хаҥалас улууһуттан элбэх оҕону дьарыктаабыт киһи буолар. Онто бу Родион Васильева өйдөөн кэбиһин. Буол аҕыйах сылынан үүнэн тахсан үчүгэй хапсаадьы буолуон сөптөөх. Аа, үчүгэй бу улахан дьонноро охтортуур аа, модуҥҥа дьарыкка. То бүгүн манна бу күрэхтэһии биир саамай сенсациятынан Александр Андреев хотторуута Яхмагаров, кини Христофор Христофоров модуҥҥа дьарыктанар бэтэрээн атахха киирэн сулларан кэбистэ. Тубутун Александр көбөрө хоқ күрэхсипеда арааттаа диһэп онтон оннатын киһитэ туох ба нестандартный хаус это Христофор миин дьарыкка эмиэ хаста докторбута итинник эмискэ атахтыыр оннотон биле туох ник бэлэмнээбэккэ эрэ киирэр оле биле Холба Александрын быдан школалаах иин кии буоллабат да. Аны биле нестандартно хамнанар буолан ити бутуйан кэбистэ. Дианыбын. Дигинен Алексей да Некрасовы кытта үчүгдүк тустуу этэ да бу Алексей сразу хунхам тутан ыһан кэбистэ эти Христофору. Онно көтө бүгүн холобура бу хастаҕына балаһыанньаҕа чэпчэки ыйааһыннаах киһи кыайар диэн оҥордулар дии. Энитон бэйэн көрүн хайдаа Александр ити балаһыанньа? Атын туох буолла? Мин санаабар атын нормальный өйдөөх киһи атын өйдүөхтээх буолла. Ити барбат дело буолла. Холобура атын билин өссө хаста күрэхтэһиини баар итини кытыахтара онтон өйдүөхтэрэ буолла. Холобура хоройон иин хайыыр дьоннор бал биэрбэтэрэ курдук дьоннор тусталлар буолла. Ыйааным кыра иин диэн. Эбэтэр холобура мин билигин иккиэн уһуллуохпут. Холобура бата ыйаһамнамакка ити уһуллуу иин болар ди. Икки киит бала хоқ хаятақтарына онно холобура команданан кисиге например бу ки хоройон тура тураалын син ыныра ки тугуды гыммата да иккен уһулаалар күрэхтэйиттен оннук холобура лидери ыйын оннук туратайхаһын Аны лидери хоройон Командан үллән. А, командан үллән холобура лидери бултастыктарына оннук лидери сииллер итинник. Ити ити бравола барбат. Барар бұл түгеннәх булланы ити браволанан тустар буллахпытына курукка чен надо. Итинник улахан курукка киһини анньан таарбаккын биллэр була. Холобура куота хадир киһини. Тең байлаах киһи. Тең байлаах киһини эн хадах тааны үтен таарбаккын. Онтон хоройон куотар иин буллаана. Онтон билигин куотарга холобура туох даҕаны миэрэ көрүллүбэт. Киһи куотар буллаана. Ол иһин тохпо итинник таххар буолла. Дерена. Родион Васильев батаха киирэн турсааччыны ырхан баһынан тутаһыда. Бары физикада типпэт уо. Оу! Дьэ, олох үчүгэй быраганы көрдөрөн кылбар кыһынтиста Николай Артемьев Нам улуһа. Тохтойма көрө отон кыйын Мен көрдөхпө Николай Артемьев баттааҕы барганы көрдөрдө. Онтон итинник уһуллар иккиэн уһуллар буоллахтарына эбэтэр ыйааһынынан көрөр буоллахтарына аньыһыы элбиир сөп. Аньыһыы элбиир буллаанаттан биһиги тох буолла көрүҥмүт суолтата уларыйар. Хапсаайтан сумо диэки кыратык көһөн биэрэбит сөп. Онно холобура манна маннык быраабыланан орто баайалаах сумаистаттан олох ыһар любой киһини кыайар эбит. Биһиги күрэхтэйбит бу маннык быраабыланан. Оннук. Дьэ, блин, Александр Жирков, Өймөкөөн уола киирдэ, кыһыл муннуктан Хапсаага Саха Республикатын спордун маастара, билигин тон Нам, Нам педколледжыгар үөрэнэр. Уонна кини утары Алексей Парников. Хада! Бахата кудук тирахтааҕы уо. Бу тирахтааҕын көрөн кэби. Дьауда тирахтаах уол икки баалы биэрдилэр. Алексей Парниковка. Та бу нам Өймөкөөн ньоһуртара Александр Жирков. Бэйэтэ кини Өймөкөөнтөн төрүттээх. Огоман блин намҥа үөрэнэр оннуттан бу федерация кубогар нам аатыттан киирсэ дьараха. Кубокка барытын кыйбыт это буолар. Кубокка хапсыыларын үксүн кайталаабыта. Онто бүтэһиккэ Олег Федотов утары. Хотуру хомолтун билбитэ. Күстээх хапсааччыта Александр Жирков. Это бу Парников Алеша биһи улахан маастарбыт Парников Николай төрөппүт уола. Бу ол олох вольнайдыыр, хапсаайдыыр барытын күрэх кисэн иһэр. Онно бу бу киһиттэн сулус буолара биллэр буолла. Онно кэнники улаатан иһэн улахан маастар буолар. Хапсаайга. Хапсаайга. Хапсаайга даҕаны вольнайдыы турар онно. Сааҕай уол кини. Оттон бу бүтэһик сыла оҕолорго тустубут, ол ата хастаай 15-те 16-лаахты. 17-лээх. 17-лээх. 17 аста. Дэрэ, хапсыһы салҕанар Алексей Парников хаддара хапсыһыны барытын дьэ кини контроллуу сылдьар курдук, туораттан көрдөххө кини арый баһыйа тутар курдук утарсааччытын ол команда Александр Жирков манна капкан иитэ сылдьар буолуон сөп. Дэ биирдэ эдэр ол сыһа хамсанна даҕаны кини сөптөөх албаһы оҥорон утарсааччытын олордон биһэн сөп. Бу атахха олорсуйду киирдэ. Уонна олус кырыһы күн иһитистэ Александр Жирков Өймөкөөн. Хапсаага Саха Республикатын спордун маастара. Дьэрэ көбүрүгэ киирэллэр Валерий Антонов. Ньурба уола билэ төкүнэ Нам пед колледжыгар үөрэх кыһатынла сылдьар уол буолар. Студент. Уонна кини утары Константин Кузьмин Нам улуһа. Константин Кузьмин оттон оҕолорго Россия призера буолан Европаҕа тахан тустаах дьиэт уол. Россия сүүмэрдэмэ командатыттан. Билиэттэ бу көҥүл тустууттан хайдах ара тохтообут курдук буолла. Олох шүдүк хапсаһан испитек дигинен көҥүл тустууга онто бу Адар көҥүл тустууттан тохтоон билигин бу хапсаайынан дьарыктанан эрэр о. Александр Тобу Константин Кузьмин О, қада отбрасывание орын бісті. Энігінен көрөбі курдук. Ну, Костя, вольный тустуу, көҥүл тустуу программада төбөдүөр күскө олорор болан этэ. Машинально оҥорон кэбистэ отбрасываниетын. Бәтэ дөйдөбөккө хаалар. Бәтэ дөйдөбөккө хаал. Ититин күскө вольный дыр итиник буолар. Аны хапсаадьыттар туһаналлар, итини билэллэр. Оннук. Инигинэн Валерий Антонов Нам пед колледжыгар үөрэх кыһатын сылдьар устудьуон соһуччу Эҥсиэли хапсаҕайыгар дэ финалга таҕыста. Дьэрэ көбүгэ таҕысла Юрий Горохов. Үөһээ Дьааҥы Андрей Данилов Амма, бэлэмнэнэллэр Петр Парников, Олег Тимофеев. Олег мынна Дәрекеси саҕаланна. 65 километрга Юрий Горохов, Үһээ Дьааҥы уонна Андрей Данилов Амма. Бэлэмнэнэллэр Петр Парников, Олег Тимофеев. Оттон билигин эмбээн Александр Намтан төрүттээхин Нам командатын элбэхтик көмүскээтин. Оттон быйыл Федерация Кубога арыйын иккис месте боллуут Нам улууһун сүмэрдэмэ командата. Онтон ханаа билигин дьэ бу Нам хапсаага кыдьыктаҕынан күүскэ эбиллэн эрэр диэн эдэр кыахтаахын холобура. Оннуттан хапсаага күүскэ төһө күүстээх үлэ бар турар Нам улууһугар. Оттон бу туох диэххэ быйыл хандаара сыаларбытын көннөрөн иин эмиэ оттон кубокка ордук киисиэхпин диэн эрэнэбин. Хапсаай сайдан иһэр, атын бу Билин хаста лидердардаахпыт. Олобура бу 15-ке Игорь Сапранеев, 15-ке Кузьма Сивцев. Это свыше вот пока хоқтар, уаттар. Оны оҕолорбут отон оҕолорбутун подтягивайдыхпытын надо. Билигин дьарыкка отон сайдан иһэр дии саныыбын хапсаҕай намҥа тоҕо диэтэххинэ урут хапсаҕай дьарыгар кэллэхпитинэ хэттэ аҕыс киһи буолар этэ. Билигин хороҕор түөртэн биэһин киһи буолар биир дьарыкка. Баппат дьаабыта диэн. Дьоннор кэлэн хапсаҕайдыыр буолбуттар, дьарыктанар буоллулар. Дьэрэ ыраас кэнитистэ Андрей Данилов Аммалуха. Билин кэбиргэ көрө хапсайды кидде Петр Паников нам, Олег Тимофеев нам. Петр Парников Парников уола буотахта. Николай Парников уола буотахпыт да. Та однофамилец. Диэн надо. Нэбилиэн хапсайбыт саҕалана. Кеши саҕаланна Геннадий Хабаров судья свистогы иһиирдэ. Киси барда. Маннатан Петр Парников фаворит диэххэ Утарсааччылартан Олег Тимофеев саҥа хаҕылыыта. О, хада! Хада, Олег Тимофеев! О, атаққа олус үчүгдүк киирэн утарсааччыны соллара мистэ. Онно харсы оҕула өтө. Дьэ, түргэн тарҕан уола эбит. Оннук харсы оҕунан тажа. О, пакка кэҥэппэккэ де быарсан кэбистэ. Дьэ, көбөргө киллэр Уйгулан Катакинов Горнай. Онна кини утары Виктор Потапов Намулуха. Тобу Виктор Потапов ме мастерга үлэһэ ки Федерация Кубога рейн киристэ. Быйыл ааспыт 2019 сылга нам чөмүлдэмэ командаттан гынан 6-15 келлээхтэргэ Намулуһун бастакы да нөмөрө диэн этиэххэ. Онтон ардыгар үчө бады кисааччы бол, арыллан тустааччы. Ард ардыгар боллортон хадара борсо бады коттору хонотон билен кебээч. Ари стабильный хо, те. Это бу итинник а. Отон быйыл хаддар биллен курдук тиһаныбын. Потенциаллаа ол. Көрүүй, ааспыкка даҕаны хаһан эрэ кэпсэтэрбитигэр типа туох диэбитиҥ перепискабытын хантараар Мин иннинэ аттыгар кэлэн кэпсэппитим буолар бачча да кэпсэтиэм Дьэ, Салҕанар Виктор Потапович баатыкатахха тэбэн. Көрдө. Таянна, баранна. Прямой трансляция олорот. Нана киси салҕанар. Асан 0-0-га. Тубы эдэр ол Угулан Катакинов Горнай ола утарсы оҥорон эрэр. Бу кэнниттэн Александр Баишев уонна Демьян Васильев хапсыахтара. Онтон Станислав Дьячковскай, Мирослав Собакин. Ок, атаха киирэр. Кыһыл муннуктан киирсэр Катакинов. Онто Виктор Потапович бааты кодон қалла. Бүгүн күннээххэ үс эргиир бары барыта тоҕус толору барар диэн ааттаатылар. Эр дьоннорго иннигинэн эр дьоннору үс эргиир тоҕус толору киирсиэхтэрэ. Онно таһасын. Хасыр да эрдэ хаҥалар буолтах. Онтон финаллар, полуфиналлар хасын күннээххэ эмиэ барыта биир көбүөрүнэн барыттара. Иннигинэн эһиги күндү көрөөччүлэр биир да хасыны көтүтэ суоҕа. Дена, хамсаныы буолла. Виктор Потапов олус үрдүк илиитинэн олуйсан баран дити киһитин куоттарын кэбистэ. Хапсыһыы салҕанар, Уйгулаан Катакинов бэккэ хамсанан утарыта киирсэ сатаата эрээри, оттон о хада. Еще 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 ба уола у тебя Катакинов те. Төккен сүйөктаах болан эти ким да охтобата дии бу. Оннук Нөрхамай болонялар киирэн бараннар. Биирэ күүстээх, биирэ түргэн диэн ити бу. Оннук курдук Ото билигин Дена. Куотар мисте чеме. Александр Табан Өлбөхтө темирден үллеген онуттан күүс оох қапсаға көтөһөн наада яһаныгына. Онтон туох ба, биле хапсайын опсайынан да туох диэххэ биле Ата икки көрүҥ диэбэппин кынан баран аҕуоҥҥа диэри олох атын хапсаай һэ. Онтон аҕуонтон үөһэ туох була, атын була. Простойдук эттэххинэ аҕуоҥҥа диэри көҥүл тустуу туохтаах, онтон үөһэ уже классика курдук. Били барыта илии туох тустуута буолар. Үөһэ яаннарга физика надо бөҕө буолла дии. Кыра яаннарга тан аһара физиканан үлүйэр куһаан буолуо дии саныыбын. Эн бэйэн билигин нэдэлэ хаста тимиргэ тимиринэн дьарыктанаҕыный, онуттан нэдэлэ хаста көбүрдүгүнүй, кылгастык бэйэн эрчиллэр системаҕын кэпсиэ дьүһүөн. Тимир күҥҥэ биир упражнение тимирдибин. Оттон бастаан тустабын, көбүрдүбүн, барытын по программе хайыбын. Онтон быллааны хаалан бараммын биир эмит упражнение оҥорон биэрэбин. Оннук күн аайы оннук көбүрдүбүн, тимирдибин. Да, нар тимирдээтэххинэ оттон чувствительный хүтэ аалар бу. Бу хапсаайын түргэн көрүҥ буолла. Кыратык туура сыа тутуннун да бүтээн ба. Ол аһара тимирдиир эмиэ туох ба. Эрэхтээх. Дэрэ хапсыы саҕаланна. Манна эһиги Интер Александр Байшапнам, уна Демьян Васильевнам улуһа. Тубу Демьян О, када! Хада кыра кайда. Дьэ, ити отбрасывание ламиста. Бу Демьян Васильев эмиэ еще баады хапсаадыр. Элбэхтэр республиканскай күрэхтэһиигэ кыттар. Онта кыл мүччүнар үч үһэ киирээччи Мантан өсө үчүдэ дьартанана бу Демьян Васильев халқы дьыаланы оҥорон сөптөөх ол дьаһану. Дэрэ көбөргө киириллэр Станислав Дьячковскай Мээн Хаҥалас, Мирослав Собакин Нам улуһа. Бу Станислав Дьячковскай дьин олу көрөн кэбиһин кыһыл кисеро буололо. Бээтин 100 бырыһынтан 30 бырыһын туһанан баран дьэрдиһанылын бу спорт эйгэтигэр. Олох оҕо сылдьан тохсус класс көрүнэ сылдьан Николай Тарскай бириһигэр олус күчтээх составка эр дьону кытта тэбис-тэҥин киирсэн кыл мүччү үчүгэй киирбэтэҕэ. Күчтээх оскуоланы барбыт олус айылҕалаах уол. Бэйэтэ мээх хаҥас Чыамайкатыттан төрүттээх. Онуттан үчүгэйдик анаан-минээн күүскэ дьарыктаммыта буоллар буол ыраатар уол этэ. Онуттан хайдах эрэ табыллыбата. Бу улахан спорка көҥүл тустууга Онто билигин хапсаҕайдаһан туста сылдьар, онно хапсаҕайдаһан тустан үчүгэйдик дьарыктаннаҕына, үчүгэйдик туһуннаҕына маастарын хайдах баҕарарылар киһи диэн этиэххэ наада. Станислав Дьячковскай билигин онтон Дьуксуга куоракка олорор, бэйэтэ Хаҥаластан төрүттээх. Онтон наһаа наар атаакалаан тустар, бырахсар баҕайы уол. Бу хапсаҕайдаһан тустууга арыый даҕаны туга опыта тиийэ илик, наар бырахса сылдьан Бэт албас оҥоро сылдьан, эбэтэр көбө таһыгар таһааран иһэ. Бу онто билин барсан көрө. Аһо. Хада прогибтавата. Инте киде прогибтаха дьон иннар инник кыйтыралар бэйэтэ холобура. Тобо кииде чувствуйдата ди биле. Бырагылдым диэн үлэни бэйэтэ биэрдэ. Оннук Станислав Дьячковскай дьэ кыайтын аҕадалыбит. Кини эрэллээх хапсыгыны баһыйа тутта. Дьэ билигин көбүгэ ыҥырылар Прокопий Григорьев Кэбээйи Мастааҕа, Мэҥэ Хаҥалас кабилиэн кини Маттаҕа тренеринэн үлэлии хамныы сылдьар уол буолар, кыһыл муннуктан киирдэ. Уонна кинини тура таххан хапсайдаан эрэр Афанасий Винокуров Таатта. Я Прокопий Григорьев көрөн кэбиһин, бу бэйэтин кэмигэр саамай эдэр. мастер номатын мастер корочканы ылбыт киһи болар. 17 саагар Саха Республикатын спордун мастер номатын толорбута. Хаанас хапсаайыгар оскуола үөнэ 9 класска үөнэ сылдьан улахан эр дьоннорго тустан финалга тахсан туста сылдьыбыта. Ота былырыын бэйин бэске киисэри пулаана билин ары яһан улаатан яһан оттон чистая алтон алтон бик киле онуттан бэйэн сэттэҕэ түһэрбэккэ мантан алтон бэске киисэм диир. Ота чүдүк киисэр о. Көрүөхү билин хадда қапсаһар. Бу алхана яңа тахан адаптацияланын надо было бастан. Оннука. Бу олобор бэйэн хеттелер вообще тутухан тустубаттар. Тутуу диэн хо, захват диэн хо. Аны бу киһитэ бу захват захваттагар этехин пока ыргатар быһылах. Бэйэн хетте 16-15 тустуулара олоҕатын. Бэйэн хеттелери киэтергири успейдан көрбөт тааны туун оҥорбуттарын. Оннук. Скоростара запредельный была. Оннук. Онон бу хаддара Прокопий Григорьев 65 килэ күүһүнэн даҕаны бу ыйааһынан даҕаны баһайтарара көстөр диэбитта. Ата киһитэ быдан улахана биллэрди. Бу Оокада! Прокопий Григорьев. Небеттэхэ баран көдөдөйө. Быдан кыра кор киһититтен бу. Кураһын туһанан де. Угаман брос рискованно бросил оҥордо дьэ. Оннук. Мичил Осипов те. Нэрэ көбүргэ киирдилэр Дьулустаан Кириллин Намолуһа Кыһыл муннук уонна кини утары тахсыаҕа Мичил Осипов Бүлүү. Бу Мичил Осипов диэн оттон Ноговицына биристэрин кыайыылааҕын үрдүк аатын сүгэ сылдьыбыта. Хэттон килаа диэри. Онтон бу уол ММА көрүҥҥэ Саха Республикатын биир тумус туттар уола, иннигинэн улахан спортсмен, Урааҥхай спортивнай клубка эрчиллэр, Тургун Попов салтатынан дьарыктанар. Мичил Осипов бэйэтэ Бүлүү Кыргыдайыттан төрүттээх уол. Это Мичил улахан спортсмен ба. Күрэхтэһии бэйэтин кэрийэр, омук сиригэр бу Италияттан кисен кэлбиттэрэ. Панкратионҥа туох ба улахан спортсмен улахан спортсмены биллэр бу күн аайы дьарыктанар постоянно Мадуҥа дьарыктанар Тургун Поповка дьарыгы да көтүппэт киһи хапсаайга иһин үчүгэй аа хапсаайа көмөлөһөр да буола киниэхэ Панкратионугар Үксэ тустан олох кыайтарбат кини Панкратиоҥҥа. Оннуктан ММА көрүҥэ эмиэ киисэригэр бу хапсаҕайа тустуута бөҕө көмөлөһөр бу уолга дьэ. Оннук. Суллара суллараттан үөһэттэн үлэлиирдэ. Айсарыгар. Бу Бүлүү Кыргыдайыттан киирсэр уоттар бары маннык силлээх уолтар. Андара агрессивный оҕус. Түргэттэр. Түргэттэр. Дмитрий Акимовы, Афанасий Матвеев. Матвеевы. Оокка да! Билигин үчүгэй баадыр Дьулустаан Кириллин намола кэннэ тахсан маан куоттаран кэбистэ. Ушницкий Дмитрий эмиэ да. Оо, атын. Атын. Тымын куотан таҕыстаха икки баалды. Кырдьык оннук диэн быраабылаҕа. Бу эмиэ биир спорный туох момент дии быраабыла. Онно бара. Итини буллаана кии кэм быһаарбат куотан таҕыста дуу или кинини анньан таҕардылар дуу итини холобура туох буолла эмиэ судья илитиэр сылдьар ити һэ. Билин били биир момены биир момент булан икки трактовкалаах буолуон син. Икки баллаах эбэтэр биир баллаах. Оны буллаана ити эмиэ туох ба неоднозначный момент был ити. Уларыйан надо ити эмиэ. Hem bir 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 бал бериллихтаах булла. Оннук бу. Нена. Киси хытырхан эрэр хапсыы түмүктэрэ балтараа мүнүүтэ хаалла. Ахсаан билиҥҥи туругунан биир нолга кыһыл тустар Дьулустаан Кириллин туһатыгар. Дьэрэ билигин илииттэн ылан хоннох анныттан кууһар Дьулустаан Кириллин үөһэттэн үллээн көрөр. Дьэ, сүбэ күнү халы. Мишле сүбэ ыарахатта эдэ ха? Дьулустаан Кириллина. Биир ошибка дьэ бардым быһаарар буолла да хайдахты. Оннук аа. Дьулустаан Кириллин эме чувстволаах ыйма уол эбит. Бу. Киһитиннар дьөргөйдө ыдьа. Время. Оны көрөбө көрдүк Дьулустаан Кириллин. Қапсыһыны баһайа тутан Меселе Осипов курдук күүстээх хасаадьада күрэхтэһииттэн туоратта. Дьэ, бу иккиэн Хаҥаластан айаннаан кэбит уолтар. Иккиэн кыһыл көмүс медалиһин хапсыһа кэлбит бөҕөстөр бэйэлэрин кытта үһүс эргииргэ түбэстилэр. Биэхотто бу күрэхтэһииттэн туоруур. Олор хапсыылара бу Сергей Осипов уонна Вячеслав Максимов кэлинэриттэн буолар эбит. Дьэ, Сергей Осипов Мэҥэ Хаҥалас уонна Вячеслав Максимов Нам улуһа. Киберге киэрнэрдэх киисэн эрэллэр. Бу хапсыы кэнниттэн Евгений Дорожкин, Владислав Ефимов киисиэхтэрэ. Дьэрэ хапсыһыы салҕанар. Оттон Сергей Осипов диэн Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх. Бэйэтэ аллараа бистээххэ көҥүл тустуу оскуолатын барбыт ол. Анатолий Ольсов салалтатынан бэйэтэ оттон Мэҥэ Хаҥалас Павловскайтан төрүттээх уол буолар. Эдэр уол, олох эдэр киһи. Мантан да хапсайдаатаҕына өссө биллэ. Дьэ киирсии салҕанар. Ахсаанныын уолга. Ото бу кэнники кэмнэргэ Нам улууһугар саха норуоттарын спортивнай оонньуулара буолбутун кэнниттэн улахан спорка сайдыы барда мин көрдөхпө. Оннук дьэ бу быртаахай спорт комплекс тутуллан иһин, манеж тутуллан иһин дьон эргэ дьоннор хыдьар буолбуттар. Онно это бу урут Эҥсиэли хапсаайа буоларыгар өйдүүн бile кии олох хоох этэ дии. Хоох буолаачча. Бу билигин мин көрдөхпүнэ үөһэ бүлүүлэрэ мантан элбэх кии мустаач мустар. Атын улуустарга мен көрдөх маннык элбэх зритель кэлбэт. Намнар бу хапсаайа хөбүлүүр буолбуттар, кэлэр буолбуттар. Намҥа кырдьык кэнники сылларга федерация кубога Тарскай бириэһин буоллаан бу дьоннору адьаха сэргэхсиппит курдук көрөбүн. Өссө хасын финалларга өссө элбииллэрэ була. Дьэрэ Сергей Осипов биир баалы сурунар. Ахсаан биир нолга Сергей Осипов туһатыгар. Туох ба, били дьоннор хапсаайа көрдөхтөрүнэ хапсаайа биирдэ хайдар буолар була. А так ол спортсменнар бэйэбит эрэ бэйэ бэйэбитигэр зритель буоллахпытына туох да хайды барбаппа. Оннук батта. Оннук сөпкө да. Холобур туохха бу сайын тывааһы дьыыппыт Кызыл куоракка. Аны күрэш чемпионатыгар күрэхтэһиитигэр Аҕыс тыһыынча киһи мустар эт. Аҕыс тыһыынча. Да онно бары кыра оҕо кыралыын улаханныын кырдьаҕастыын бары көрөллөр. Билиэттэрэ кирии билиэттэрэ ата атыланар хаччылаах босхо буолбатах онно иһин биир кэлэ тураллар. Оннуга. Хас да тыһыынча киһини кэлэн көрөр. Хана! О! Атахха үктээн баран олус үчүгэй дьэ түндэн анньан түһэрдэ. Бэтээхэй хапсанна көтөрдө Сергей Осипов. Ол байыс байыһырда хартаво. Я, я. Кырыһы көнелисте. Евгений Дорожкин кисте тахсыбата, быраһанын оһолунна. Иннинэ быһа кыайы бериллер. Владислав Ефимовка. Онон дьэ Владислав Ефимов халхы боронсу медаль кисеҕэ. Дьэ хапсыһыы 6-15 киллэхтэргэ кыайтарыта уолта таҕыстылар. Бүгүн күннэххэ хапсаайга Саха Республикатын спордун маастарын норматын корочкатын туппут Кэбээйи Тыайатыттан төрүттээх Дьулустаан Дьаакынап кыһыл муннук уонна кини утары таҕыста Уонна кини утары таҕыста Вячеслав Федоров Саха Республикатын хапсаайга спордун маастара, Саха Республикатын чемпиона. Бу Вячеслав Федоров армияҕа барар барыан иннинээҕи сыл туох баар куртины барытын кыайбытай. Хаҥалас хапсаҕайын, Сыпаандины, туох баар кисини барытын онно Петр Алексеев биһинеме олох харды хаампыта. Бэйэн сэтти килэҕэ. Онтон армияттан кэлэн баран дьэ уол эмэ бу харды хапсаайдаан эрэр диэн этиэххэ наада. Күстээх атахчыт бу. Вячеслав Федоров. Хытыы тустуулаах ол Хаан да гэнинники барбат, наар инники киитэлиир, оннуттан ким баҕарар атахтан сөп. Оннуттан адьахай кураж хабар киһи дьэ. Кураж хаптаҕына бу киһини тохтотор ыарахан буолар. Онтон бу Дьулустан Дьяконов саҥа эмиэ кистэн эрэр. Бу кини бигэ төрөтү Григорий Дьяконов модун спорт киинигэр үлэлиир, хамныыр, хапсаҕай тугу эмэ хаста үлэлээбитэ. Кенеттен эмэ Саха Республикатын хапсаҕайга спордун маастара буолар. Иннигинэн да быраатты Дьяконовтар иккиэн спорт маастарын нуоматын толордулар. Григорий де. Григорий Дьяконов аха. Вячеслав Федоров билин Маах олорор МЧС үлэлиир. Такини кайтар да улааннар үллии дьон кайтар дьэ. Бэйэтэ хамсыһы дьан. Оннук. Куоппаппы. Куоппа да. Тэбэ Дьулустаан Дьяконов арыы яһана тиийбэтэ көстөр балтуон бес килэ. Дьэрэ Дьулустаан Дьаган абатаха киирбитин Вячеслав Федоров еще бадык көрсөн бистэ. Ото чугун хаалла. Ахсаан 0-0-га. Бу Дьулустан дьагына отто бээтин тустутугар элбэх кини киллэрэрди. Улахан маасыттар инта хамарында маннык Дьулустан дьагына тустуу кирен хаалла. Бу хойутаан үллээтилэр да. Онно. Иккеннere хотуру буолар буолла дьэ. Иккеннere хотуру буолар. Уота дьэ. Бу лөнө самарнар кен хотуру хомолтун биленнер көртейтен. Бу бөлөххө түһэр буолла. Онон дьэ уолтарга бэттээхэй балаһыанньа буолла. Нэрэ көбөргө Айаал Сивцев Намулуһа Кэскил Савинов Хаҥалас. Тобу Кэскил Савинов Хапсаага Саха Республикатын спордун маастара болар. Күстээх хапсаҕайдьыт тарбахха батынар хамсаныылардаах уол буолар. Дьиннээх хапсаҕай албастарын оҥортулуур. Бэйэтэ өттө кини Үөһээ Бүлтэн төрүттээх, ол гынан бу кэнники кэмнэргэ Хаҥалас аатыттан киирсэр, элбэхтэ тутуһар. Хаҥаласка кини күтүөт, онно үллэ хамныы сылдьар. Айаал Сивцев эмиэ сайдан иһэр уол буолар, куруук хапсаҕайдыыр, наар хапсыһар. Онтон Александр Румин сылайда. Оното бээтин оннугар быраатын Николай Николаевы. Аҕалла Николай Тамарын биһиэхэ эмиэ кэпсээн аһарбыта, бээтин көрүүлэрин истилэрин санаатын үллэстибитэ. Билигин буолар то кини Василий Винокуровы киистэ, онуттан ыйааһына улахан буолан улга киисэн баран полуфиналга хотору хомолтотун биллэ. Дьэ Николай хайда кииси буолла Василий кытта? Хотторуу диэн буолба буолла ити. Хотторбут күнахандаммаппын. Быраабылабыт. Ол сайынан Россия Григорьевичка, Андрей Яковлевичка чуолаан федерацияҕа этиэхпин баарабын. Кыыһырбыт аварбыт санаабар диэн эппэппин, просто хапсаайбыт зрелищная сүтэн эрэр. Онно уларытыахха наада. Итинник лишь или Сахалины курдук систэһии, или атах атах полуфиналга итинник атахтаһыы диэн буолун наада быһыылаах. Тоҕо диэтэххэ инник диэн куота куота сылдьан кыайар диэн хаддара астыга суох буолуо. Бэтим мин биир бэйэм оннук дии саныыбын. Ити Кузьма Сипсаптаах иитиисилэрэ эмиэ оннук буолла. Осенен бу икки икки күрэхтэһиигэ хайдах даҕаны киһини кыйымаарыгын быһыылаах. Бэйэм тустуунан көрдөхпүнэ, урут тустууну бэйэм хаҕалыыр, бэйэм мынык тустан хайыыр буоллахпына, билигин даже бэйэм туран хаалар буолбуппун уже быраабылабыт оннук эппиэттиир. Ону бэйэм эппинэн-хааммынан чувствуйдаатым уже. Оттон мантан вывод ылаллар иннеттон хаһыс да күрэхтэһии буолла дии. Оттон Вася үчүгэй бу. Вася тохтобуруйуох онно. Киниэхэ быраабыла оннук. Хас 2 киилэ. Кини 95, мин 97 киилэбин. Оннук буоллаҕа дии. Дьэрэкиси Сылханар Ахсаан Антон көрөбүт курдук 0-0-га Айаал Сивцев уонна Кэскил Саввинов хапсыылар салҕанар. Бу Кэскил Савина буттан олох оҕор дааттан кисэрди сүрдү хапсаарга. Кэскил Савина бэйэтэ үһэ бүлтэн төрүттээх. Оҕор дааттан күүстээх школаны ааспыта, үһэ бүлүү школатын. Онтон бу билигин бу Хаҥаласка күтүттэн үлэлии хамсыы сылдьар, уонна Хаҥалас ааттан киирсэ сылдьар. Үһэ бүллэр бу күрэхтэһиигэ аныскы лэбээлэригэр бучугурас бирииһэ буоланнар кэлбэтилэр. Онно тиийэннэр да бэйэлэрин дойдуларыгар сидиэгэ уоттарыгар бэйэлэрин көрдөрүөхтэрэ диэн мин эрэнэбин, уолаттар бар. Учуба татахтаата, оо, биир баалылла. Көбөтө таһарда. Илиитин трамбалаата буола бу кэскил хабынап. Онно бу биир көбүөрүнэ кымыттара күрэхтүүбүт бытааран хаалла. Кэтэһиилэ аманыһылаах буолан хаалла. Хасын өссө 11 чаастан хаалынар дииллэр биир көбүөрүнэ. Бачча элбэх киһи маннык аҕыйах киһи баарына икки көбүөрүнэ ыттахпытына күрэхтүүбүт бүгүн да бүтэн хаалан сөп этэ дьиҥэр. Оттон оннук курдук гынан баран спортсмен эмиэ киһи, кини эмиэ сылайар. Дьонно көрөөччүлэргэ даҕаны туох оҕус быһыылаах. А так көрбөтүм. Дьонум тэрийээччилэртэн тулуктаах буолла. Бэйэлэрэ билэллэр бу. Би простой спортсменнар эрэ буоллахпыт дии. Дьэрэнэ, сүбэ күн аҕалла. Ахсаан билиҥҥи туругунан 0-1-гэ Кэскил Савинов туһатыгар. Охтоох Айаал Сиистэбдэ тугу оҥорор эбитэ? Оо, сүбэ Оо, өссө Өссө төгүл көбө таһар таһарда Кэскил Савинов уонна ахсаана 0-2-гэ бэйэн туһатыгар оҥордо. Кини билигин хапсыгына кыайан иһэр. Кэскил Савинов маннык моменнарга ыһыллан хаалар да хаста даҕаны көрбүтүм. Кыайа тааран аҕай күннэ хаалбытын кэннэ бэйэтэ киирэн биэрээччи. Иннэ эмиэ психология оонньуур буоллаайы. Оннук аа. Оттон тэрээһин өттүнэн эттэххэ тэрээһин үчүгэй бара турар. Оннук тэрээһин баас күүстээх. Астын өссө үчүгэй буолуоҕа тэрээһин. Көрөөччү да көрөөччү да иһин нормально элбэх. Кыра оҕотуттан хаалаан кырдьаҕас киһитигэр кыыһыгар отуугар дылы барыта баар диэх курдук. Манна бу көрөөччүнү сыаналаатахха Намҥа хапсаҕай хайдыбытын туоһулуур буоллаҕа. Онно. Үс нолох саанынан Кэскил Хаабынап кыайда. Нол саанынан отон баалынан кыайан этистэ. Хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара Кэскил Савинов. Үөһээ Бүлүү Хаҥалас. Дэрэ Батылжы Баттуктух, Монголия Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет кыһыл муннук. Уонна кини утары киирдэ. Хасаага Саха Республикатын спордун маастара бэйэтин кэмигэр биир бастыҥ техникалаах хапсаҕайдьыт Ньургун Дьөгүөрэп. Ньургун Дьөгүөрэп Хаҥалас. Биһи үөрэннээхпит буолан Ньургун. Николай Ньургун туһунан тугу кэпсиэххин сөбүй? Ньургун Ньургун Дьөгүөрэп Хаҥалас иккис дьөппөттөн төрүттээх улахан тустуу школатын ааспыта, уору бүтэрбитэ уонна эчэйии ылан тек вольныйга үчүгэйдик киирсэр этэ. Олохтоҥҥо киирсэр этэ. Билиҥҥи топ тустааччылары кытта онтон трамвалынан хайаан тустуутун тохтоппута. Онтон бу эссе бу Ньургун Дьөгүөрөп хаха эригэр хаама эдэр маастар буоллахпына. Бэйэтин саастаахтара. Оскуола дьон толорбута спорт маастарын. Онтон бу хас эрэ сыл тохтоон баран дьэ иккистээн эргиллэлэрэ. Эми биир улахан тарбахха мастанар күүстээх мастер буолла. Оннук бастыҥ техникалаах хапсаа десен сыаналары тайырут. Ким даҕаны баалынан кыайбакка барыларын сууллартаан, дьиннээх хапсаҕай бастарын көрдөртө. Оннуга. Олус кырыһыай хамсаныылары күн оҥороттулааччы. Оттон билигин кини утары батылжы баттыкты хогаманта перерыва наһауһаата бу. Он даҕаны ол диэбэккэ даҕаны өрүттэн эрэр вызов Южной Якутии ити. Оо, хада, көрөн кэбиһин дьэ бу. Еще еще Блин, надо лох еще дьэ. Талант була то бу. Нүгүн жүгөрө. Оннук буолла дьэ, блин уже именно объемун ылан эрэрэ биллэр уже. Кас күрэхтиһэ уже эбэн-эбэн иһэрдэ. Онно. Бу объемун ыллаҕына уже аныскы буолар Манчаарыга Горнайга баас, Үсүйгэр баас эрэллээхтик киириэн эптээх Ньургун Дьөгүөрүп. Бастаатаҕына соһуйуом уоҕа. Онно. Ото именно кини айылҕатынан бу хапсаҕа кэлэн анаан минээн кэлбит киһи онно. Оннук буолла. Ол абытай хапсаныдаах баас Ньургун Дьөгүөрүп. Көрбүт курдук туох даҕаны тугу боппуруоһу баһаран истэ киирэ. Мунтан киирдэ Юрий Серемедиков Томпо уонна Санда Кирюшапин Хаҥалас. Бу Юрий Серемедиков туһунан кэпсиир буоллаххына кини Томпо эдэр оҕо бу. 2010 сыллаахха республика чемпионатыгар Хандыгаа буолбукка. Онно кини Аял ыккын кэнтэ иккис миэстэ буолбут. Аял ыккын кэннэ иккис миэстэ буолбута. Ол биир улахан ситиһиитэ буолар. Ол кэннэ уол уже лидердэр лидердэр уже тилэхтэриттэн баттыы диэххэ эмиэ туспа бэйэтэ хамсаныылардаах. Ити кимтэн да толлон турбат, киирсэн иһэр. Тэ билин бу мэ ыйааһына таххыбыт те. Бэйэн 5 килэ киирсэр этэ буоллаа дьэ. Тэ билин бу ыйааһына тахсан көрөрбө курдук 65 килэ күүһүн холоно сылдьар. Онто кини тура Хаҥаластан Сандар Кривошапкин, бу Сандар Кривошапкин федерация кубогар оҕолорго киирсибитэ. Онто эмиэ эбиллэн иһэр киһи. Бу хапсыһыы кэнниттэн дьэ бүгүн күннээх биир хаамы кэтэһиилээх хапсыһыыта Оокка да Юрий Семенников Тахы Герман куоттарым истэ. Өссө көрдүүр. Вильян Иванов Үөһээ Бүлүү, Олег Федотов Үөһээ Бүлүү тахханнарда. Икки Үөһээ Бүлүү уолаттара. Хапсыахтара. Ити күндү көрөөччүлэр ити хараххан ньиин улахан хоруйан кынааһын буолбатах ити алҕас сыыһа-халты такыт туохтан туттан таххар. Онон итиэхин баарым ити хоруйан кымматтар. Уолаттар эми бэйэ-бэйэлэрин убаастаһаллар. Күрэхтиһи аты күрэхтиһи. Көбүөр кэнниттэн иһин биир бэйэ-бэйэлэрин кытта үчүгэй сыһыаннаах хаалаллар. Нестерменники манта куоттарбата буолла. Куоттарбата буолла. Оо, када. Эде баар, олох туспа атын хамнаныылаах. Те. Онно. Үчө баты кисен дьан иник. Икки ногойын кыйын атагылы дьан бәдэ түбэһэн хаалаччы же. Оннуга. Наар атагалаан тустар баас. Дэ билин хапсаайда киирдэ эмиэ аныгы көлүөнэ хапсаайдьыта Саха Республикатын бэйэтин эдэр сааһыгар толорон маһанжар Вильян Иванов Үөһээ Бүлүү күүстээх хапсаайдьыт Саха Арена президентскай титулун кыайыылааҕа буолар. Егор Иванов кытта чемпионскай кур иһин киирсиэхтээх уонна кини утары таҕыста Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа республика чемпиона улахан хапсаайдьыт Олег Федотов. Олег Федотов өттө биир бэйэм туора харахпынан көрдөхпө саамай хаамай түргэн хапсаадьыт аан дойду Оннук Оннук тиһан мин бэ. Олег Зырной эн олох үчүй тоҕото түһэн кэбэ сүүрэкэлээн сүүрэкэлээн матаккастанан кэбэр олох. Ону бэйэтэ Олег эмиэ туспа олоххо туспа көрүүлээх киһи. Бэйэтэ олох кими да истибэт, чисто бэйэтин эрэ истэр олох. Көрөхтөһөр бо көрөхтөһөр, хоох кула хоох. Яан төһөрө бо төһөрө эбэ бо эбэрде. Кини хаайан иин улаханнык иннин иин ылбаттар диэччилэр олох. Бэйэтэ билэрин эһэдэр олох. Онтон билиэн уонупу билиэн умуду маарын эппитим курдук олох. Үчүгэй баа оҕотаххан эрэр бу. Улахан сыыс хамсаныыта оһох, төбөтүн чөба түллиир. Эми төчө Левчиков, Килибеевин курдук. Оннуга. Саҥа көлүөнэ хапсаадьыта ол. Атахтата да дьон тустар. Буккен бу биир дойдулаахтар үөһэ бүлүлэр. Үөһэ бүлүү хапсаҕайын инники кэскиллэрэ буолаллар. О, када, Вильян Иванов. О, тоже хайда. Бэт түргэн кылбар кыайан Вильян Иванов. Бу Вильян Иванов была лидер буоланар иде. Лидердері вас кайталыр да буоланар ола. Республика топ бир хамын күстээх хапсаачыта буоланар диэн технада Вильян Иванова. Уолаттар, уолаттар үөһэ бүлүү хапсаайын тугун көрдөрдүлэр. Бүтүн саха эригэр. Дәрәбилэн 75 киллээхтэргэ биир кыйтарылаах биир хотуулаах уолтар таҕыстылар. Ол курдук Намтан Влад Габышев Кыһыл муннук уонна кини утары Насим Иванов Кэбээйи. Насим Иванов оҕолорго толук күүскэ хасадаабыт уол булла дьэ. Мукучу оскуолатын оҕолорго капитана Михаил Васильевич Иванов буол олох инники эрэлэ күүскэ тустуу диэр этэ. Онтон бу эр киһи буолбута үс-түөрт сыл буолла. Онуттан улаханнык ханнанааны меслэһэлик дьонуга тахсамар. Адаптацияны ыараханнык барда диэххэ наада. Оннук тос оҕолор оҕолорго били күннээн күннээн бараннар таккалар ыарахан оҕус хорохтор били тем биир икки үс сыл хими хоттору хомолтон билэллэр. Онно тулуйан эрэ киирсиэххэ наада. Хоттордум хоттордум диэн бараҕан кэбиһэ оһоххо наада. Та кинилэр да бириэмэлэр кэлиэ буоллаа диэн биир. Онно. Систэрин да сиһэн, буттарын да буһа чахчы эркии буоллахтара мааскайар хотор буолуохтара буоллаа. Бу мукучулар олох туох диэ атахтааһыннара олох үчүгэйдэ. Оо, хада! Сахалыы подсечканы тэбэн түһэрдэ. Владцар Габышев. Ол очойдук Бу Николай Иванов тебитин. Николай Иванов сөбүлээн туттар тебиитэ. Күрэхтэһииме бир маанылаах барыгытын көрдөрдө. Дьэрэ кэбиргин арылла Сунтаар улууһуттан кыһыммынтан Денис Григорьев уонна кини утары таҕыста Бүлүүттэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет студена Сергей Каратаев. Сергей Картаев кэпсиир буоллаххына Бүлүү Тыымпытыттан төрүттээх Дети Азии күрэх хапсаайыга чемпиона буола. Оттон киле 62 килоҕа. Билигин бу ууга үөрэнэр, бастакы курска МЧС үөрэҕэр. Оттон бу уол тренерэн буолар Василий Иннокентьевич Василий Иннокентьев буолар. Ол эмиэ Тыымпы билигин Бүлүүгэ хаамай оҕолорго хаамай күүстээх нэһилиэк диэххэ хапсаҕайны утумнаахтык дьарыктыыр. Онтон буолла Юрий Сергеин, Василий Сергеин, Онно бу Сергей Картаев бүтэ тахтаан макайда. Сергей Картаев дьэ ыраас кыйын хитиһэн салхыы туста быраабылла. Билин көбүгүн арылар. Уйгулан Килэсинэп үһэ Дьааҥы уонна Святослав Константинов Анаабар. Дьэ, киси олар. Уйгулан Килэсинэп Үөһээ Дьааҥы Кыһыл Муннук уонна Святослав Константинов Анаабыр. Билигин уже хас куругай уже принципиальный кисилер элбээтэ элбээн иһэллэр. Хас кырык киһи үксүөннүк буолар. Оттон билигин биһи анаабытын түһэрбэппит. Бу группа барбыт. Оттон анна туох бу? Конечно, куһаҕан оннук кэнник хоторбутум диэххэ дуу. Но главное биһиэхэ хасын ардархан атын бу дьиһи буллаа диэн. Николай дига бу кыраттыгылых кыайы хото кэллээн. Оннук по ким даҕаны оннук хайыам диэн хайбатах по. Хим bir любой киибэт эрэллээх буолар. Мин эрэлим күүстээх. Хаан даҕаны ханна да тостон охтон биэрбэппин. Мин бир инним диэки киирэн иһэбин. Ол тухары дьарыктанабын. Төбө көбүөр көрдөрүү буолла дии. Кыайтардым, асуутунага кыайабын диэбэппин хаан баар. Көбүөр бэйэтэ көрдөрүөҕэ. Бэйэтэ билэн эрдэ дии. Оннук. Хаан даҕаны мин кыайтаран иһэн бараммын оправдание, нууччалыы эттэххэ оправдание көрдөөбөппүн. Ол аата иһитэ үллээбэтэх буоллаҕым дии туохха эрэ. Оннук буолуохха наада. Ити дьоннор иин оннук дьону улаханнык өйдөөбөппүн мин. Кыайтаран баран да тугум эрэ ыйдьар, тугу эрэ гымматым, оннук маннык анализ били туох туох курдук буола сатыыллар. Оправдывайся гына сатыыллар. Мен оо Бир балы Уйгулан Келясина бәтия сурунна. Ахсан эби нулга. Үтү шөбадык үтен истэҕэ туора эргийэн кэбистэ дии. Көбүөрүн чувствуйдуура биллэр быһыылаах. Кэлиҥҥи кэмҥэ бу Верхоянскай улууһа күүскэ бэйэтин хапсаайга биллэрэн эрэрэ. Онно күүстээх хапсаажыттардаах Юрий Старости. Кинилэргэ үчүгэй тугу опора ким биэрдээ дии? Оу дии. Бу Юрий Старости. Оны бу хаддара уолта бары Үөһээ дьаҥылар Юрий Старости курдук хамсаады хатылар диэт. Кумирдарын курдук эдэ көрдүт хадда курдук атаҕын биэрбити. Барытын кырыһыа бастары оҥоро хатыллар. Ото кинилэр кумирдара кумирдарын бу Юрий Старостина батаалла. Бу онно бир кэм холобура Уус Алданна бары Оо, хада. Уус Алданна бары хэмэ хэмэ курдук туста хатыллар да дьэ. Ити Евгений Алексеевтааҕы нин бары Петр Чекашинааҕы. Онто че хас бидди улууска герой бары шөй булла дьэ. Онук булла дьэ. Тол Юрий Старостин диэн чахчы айылҕаттан атын киһи буолла дьэ. Оннук Туспа бэйэтэ чувстволаах, хамсаныылаах, өйдөөх-санаалаах киһи дьэ. Мин ол мин даҕаны чэйин эттэхпинэ, кистээбэккэ эттэхпинэ, кини тустуутунан улааппытым, үөрэнэр этим. Уонна кини кытта элбэх туста сылдьыбытым. Онно мин даҕаны кинини кумии курдук көрөбүн буолла хапсаайга баас. Олоҕор даҕаны сор боростуой, элэккэй, күлэ-үөрэ сылдьар киһи буолла дии. Баара баарынан киһи ол. Баара баарынан, оо, онон диэбит курдук. Дэрэй, Сепсоп Яков, Оллуйахтан модун уонна... Оо, кода! Уонна Игорь Сандулин. Игорь Сандулин көрөр бэдэрэтигэр. Бэт түргэнник онно кэбирэхтик Яков Дулин кэлиҥҥи сылларга хүтэн макөйүндэ дьэ баханнара. Оннуга. Бәтин сылларга эмэ толох улахан қосажытага үчүгэй үчүг киһи буолла. Это хине шөй баады отто билин кадары ыйаанын эппит ту кайдакту. Идилер Артем Алексеев Усалдан онна Герасим Михаил Герасимов. Михаил Герасимов. Махамас. Томарын Владислав Левчиков колох. Кыл мүччө Төбүстен кисиге. Битэ күндэ бәте өттүктээбит олгамман тобугунан бастакы тайынан көчпүт. Ол билин Михаил Герасимов билин проходторун көрдөттүлөр олу. Бу кини прохода ким? Биһи бойбут Григорий Масаев кини курдук. Оннуга. Тарыйда же. Тарыйда. Тарыйда же. Кыһыл тарыйда же. Тыаһаата же шөбатык. Цыккынна. Григорий Масаев прохода диэн ынырык туох буолла Григорий Масаев прохода. Олох чаҕылыччы чаҕылыччы киири буолла чаҕылҕанныы. Онно. Григорий Масаев мантан улахан түһүлгэлэргэ көрүөхпүт диэн эрэнэбит. Ой, туохха кэлэрэ буолуо. Республика чемпионатыгар Петр Севкин маас кэлэн киирсэрэ буолуо тоҕуон киилэҕэ. Григорий Масаеваттан эдэр сыллара кырдьык чалҕаны таха кииридэ. Онтука да билин да бар дьоло. Билин да бар онтута. Саха Республикатын биир маанылаах хамсаныылардаах хапсаадьыта Григорий Масаев. Ойбыт. Ох диэтилэр де. Инэн тыа элүүтэ же. Элүүтэ тарибыда же. Камералара хайдар хочо тоҕукту хайдахты. Манна повтор бары толушу ба болота. Кии көрөтө. Көрөн көрөөчүлөр битер да шүй болота. Хайыллары. Кәже сыһа койук бырахтыгыттан биир баалы кыһыл тустар Артем Алексеевке береллер. Усалдан олуга. Энни кийин бар болбутта. Оннука. Хаңа бара олох күн түүнэ олоры турар. Михаил Герасимов оттон Михаил Астабағаттан төрүттәэх. Кини бастакы тренеринен болар Василий Брызгалов, Александр Брызгалов бүгү төрөтү бая. Онтон билен кини хоту бар. То Михаил Герасимов осколайына жамаран олох күскө тустуута, онтон тустуутан тоқтаан Онтон таққа хыл қапсайдавака макка тақвака наман деп модунга кэлэн жартанан икки хыл болла. Қас күн айы жартанар, қас күн айы эрчиллер көлөһүн тоҕор, онтон эппетин беренер. Оннуга уже объем улан барар булла. Эбилленер ол. Осан этим апсайга осан тустуга улахан атры боңоро хоккунада быһылаах тиэни Даже киһи би көрөхтиини көтүттаҕына хайдара атрыфтан алар курдук буолар дии. Герасимов тоҕоро күөх муттун тустору кииттэлээбэт. Тура кэтэһэр быһылаах мен бириэмини кэтэһэрди. Көрөхтүүбү хайдар сумма курдук буолан эрэр хапсайбыт. Элбэх дьон не диир. Оттон дуккунар буолахтар биир мүйтени биэрэн кэбиэхтэрин быһаасан кэбиэллии буоллаа. Онно. Кэтесии манасыһы ук дьэ хардыылаан шөбаады киирэр. Итинник киирэр биһи чугас атас доҕорбут Дмитрий Акимов. Ох. Дмитрий Акимов хамсайыта осуна зерешен ба. Элбэх элбэх күстээх маастар охтортообута инник киириитинэ. Дмитрий Акимов билин дьарыктана сылдьар. Мантан инне улахан куртинига көрүөхпүт. 15 килоға. Дмитрий Акимов тиэнто элбэх киһини ытаппыт киһи хапсайдаан. Онон элбэх киһини хапсайга уйбут киһи. Кини хапсайыта курук сытыы, зрелищный. Бырахсыылаах о, мантан да бырахсыы буолла. Өтүктэн көрдө Михаил Герасимов. Герасимов шеба була не хажа дигне. Так, эти төбөтүнэн напор дем болар эти. Төбөтүнэн анне хажа инник дигне көңүллэммэт. Тоҕо судья арбитр көрбөт ону. Бириэмэ 15 секунда хаалла. Кыһыл муннуктан тустар. Артем Алексеев бин Оксана кайда. Bir биге. Ахсаан би биге олла. 5 секунда хаалла. Бу солдун Артем Алексеев ме коханы оҕоло битина. Онну көйдө. Дere, эмен бырақсы болар болла. Теректе отар деке. Хапсыы бүтэр 30 секунда хаалла. Биир ахсаанынан күөх мунтан тустар. Михаил Герасимов көйөтөр. Бырақсы болон ада оңотта мында. Ыган эрэ кыһыл мунтан тустар ола. Күрден эрэ оло. 15 секунда қалды. Артем Алексеев еще бады гүллейден тоқтан қалды же. Енді гүлләбінің күті гүллей жақтайды олла, е. Оны қолла же. 5 секунда қалды. Уже турунан кабисте жүр, контроллата жүр. Оннуга. Бу маннык тутуһуга киирэр деген Михаил. Оны тутуһум ки бырасан көрөтөдө олла. Чусуйдан кабисте жолох. Онно. Контроллата барды. Николай Габзов, Өлөкмө Онна Дмитрий Живков. Токсуз оскола. Узалдан. Усалдан. Дәрекесі халанна бу олтортон сахан ортон спортивный ойнулар аммаға кеманы кирге кисептері. Онда тобы Николай Гавшап бахай тупуда. Молта бәбәләрен сөйдік бітселер болуқтақтар бұл. Марына пипи курдук Дмитрий Жуков эме бу мэнэх охтон аян бербед ол до конца кисер Николай Габышев тағаны бу хәдинниге болбут братын ағыбыһыннар бисерге 15 кило ыныр күстах составтан бастыгы месте алан элбэх кини сооппута. Дәрекесі салғанар. Уолтер кен бәбәден чөді білсер болыныр бұл. Кимне кителеме оққады. Бұл Габышап күйінен күштақ бұла, де Николай. Машалах бұла. Оны ұяхан долухан боқтақ. Онтан Дмитрийін қарсы қабара оқ. Осайнан бүгін айтақа қоту оттара бұдан әттәхиднәх көңіл тустунан нөгөрдө қапсайнан нөгөрдө қонық болар де. Онно. Физически күчтәк болалар бит. Сайдылақ болар атқан Марын Дмитрий Жирков отто холура те Иван Симонов атақтама хулларын бисипте олар билин балхын толоқчу болот. Олоқчу болуқтады боллар. Кейті Иван хемене полноқты одағы. Онно. Ақсан 0-0-га ким үйді қалды. Олтар бәсалары болу. Наар тинен ин үлүйбет болуқтақтыр болуттар. Оннуга. Дмитрий Жирков оннук була. Жирков үлләнер. Қамсыды болатын қамсыдан әрі. Николай Гавшев потом тоқи. От защиты достар де. Кеміске не түгіштақ. Минүте хүрбэх алла кыһыл мутта тустар Николай Габышев өлөкметтен. Оксана би нулга. Бу тугунан битере болу да. Оннук болар ола. Бүгүн битере болу. Даққа. Хаама интэриэһинэй дьэ, хасыҥҥы күҥҥэ буллаа дьэ. Это Николай Гавшев турунан бистэ. Ыһылаах хаһылаах финаллар, полуфиналлар, абсолютнайдар. О, жатахтаата Николай Гавшев. Манта котаба ата. О, Дмитрий Жирков. Кайда, кайда Жирков. Жирков кайда, Николай Гавшев төбөтүнэн тайынна. Ити эппитим курдук марын эппитим курдук Дмитрий Жирков мээнэх охтон биэрбэт тардыста сылдьар. Лизон курдук киэдэ. Уол күлэр. Дмитрий Жирков уверенно. Биир көрүүбүттэн маас Дмитрий Жирков кыайда, Николай Гавшев үчү батык көтөҕөллөн баран төбөтүнэн бастакы тайынна. Оттон билин главный судья Андрей Яковлев тугу быһаарарын көрүөхпүт. О, манна Хаҥалас хапсаайыгар үчүгэй баата дьэ. Маны повтору Тоно же биһи биһи көрдөрбүппүт те барды. Онто билен биһи аннараа командабыт куоракка үлэлии сылдьар ха. Аҕыйах үһү эрэ буолан көрөн үлэлии сылдьабыт манна. Хамаансыалар хамаандан клипи болар эми оннук оҥоро тиэппулла дьэ. Ито үчүгэй буодах блин хакайра барда көрөн олоро. Онно олох хубу көрөхтиһини көрө олор курдук буолла дьэ. Прямой эфир. Урут урут олох оннук диэн хоох буолла дьэ. Хаһыатынан, телевизорынан, сонуннарынан иин көрүү буолла били. Билигин үйэбит сайдан олох утары көрөн олороллор. Николай туруу тоҕо дьон хаһыаттары түһэ тиини холура. Бу хапсай түһүлгэлэрин Кистээбэккэ тахмын тэтирээттээх буолааччыбын. Ол тэтирээккэ хаһыакка таххыбыт ити мин оҕоһортахпына Александр Брызгалов, Николай Чукуров иин ким Вячеслав Ефимов да Мичээр. Аа, онно. Аттаабыта. Ити бар. Дмитрий Жирков кыйда. Дера Дмитрий Жирков. Андрей Яковлев клан судья хептаах быһарын ылла. Оннуга, тукыдык төбөтүнэн бастакы таарыбыта. Оннуга. Ол туохпар ол тэлэлэтим ханна баар буолуохтаах. Аны ол кинилэр тустууларын маныкай буттарын хоппуттарын кырыйан ыламмын хуриер этим, хуриер этим. Сүрдээҕин. Дэрэ, Рустам Машарипов уонна Өймөкөөн уонна Оконешников Артем орто халыма. Орто халыма. Дьэ икки хоту дойду хоһуттара киирдилэр. Рустам Машарипов бу Хаҥалга хадара тустуутун таппакка сылдьар маарабын. Хаҥал э туохха. Федерация куба. Федерация куба эми хотторбута. Туохха. Сахарина. Сахарина эми хотторбута. Хаҥалас хапсайга киирсибэтэҕэ. Хаҥалас э Сахарина ким үчүдүк киирсибитэй? Вячеслав Ефремов. Вячеслав Ефремов да, Вячеслав Ефремов туох. Хаҥа хас иккис үһүс түгэрэх Көҥүл тохтоон баран, ну көрбүтүм олох күрэхтииттэн күрэхтиигэ эбиллэн иһэбит. Уже сыстан эрэр эбит. Хэтте 15 Хэтте 15 киле аваас мантан манчаарыга аваас бэйдин биллэрэр болу. Оннуга. Күрэхтиини көтүппэккэ дьартанаана Вячеслав Ефремов Саха Республикатын эмэ 15 киле лидера буолун сөпөбүт. Оннуга. Бу хассын агон бес келе адархан Руслан Машарипов кисер болуқтақ. О, қада. Руслан Машарипов. Мас коттарбада болу Оппа. Улахан мастер, улахан мастер диэх курдук. Улахан сыа Бакка киирдэ, баккайа. Олох үчүгэйдик киирдэ. Дьэ, билин мом Момма спорт мастера уонна Константин Дамир, Константин Дамир Өймөкөөн. Табу олтар эме хәртинен явно кисибаттар бытта. Оннуга билин киринэ Билин аҕай хөгүннэн баарсар олтар. Дамирин даҕаны бырахсар ол Константинов. Оннуга бу Дамир модунга дьарыктанар. Күн аайы кэлэн Петр Инкенчевич Бурсовка дьарыктанар. Кини халалтатынан. Дьэ, Дамир Константинов от уоссаны уоттара эттэрэ синнэр да магынаар. Кипте уолтар тахан кисэ дьала. Ким хоту уолтар буоллахтара дии. Тэдэрин курдук хоту уолаттар осынан эттериһиннэр үчүгэй айылҕаттан мас хайдыылаахтар эбит. Мудамир Константинов Томодуҥҥа Мускаев диэн таптан ааттыыбыт. Тунаар эмиэ дьарыы көтүппэт, олус бэриниилээх, бэрээдэктээх эдэр киһи буолар. Нана киси салҕанар. Би мүтааһа оҕуста ахсаан 0-0-га. Евгений Гавшев, Дамир Константинов киисилэр салҕанар. Хасыы би мүйтэ уон күннээхэ оҕуста. Билигин хапсаҕай бу киси түмүктэрэ өссө Бу кэнниттэн икки мүнүүттэн тахха бар. Кыайыылаахтар А группалар киирсиэхтэрэ Дмитрий Гуляев Таатта, уну Семен Терентьев Мэхамас. Онно. Ол кэнтэн дьэ Владислав Левчиков, Ачира Чижапов абытай киси олар. Онто Иван Семенов Аялах Лопка. Ол эмиэттэн олох. Көртүй центральный кисита, ха. Дьэ, уолтар түгэни киисэхтэр ийэпит хаддара уһаары кэҥээри гыннылар. Икки мүйтэ хаалла. Икки мүйтэ ааһа оста, ахсан 0-0-га. Оттон бу бу группа буолла. Ол иһин улахан сыыһа туох хамсаныы тутта сатаабаттар. Кэтисиһии манысыы буолаллар уже. Онно. Ким да хотторуон баҕарбат, сыыһа хамсаныан баҕарбат. Даже Евгений Гавшев мээнэ бэйэтэ киирдэ киирээт барчалыыр була кини да туттунар эбит диэххэ сөп. Ой, киирдэ. Ну. Евгений Гавшев кыл мүччэ таха киирэн. Икки сатаҕа көһөн кыайын этистэ. Такинан кэргигэ тахсан хата кистерин бэһасын көрөхпүт. Дere Дмитрий Гуляев Таатталуха бу Дмитрий Гуляев ме нар бар булар де. Онно бәкки кисер бу, ha? Түргэн хамсаныыларда Дмитрий Гуляев бу. Тэһэттэн беске кини кыра яанна. Алтын киилэ кисача. Онна кини утары Семен Терентьев маа хаалас. Семен Терентьев Маша Хэттон килэ олох лаппа. Үчүдү кисаччы темя курук. Оннуга. Эккен илин аңыр олтардахан кисажалла. Тааталар да үчүйдер, мен халыстар да үчүйдер. Онно. Школа бас бар бар ыччаттар буоллахтара дьэ. Дьолкантан кисиэхтэрэ Владислав Лепчика, уонна Ачир Ачижапов. Дьол мен теренэ киси оло. Теренэ киси олоро. Дмитрий Гуляев оттон нарган тустар. Бэйэтэ бэйэтэ тустууну көрдүүр диэн. Оннук аа. Киһи тустуу олома тустуохтаах буоллаама. Оннук Бэйэн тустууну көрдүөхтээх буоллаан. Өчө биирдэ тустуу таххар буоллаа дии. Уойбут Байбал Павел Павлович минигин эппитин курдук олох хахайдыы киирэхтээх буоллаа. Онно. Киисигэ. Бүтэһик күүскүн ууран дьэ. Бүтэһик күүскүн ууран. Ти мин аҕам оҕордохпутуна этэр миэхэ лучшая защита это атака диye курдук нучулай такка. Олох Баһаттан бестахтарына бүтэрагынлар. Ок, мантан дьэ ким Семен Терентьев еще баатын оҥорооччу, умса тардааччы. Киһи физикалаах буолан олох хум-хам тутан биһааччы. Онтон Дмитрий Гуляев бэккэ көмүскэн аһадьа били. Уолаттар бэйэлэрэ көсүүттэрэ улаханнар бэйэ-бэйэлэрин билсэллэр быһыылаах. Бу. Дмитрий Гуляев кадar ыйааһынын эппит курдук. А? Эппит курдук ыйааһыны Дмитрий Гуляев. А, эбэн, а, ол иһин улаханнык эмэ баһытарбат диэбит күүһүнэ. Оны хадar бытаарбы курдук кини киһи чиччигинэн үчүгэй бата киисээччи олох. Тоҕото түһэттээн. Бу онно киисэр. Бу ким Семен элитатаға хаддара еще бай хапсаажыкка Сиһэ уһуу ним бай. Бу тахаҥа көрөр ыччатым бу. Чөдүк кисер. Көйдөн көрөр Николай. Дмитрий Гуляев дьэ хамсатан эрэр. Мүнүүтэ биһон хаалла. О, Дмитрий Гуляев. Дьэ дьиннээх хамсанылаах буол дьэ. Үчүгэй баады көрөн кэбисте онна. Дьэ Дмитрий Гуляев талибит. Баттаха кыйын хитисте. Кисе Хаҥалас улууһа. Дьэ кыл мунтан киирдэ Владислав Леп Лепчиков уонна Хаҥаластан Ачир Ачиржапов. Дьэ көрөбүт. Ото Ачир Ачиржапов отаққа шүдік киирэр, онтон Владислав Лепчиков алақтадан маған шүдік тустар. Оны дибилин көрөкпүт. Кадда болар. Шөй күйсini көрдөрүөхтэр дем эрэнэбит. Ачир Ачиржапов ыган барда. Лепчиков олордоп дорога буолбут те. Лепчиков олох Былчыҥ буолбут барда. Былчыҥа барта этэ дьон. Шөйдүк хачайдамы пыла. Онна бу мааны эппин курдук тустуутун ол күүһүрбүт тустуутунан хатан туһаммакка сылдьар күүһүн уоҕа. Онно. Мантан нитон. Уруккутун курдук били чэпчэки яһаннаах киһи курдук киһи сылдьар бытта. Дигинен уже күүһүнэн баһайтарба поллаҕа. Күүһүнэн баһайтарба поллаҕа дьоло. Урут маннык 6-14 диэн киллаха дьанча Игнатий Андросовытта киһисэригэр олох. Икки нохсаанан кыйын испитэ ебытта. Бэйэтэ ыһыллан эстэн хаалбыта дьыла. Сыыс хамсаныы бэйэтин оҥорон. Олта киселлere болу. Кисеттера уйбан хеменеп. Аяла хлопка. Ол эми еще киси болады. Оу, кода. Ити еще бар. Оу, атақтатта. А, мантан бе бата бола Владик. Ачирдалары болу. Ачир, а, мантан да күстө атақ чып булла ачиры. Бире үшө көмүс көнәччи болла. Оннуга. О, олуйда. О, кто то? Көрө Владислав Левчика. Левчика. Кайда де Владислава? Баря кола баран испекке ало. Да, онна Оны мен хоботону түстө ало. Да, манна отосачыга ыныр куамыла йотта. Сүз барахна бадак булахына хлоротон. Психологический ырхамыла. Оны колла. Кайда сулар кыны. Тугун бартын урда дейин ачир. Көрдүгү дейди Владислав Левчиков кайда курду көмүскен битин. Ити болла ди. Мукужуш Оннука. Дина бедер бу тобу. Какай огота егин бу геде. А, какайонок ден. Какайонок ден. Левчиков ден, какайонок ден. Бу. Асир хаддар уверенно хүтерен кепсти. А, хаддар эсталлы кайдакты. Левчиков ыгар. Көррөстөр хаддар ачир ыксата. Ыксата. Сире карага улаyan калла. Ачир кыя таркаңластан. Левчиков ыксаба бәдин тустуу келлер. Ачин мандык туста жарын нар турунан кебери делакты. Тоғыр боллар. Үшө хамнаны боланла же. Ва, ва, онрыкты. Эник тон сүз бураны олох мен оғында йылыр. Окумата Левчиков тен чудан оңор ке оғылыр. Онно була була хентен такы ке ола та. Оннук ба. Бу араганы тугу бартын оңор көр. Левчиков. Мына арыгы дер диалог төбөжүттен. Олох туруна эстеде. Оннуга. Чувствуйдан кесте була олох. Хансаныдын бардын. Огын мачир то биддалох тупкунан ылан кебенсе. Ылан кебенсе ба. Ачир ачир ат ачир. Еще эти эти Бу. мелла. Хорен береди. Левчиков кор. Хорен береди. Эс тир комментарий. О, ачир держапа. Левчиков күләдер. Тачы наха ойнан кебисте е. На ойнан кебисте. Эти ми үйрак болуа кене бәдер. Мен де бәдер этием, хөбелерим. Ачиринен ойнур сөйө болла. Оннук болла. Ки кейинен ойнур октап, эне октап болла же. Кини эми кыяры котору жарыктанар кийдега же. Оннука. Грубо таккана хенәбеккеттен хакылы өз кайна бар де. Буладик таны Лепчиков таны инникитин бәйте өйдү ону. О тренера Михаил Васильевич Пас мата кериер болду. Ой бит. Кырдык хаңара дөйөрө болду жа. Дере кым мутта кидде астун дилага хаңылыс капсайын ар дарканда уйбан хеменеп эмеке бэйм укучута. Эмастага Михаил Васильевич Огаматан мукчуго жертемут болду. Онна Кини школатына стадионна Россия спорттун мастера Хакайрын Хапсайга спорттун мастера Аял Акубок. Нам. Онна. Мөмүшө киши болор олы. Бу уйбан хемене бонна Владислав Дечиков пайдар атыктан атыктатама олог жүйдүк тусталлар де. Оннуга. Уйбан кындар олог олог спокойно хаджар. Психология ен локка биде болга е. Онда бу капсайга психология бабы харар. Ким күчтә характерда, ким күчтә ханалах. Кыйыр декпин багырын. Шүдүк турурунан кире. Владислав Лечик, эй, ким уйбан хәменепкә секундан олорор, марын кирен кыйын таккы бут 65 килога. Юлиан Иванов, онтон Аял Клоповка Того беске суши килеҕэ финалга таххан таххыбыт Василий Винокуров. Василий Винокуров физикатын төһө күстээҕэ эбит Николай? Тутуһан көрдөххө. Үчүй. Нормально. Просто мен кини Оо, утатыктаата. Да, аял хлопко атахтан. Дьэ тустуу хаҕаланар буолла. Дьэ барда тустуу. Иван Семенов дьэ көрөн кэбиһэн Мукучу школата. Дьэ хайдах хайырын. Ити бар. Блин, таккан эрэ. Бу олох уллу. Олох, олох. О, ыытан эрэр олох. Э, коттарда дии. Коттар мисте дии балаһанята. Икки балл биэрдилэр. Икки балл Бэйэтэ куотан таҕыста диэннэр. 2 минутта 15 секунда хаалла. 2-0 ахсаанынан Аял Охлопов кыайатар. Аял олох ыксаалла диэн. Ыксан халла. Уйбаан олох ыксаабата диэн. Ох. Үөрэ дьэрдэ ята. Ити бар уверенность диэн киһиэхэ. Хапсыы бүтэрэ 2 мүнүүтэ хаалла. 2-0 Бу шибиле харволта бу Иван Семеновын Левчиковын инде. Нукпа. Нагай хылынан билин кинилерге эдеңге хартактарына бэлэртен да туруктаах буолла Онно. Уйбааныгар ыгар. Бу дигинан шибиле хүбе бидах хүбе киле харволта гоман хаддар уже кисүтер рапы кудук те. Оннуга. Отон идеялere такайылар оннук буолла Асен Килибеевин дигинан лохо. Эдер оҕолла же. Гынан ман бу лидер буолбутар ата же. Эдер уже оннук. Асен туох буолла? Сахарин оҕото буолла. Оннуга. Бэйбики буолла же. Уйбаа мен өптөн Сахарин оҕото буолла. Оннуга. Сахарин атын онтон кынатан да қаллар ба. Оннуга. Оннуга. Грубо кистээбэккэ такка миигин Сахаринаны кыйбыны күнэ элбэх киһи билбитэ. Чем боростуой күрэхтэһиигэ кыйбыппын ааҕар. Айын дьэ. Маннык киһи баар эбит дуу диэннэр хаҥа билбиттэр дии. Даҕаны мин кыйылардаадым. Тоҕо эрэ билбэттэр быһыылаҕа дии. Манчаары призера им булаан дигинэ. Дэрэ киһибит салҕанна 5 секунда хаалла. 2-0 Да-да. Аял Хлопов кыайатар 1 балл. Сааны кииргэ. Уйба Хэминепке. Эти хорион куотта дьиҥинэ тоҕо эрэ биэрбэтилэр. 2 баллы. Дэрэ. Даута киси онларында. Чордун 5 секунда хаалла. Аял О, қада. Туруна эсте. Уйба Хэминеп билин бэйэтин көрдөрүөн наада. 35 секунда хаалла. О, умса барыах курдук хайдара. Умса барыах курдук Бу. 30 секунда хаалла. Иван Семенов олох психологията нырык тя. Хайда кайтарак пынне. 25 секунда хаалла. Наак санара же тока. Бире билин да бар дигина. 25 күндө хаалла. 25 күндө хаалла. Да да, хонно кантын. О, Иван Семенов. 10 секунда хаалбыны гына тарды. Уйбай менеп. Ахсан 2-2-ге. Ахсан 2-2-ге. Уйбай менеп билин туран нада. О күндө хаалла. Дере уйбай менеп. Агыс күн, хетте күндө, 5 күндө. О, Иван Семенов. Bir бар. Bir бар, bir күндө хаалбыны гына. Деди бар уйбай менеп тенки. Да да, инде дигинен тоқ күнө үлләде Иван Семенов. Кине 2 балл оллага же. Качествоны кайтарады. Би би. А, хемме качествоны кайтарып да. Кайтарып да. Бу того Василий Винокуров барга толу өйдөпү биги. А, деген тукай бал таарда же. Бал таарда же. Явный бар это. Олох главный судья не таарда. Иннике бас мөккө окунада. Оннуга. 5 күндө калан турар тоболого. 5 күндө калан турар. Деди Иван Семенов дегенде өсө букулланла деп атта. Хепке да куйдада. Деди көрдү уйба менен кайда үлләбитин. Оннуга. Кыйга жолура да. Кыйга жолура. Өсө хаянла же. Токтан 4-5 күндө тустубада онтон кайтаран хемне хем бир каяда я. Билбедим билин браволонук була араскыда. Качествоин көрөлөр быһыла. А. Олен оны бәдеме иди көрдө тукуйдан ла дедим. Борстой атын кебеди олар ыһылан калыр. Кыйдым ден ыһылан турунан кебеди олар. Турунан кебеди. Дерена билен Сергей Гоголев нам, Виссарион Бочкарев нам. Дулстан булата бір гизге хынжанар. Қаңыластан. Онно. Үшеу киси болла. Бәм қадар дырыланылдым була. Үшеу киси. Оннуга. Интернет қапсы. Қадар қахатықпын ыхтықпын им барды мен. Тура өтім бола қахатығым ыхтығым еді. Дөй байым міне бөбіт. Қатыда қолай Иван Семенов жа. 15 киллаахтар кииселлер эбит, уонна 57 киллаахтар кииселлер эбит. Дэ Сергей Гоголев уонна Виссарион бүтэр эбит. Виссарион Башкаров оттон Марын Евгений Габышевы үчү олта кытлаһанды. Турбат биһиге. Бэбэлэр миссе буолуохтаахтар буолта. Так бу Модуҥҥа биһини тэҥҥэ дьарыктана. Онно. Туосунан бу ветераннарга далан көрдөххө бу эдэр дөзөҥ ылан көрдөххө дьарыктаах ол кыайар эбит диэбит. Биһи кыдыкты ким дьарыктана дьарын көрөх дьэ булаппыт. Холобура че Христофор Христофоров бэккэ кыдай Александр Андреева. Оннук бу. Дьарык элбэҕи быһаарар буоллаҕа дьэ. Дьарык, психология, характер. А так ынырык элбэх дьарык, ынырык дьарыктаах дьоннор психологияларын сатаан кыайбаккалар хотторон немеге биэрэллэр дии. Оннуга. Оннук элбэхтэ буолар бұл. Элбэхтэ буолар бу. Виссарион Бочкурев ыгар. Икки аҥаар мүнүүтэ хаалла. Билиннэ бириэмэ элбэх. Дьон этэн киси олар эми. Нул-нулга. Огоматы бынина киси олох аһартыган ханах була Иван Семенов онно тәте Аял Хлопков киселері Кураттеи бихамытыгахан. Ол Нина Владислав Левчиковтағы ме. Атира Чиржапов. Дьону көрөөччүлэри спортсменнарын хергетер көрөктө. О, атахтаат. О! Нена Сергей Гоголев намулуха. Александр Алексеев Бүлүү уонна Андрей үөһэ дьаҥы. Бу Александр Алексеев туһунан кэпсиир буоллахха, Бүлүү ыччата кини туох быраабылата охсуутунан дьарыктанар. Онно ушу Сэндээн диэбиттэргэ республика миэстэлэһэр. Чүдүк кисер олда. Уонна атах оонньуутугар Саха сирин спордун маастара. Бу күөх кыһыл мунтан дьэ. Андрей Тарскай үөһэ дьаҥы. Андрей Тарскай бу кэлиҥҥи сылларга күрэхтэһиини көтүппэт, онно үрдээҕин күн аайы дьарыктанар. Молуҥҥа иччилэр ол Молуҥҥа дьарыктанар. О, атахтаата. Атахчы Ол эбиллэн эрэр дии. Атаҕын киигэнэ атаҕа ыарахан оҕус буолуо. Кырдык кииселлер күүсэ түһэллэрэ буолуо. Оу, Андрей эбиллэн эрэр олох. Андрей үчүгэй буолан эрэр. Аҕыйах хылынан өссө аҕыйах хылынан өссө эбиллэ буолла дии. Молодец. Андрей. Аркадий Колосов. Ленскай. Бааспын илэ буолан ааспыт Хаҥалас хапсаайын 85 килиалы үрүҥ көмүс призера Кыһыл муннуктан киирэр. Уонна Нам ыччата Дмитрий Никитин. Марын Аркадий Колосов бастыы курукка бэйэтин сыһыаттан хотор булпула иккис курукка Айсен Килибеев олох атахтаан көбүспүтэ дии. Оннуга эрлэхтэ хоппута. Айсен Килибеев таххан байтар урут наһаа куотаҕа да лаппа биллибит эбит диэбитэ. Уруккут наһанаан кэбистим диэбитэ. То Хаҥалас хапсаҕайын финалиһа уверенность ба киддай Волга. Урут төшө бага ман психологиятын кымаккартады. Дигин урут тустубут элбэх, ыраатта кини. Оннуга. Мен бэйэм бу Аркадий Косову тахса да кисэн турдаахпын. Икки киси потаппын. Иван Семенов кэлин барда табиһаттыгытыгар. Икки-иккигэ оҥорон бараммын кыайдым диэн санааммын турунан кэбистим диир. Онтон бес күнү хаалбытын кэннэ секунданым хаһытаан онно үлэлээммин өссө биир баалылым диир. Характердаах уола. Молодец. Киһи хайгыыр киһи бу. Ини бир сүгүндэ олох хас эмэ варианты токуйдаан буһатаата бэдэрана. Аркадий Колосов уонна Дмитрий Никитин киселлэрэ 0-0-га икки аҥаар мүтэ хаалла. Аркадий Колосов бу кыахтаах паа дииллэрэ, кытаанах дииллэрэ. Тутуһан көрбөтөм дьарыкка даҕаны. Тамантан тутуһан көрөгө пола. Уолгун кытта. Тутуһан көрүөхпүн наада быһыылаах. Боростой баа уола. Күлэн хэмэ. Шэмэй баа уол. Үчүгэй баа уол. Та основном бары да шөйдө бу. Оннук кумудунга. Хапсаажыта. Хапсаай коллектива диэн олох ураты буолла. Бары күлэ үөрэ дьалла сүбэ ма диэби курдук. Онтон биһиги билигин Сахабыт сирин баайа баайа яхнада бу хапсаҕай. Биһи хапсайдаатахпытына норуот быһыытынан хааннааны эсиэхпит суоҕа. Онтон бу хапсаҕайгар холобура күүс, түргэн эрэ буолбакка, физическая возможность эрэ буолбакка, төбөҕүнэн эмиэ өлүөххэ наада холобура. Төбө үлэтэ баа саамай Стратегия, төбө туох булаа дии. Көбүөргэ шахмат ба хапсаҕайын эмиэ. Манныга. Холобура эйигин Василий Винокуров Хахматтан иинде. Шахматтан кайдаай, төбөттөн кайдаай. Оннуга, оннуга. Ол браавалаға кини бурая хоох булаа дии холобура. Васяны тохто диэбиппин. Тоһуннахпыт дьоттор. Мин просто кини тустуута кире алламны. Онно ото холобура кини инне эйиҥ таатагалаан тустуута уларан кыйаамын. Онто кини токкуйдаан эрдэттэн яһаным кырайан инник стратегияла таҕыстаайа. Осана яны түөрэ канады була. Онну куду буола это. А так, мите, оу, Аркадий Колосов хоннон анталламмын. Аны те бу дьиэни эттэхпэ эмбиики доҕорбут атаспыт хаха эрин хас түгүллэ хыл бастан хапсаайыста убаар Тимофеев кырдык эрэйи көрөр буолуохтаачы быраабы. Оо, кыдьыт даҕаны убаарга ыарахан балаһынньа. Ыарахан балаһынньа. Это биһиэхэ үчүгэй убаарга ыарахан уже. Оннук аа. О, Аркадий хонноотто еще бататыктаата он олордон көбүстэ. Аркадий олох карати бо бу деме о. Сүй булбут уже. Бу киһи кутталламмыт Аркадий а. Сэрэхтэнэн эрэ. Дьэ уар, уар, дьайаал инде, дьайаал хайыахтара. Ыарахан оҕус Евгений Алексеев инде абсолютно габасы Дьэ билигин Сунтартан Никола Роман Николаев кыһымыннук уонна кини утарыгы Бүлүүттэн Сергей Алексеев. Дьэ да, Роман Николаев көрөн бе. Дьэ буолло. Киһи быһыытынан наар хайхыыбын бу Романы. Аамай модуҥҥа биһилэ киһи дьарыкка быһыдьар. Арамаан киирдэ даҕаны ыһыы ыраахтан иһин. Оо, атахтана бистэ. Оу! Көрөбү кудуота Сергей Алексеев. Сергей Алексеев маана эппитин курдук хаан уруу быраатым. Бэйэм иитэн хайаан үөрэтэн таһаарбыт быраатым дьэкэйдэ. Үөрэбин өрө бу бырааппар. Хас көрөхтэй хайа биллэн иһэр. Дьарыктанара биллэр. Нам. Намнар наһаа элбэхтэр эбит олох. Бэлэмнээхтэрэ Алексей Яковлев, Александр Винокуров. Киисибэ буолла диэн намнар. Марын бу иккис курукка Ариан Гоголев Игорь Сапрынеевка хотторбута. Тен кисигэ же. Тен кисигэ. Ариан любой киинигите кисиэн хэп. Любой киин. Хала! Тоже хайда уда. Ити ата. Любомир Тимофеев. Хадова. Күлэр батта. Сюрприз сюрприз да болор да. Хайдар дикти баа барагынан барахта. Сам самба баһынан барахта же. Хайдар илиитин эрие тардан кэбисте. Ha, хада манна мөккөр хох ба. Хох боллаа хада. Видео повтор Андрей Яковлев көрүн надо. Ариан Гоголев бәйті соян да қалды бұл. А, то без балга бардах. О. Бу Күрәхти хаме бастың баргытын көдөдө олаган Николай. Кузьма Афанасьев Сипсеп кэлэн кэпсээтэ бу күөх мунтан тустар Любомир Тимофеевтен Самбисевит олин биһи эн биһикки басы хаан да көрбүтэх күрүө Арианда бэйэтэ олин соһуйан хаалла быһыылаах. Туох да мөккөрө ох мөккөрдөх. Мөккөрө оҕа. Инник ыраас интуаас наһаа хайы оҕотулар бу. Бар шанс бар буолуо диэннэр. Аллар ба. Дьону хэггэхситэр албаста. Холобур инник көтөн баран кыайыылаах таххар эмиэ хоччута суох холобура. Тыба ааспыт күрэхтэһиигэ Хаҥалас хапсаай инник балаһыанньанырга элбэх этэ. Охтохтолор дьоннор кыайаллар этэ. Вопрос суох этэ. Вопрос суох этэ манна. Ханаҕар да куһаама холобура бес балга олох Көтөн баран кыайылатахха. Кыраттаах киһи бу Любомир Николаев ти. Дьикти дьикти киһи таххан эрэр эбит. Тимофеев ти. Дера бу Алексей Яковлев нам уонна Александр Винокуров маа хамастааслар. Күөх муннуктан. Александр Винокуров өйүн төйүн туттаҕына мохапсаҕа үчүдүк чувствудадаҕын эмэ Сайдыыга яһаныыбын, үчүгэй буолуоҕа. Александр Винокуров. Молох эдэр уол буллаа дьэ. Оскуоланы хаанды бүтэрбит уол. Чурупчуга Аял Романович Павловка такайылла дьэрдиэ. Оннук аа. Туонна көҥүл тустуунан эмэ дьарыктанар. Во. Кини туралааччыта Алексей Яковлев. Бэйэтэ тикситтэн төрүттээх Огамаантан оҕордаҕаттан бистээххэ кэлэн олохсуйан улааппыт уол буолар. Онтон Анатолий Ольцев салтатынан дьарыктанан республика оҕолорго кыайыылаах уола дьыбыта көҥүл тустууга. Еще ол төбәтин хаслаахтары лидер булла дьэ. Шүдүк дьарыктаннаан хэптээти дьарыктаннаан вас кисери. Ороос күүс бар бар дигине. 15 килоҕа сүүй уҥуохтаах, эттээх-ииннээхтэ. Кырдык тимиринэн иин хачайдынан үчүгэй буолуо этэ бу. Ол команда Любомир Тимофеев абытайдаах барҕаны көрдөрдө. Соһуйан хаалбыт ола. Дьикти бараҕы ити. Нетон киһитэ арыйан буолан тургуйбатах улаҕана. Атын ки атын ки дьоно иһэ барта буккулла бачылы бараҕыга ха. Хата хасын абсолютно оҕуһун бес кыдлы диэн үшею тииннэ. Бэҥми баран диэн башы. Түһэн да баттапатах билиоҥҥар. Ата хасын ардахан оҕуһун беске диэри, онна оҕуһун бестен үһэ бар ди. Аха. Онна ветераннарга ме бар. Киси болар ол. О, Пада. Бу. Еще еще Александр Винокуров. Кэлбит же күүһүнэн атааран кэбистэ дии. Итинник атаарыыны Сахаренна бастыыр күрэҕэ Александр Халыйапов финалга Баткар Басаана эрийэ тардыбыта. Салгыҥҥа эргиппитэ ото. Салгыҥҥа эргиппитэ дьоло. Ааттаах уоллаах биле тубин дьэ чалкай сулугун. Салгыҥҥа сальто оҥорбута да. Салгыҥҥа олох. Охтон түһэн тэйэн Оннуга. Дьэрэ. Дмитрий Дьякона нам Игорь Сапрынеев нам. Дьэ бу еще Та Дмитрий Дьяконов броской бай ол эме. Бу мунуттан улахан көҥүл тустуу оскуолатын ааспыт ол Дюша үс нөмердээх спортивный оскуоланы ааспыта. Онтон мельницаны көрдөхө ынырык кымнаҕас Тутуһан көрдөхө. Онто ол сыдьан араһына бастар бартын оҥорааччы. Ону мас билэр буолуохтаах бэккэ диэн. Онно. Бу үллээн эрэ, Игорь. Игорь бу туох кэннэ Игорь Народов Аммаҕа финалга Дмитрий Жадрин тустааччарын тобугун эчэппит олохоммаатык ол кэнниттэн бу күһүҥҥэттэн эмтэнэн хайаан баран бу хаҥа объем ылан эрэ бу кубокка киирсэргэ улаҕатын этэ Биллэр этэ. Онтон билигин бу уже Хаалас хапсаайыгар эйин алахардааты. О, бу үчүгэй батык ити бээтин атахтаанан оҥордо. Диди үчүгэй атахтаан баат. Итини биһи убайбыт Марын иһэ кэпсэбит. Оннук ба. Дere, Лингиселер кыһын муттан Платон Савинов үһэ Бүлүү уонна Василий Сергин Бүлүү. Мен Василий Сергин кисе мен сөбө. Эме. Оннуга бээтин бу Кутталлаах киһи. Хакайрын спортун маастар Юрий Сергин би көтөрөт убайа буолар. Илита таҕа уһуна иҥиирэ. Тугу барта бар деп ол көмө. Хаҥа дьыл не буолбут Нига буолбут быраатын ойыннар биэстеригэр Василий Сергин олус үдү киисибитэ. Илиитин улахан баайа буол де. Уһун урустаах ин бу дьэ уһунун дьэ туһан дьэ чувствуйдаанырым хапсаайы диэбитэ. Уһуну нин бу атак булатын хабына баата булатын хабына. Булатын толохунар киһи Бай бу Былтан саҕана утары любой күстээх хапсаадьыт киэрэн баран эмиэ халлар була. Оннук бэ буолла. Убай бэйден кистэлэн хамсаныылар бахтар эрие эрие умсатарды, умсатарды, тэби, подсечка, атака киири. Зацеп. Зацеп, халбырыйы, зашагивание. Биттен бир баска көһөнер. Ты виртуоз хапсаадьыт була. Ол иһин маннык баччааҥҥалы маннык толкуйдар буолла. Битэрэнэ ката хараттан мен аҕай хыл хаалбыт буолта. Буолта. Түөрт сыл хаалла. Үс түөрт сыл хаалбыт буолтаҕа. Онтон бу булатын хаабына Эдэр уолаттар кэпсэтэллэр да. Хаһан убайбыт таххан хынньатар диye битэрэннэргэ. Элбэхтэ элбэхтэ киисээ дьыбытым. Убайбын кытта булатын хаабына кытта. Онно киисэрбэр элбэхтэ хотторбутум бастаан. Ата кэлин хин кайталыр буолбутум. Кэлин бу үс-төрт сылга киисэ иликпит олох. Көбүөр көбүөр көрсүннэртээбэт тоҕора. Кейстахына тэһин бир ыһылаах-хаһылаах тэҥ киси болар. Оннук бэ болла. Онно бу булатын аабына биге төрөөбүт хаан уру брата Гаврил Хабинов. Аме уол оҕото ол. Эме уол оҕото. Любой киини кытта кииссэр. Эме туспа хамсаналардаах. Бии күүстээх, хахайрын күүстээх хапсаайдыта. Ол Гаврил Хабиновы аныскынлаа болуктаах. Бучугурас билигер үйэ бүлүгэ үс хоһуҥу көрүөххүт. Үйэ бүлүгэ баас дьаныскынлаа улахан көрүктей була болуктаах. Ыһылаах хаһыылаах. Ыйаан аайы ымырса туророллор үһү. Уонна бастаабыт чемпионнар жеребьевка массыынаҕа тардаллар. 1 миллионнаах. 1 миллион суммалаах көрөтүй. Да. Онтон бу олунньу бүтүүтэ кулун тутар саҕана 3 миллионнаах призовойдаах Алроса компания Аркадий Никифоров билииһинэн аатыгар күрэхтэһии тэрийэр, Миинэ куоратыгар дьонно элбэх киһи диэр буолта. Эн биһи барабыт тоот. Барар дахпыт. Барабыт. Манна уойум Александр Олегович Урумин барабыт диэбит уже биир ый буолла. Барабыппа. Бар алҕас дукунан кэбиэдиэммит. Тонно яһаҥа киси абсолютно уонна хомур хапсаҕай диэн баар эбит. Хомур да? Хомур хапсаҕай. Бес киһилээх. Икки кыра ыйааһын, икки орто ыйааһын, уонна биир ыарахан ыйааһыннаах киһи киирэр эбит. Аны любой манна кулуста киисэттэрин бэйэн хам эмиэ хаман диэбит курдук. Хомур хапсаҕай ыарахан спорт. Биһиттэн мин эмэ хаста да хомуру даабытым онуттан. Эн олох опыттаах буллаан дьэ. Хомурга басты да дьыппыт, иккисти да дьыппыт. О, мантан куоттарбат буолата. Маннык кыйбыта Айсен Килибеев уонна Умса тардар буолла. Ой, били умса тардар буолла. Үөмэн эрэ дьига. Бу бээтин курункатыгар. Хайы билин еще бабу мен манна элбэхтэ киирэн биэрбитим бастаан. Бу. Балтан балтан отонник Хонно ханнын бедин ааны бүтэҕин. Оннук аа. Энне төбөҕүн биир тир уруккунада. Илиитин кылгаһа, уруһа, ону массаата күүһэ буолла, эрийэ тардыы диэн. Эрэ Дere bir кыбытара финалга тахар бу буолтарта. Альберт Николаев, Геннадий Осипов. Оннук эбитти. Хада. Дere. Ота херебедер дан хадара ордук табылан хабы кудук те. Ааспыт Иллэрээ күн тайм-аут биэригэр Николай Бестинев биэриитигэр биһи убайбыт сыл бастыҥ хапсаайыта 2019 сыллаахха Николай Иванов кэлэн ыдьыттаабыта. Онно бүтэһигэр баҕа санаатын эппитэ бу Геннадий Осипов диэн табаарыһым биир баалын хаала сылдьар кытаат ханаҕын түһэримэ иннин диэки киирэн истэн эппит уола бу сылдьар бу. Оннук Тону бу Геннадий Осипов урут оҕо сылдьан Виктор Лебедевы кытта Элбэхтик киирсибит. Уонна нар нар кыайабыт. Онно мин бу туох оҥорбутум дии Виктор Лебедев туһунан ролик оҥорбутум дии. Онно бу оҕо сылдьан киирсибиттэрин элбэхтик көрбүтүм. О, хада! Онно була Геннадий Осипов нар кыайарыбыт. Онтон Виктор Лебедев биирдэ кыайан баран хада онноҕор Геннадий Осипов кыайа кыайбабыт диэн тирэх ылбыт эбит холобура. Олох күүстээх тустуук оҕо сылдьан. Геннадий Осипов. Оон дьэ билин көрөхпүт. Альберт Николаев диэн Ньурба ыччата. Бу Хамаҕатта нэһилиэгин күндү көмүс күтүөтэ быһылаата. Оттон Альберт Николаев эмиэ уосунан по жизни красавчик буолла дьэ. Многобарынан дьарытынар. Дьарытынар. Отборочнайга дыгын отборочнайга эмиэ үчүгэй киисэр. Дыгын отборочнайгар охсоога рекорд оҥорон турда. Барытыгар десятка табан турда. Мастарды тардыһар, хапсаайдыыр, сүүрэр, ыстанар, барыта баар буолга. Батак бу Геннадий Осипов көрүҥүнэн көрдөххө олох киһи хапсаайдьыт тиэбэ көрүҥнээх. Оннуга. Онно еще ба хамсыналарда Геннадий Осипов. Биба. Лерана. Саннан Билинде биреме бар, 3 мүйтө чөрдө күндө бар. Бу полуфинал булан 5 мүйтө киселлер эбит. Олен биреме элбэх бар эбит. Онно. Геннадий Осипов туора көрдөрөр буолла. Марын наһаа шүдүк кайталаабыта уолтар. Шүдүк кайталаабыта. Николай Иванов албана деген соллатаабыта. 3-0 буолла. Тоҕо бу дьэ куотар да куотар бу. Геннадий дьэ оннуга. Аха. Бу Альберт Николаев күүһүнэн уонан олох баһайар. Мас киһи олох. Тимир курдук киһи. Туруору күүстээх быһыылаах ол диэн олох. Баһайара биллэр дьэ разы. Эйэ тардыан баара. Мантан Геннадий Осипов убайын Николаевна курдук тэбиилэрин туһанан септээх көрдөхпүнэ. Оккада. Хаса даҕыстаҕына кыайары? Алтада да? Алтата, алтата. Түт, түт. Бесте бит. Түт нолга болла. Дэ билин Геннадий Осипов токуйдура болла. Окка дьэ, ырах баатын тэбэн көрдө дьэ, хамтарбаккара. Ыксаан эрэр Геннадий. Блин, уже туора токуйдун надо. Икки аҥаар мүйтэ қалла, 4-0 оксааны кайтара этар. Билигин үллээбит аны үлли. Оннуга. Полуфинал де. 15 кило, еще ба күстә поставка. Ырах бата тахыстанар. Инник уже кибет хата. Ога. Альберт Николаевич төбөтүнэн да түһэр, атаҕынан да кит хаянырар. Тоннук бу. О, бу хомсатан көрөр эме. Дьэ да олох киси олорор манна эме. Николаев таһарыан баара. Дигини алтата таһардаххан да диэн этэ бэтэрээннэр кэннэ түөт. Бесте ем болду да. Билин бир хаала диэтилер дьахаада. Көннөр ити гердяча хаата дии. Атаққа үйә бар ете билер. Мүнүтэ бүйөн қалла түөтүн нол оксаннан кыйатар. Били манна Альберт ыксыгын хоҕонара наада буоллаҕа. Оннуга турун наада. Турун наада. 4-0 диэн ынырык элбэх буоллаҕа. Альберт Николаев оҕон бес көсө яһаны кыра быһалаах туоратын көрдөххө. Оннук быһалааҕа. Хәтта он аҕыс ыйым быһалаах. Балтараа мүйтэ хаалла. Ол када бу. Кутталах паада тагылыр эме. Геннадий Осипов! Көрөн кэбиһиннэ. Хада куду кырыһа төгүнү көдүрдэ. Ол де. Красавчик! Ол хасын десе мастаадаҕына Ол бардын бэлэмнэн бэлэмнэн аҕалла йота. Мүнүүтэ хүббөтө сөкүндэ хаалбыта. 4-0 ахсаанна кайтара ыппыта Геннадий Осипов. Куотан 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 баран дете убайа Николай Иванов хаамай сөбүлээн туттар албаһын дьэ сөйдүк тэбэн түһэрдэ. Оннуга бакка оҥорду да Геннадий Осипов. Бартын бэлэмнээн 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 ыган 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 ыган. Олин тоҕоро куоппута нырык этэ дьыла. Оннуга куотан куотан маан эчек Альберт Николаевич үллии жута олар баар олохтоон кыйа да олла. Оны кene хадда тохтоон қалла. Тобу Кескин Майсап Саха Республикатын спордун маастара. Бу хаҥа дьыл нет толорбута. Оннук. Бу хаҥас хапсайыгар ылбыта. Наҕы толорбута быһыылаата да. Теме күүс бар ола. Ыйаана бу бэйэн хаттаа эппэттэһэр буо. Ыйаана түһэрбэт. Хайаабат. Тото хыһыдьар Кэлиҥҥи сылга бу кэлиҥҥи биир сылга бу киисен эрэ дьэ. Онно бу бэйэтэ Бүлүү Үгүлээт нэһилиэгин хаамай түгэх нэһилиэгиттэн сылдьар. Кэскил Майсап. Дьэ да Геннадий Осипов бэттээхи кыйын хитистана. Оннуга. Тустуу бүтэр 2 мүнүүтэ 35 секунда қалла, Оксан 0-0-га. Уолаттар бэйэ-бэйэлэр тэһэрэнсэллэр. Бу бу группа, хотуруулаахтар группалара хоторбуттары туоруур, ол иһин улахан сыыс хамсаныы суох. Тын туох булла дьэ. Кыайтарбыт туоруур бокор тииттэн кыайбыт хасын дьэ киссер баһалкы. Онтон манна туох диэн бар дьэ. Хорох уолаттар хайыллар эбит. Манта киһа токкуйдулар эбит. Холобура куоракка тиийэн хонорум дуойну. Оннук барар киһи ностройкатын ынырык ыһар ыһааччыбыта Николай. Оннук киһи ностройкатын ыһар. Хаса да киһи хойут тиэҕин, хаса да туран кэлэҕин. Онно ме онно ол иһин ме ханаар бу кисе кэлэр буолах олох даганса кисе кэлэх ханада. Бүтэһиккэ диэр, а? Бастакы куруук хотторон ньыма баран хаалаллар дьэ. Дьэ чахчы федерация миэрэ ылыан наада хас эрэ күрэхтэһии маннык типа дисквалификация ылыан наада. Эми очо инники көлүөнэме инникитин өйдөөдүлэр буоллаа дьэ. Оннуга. Ото билин хасын көрөөрүн көрө манна хим бир биле ниапка бөҕө буолуға. Хаҥалас хапсайгар эми оннук буолбута. Ноговицынарга. Ноговицынарга инди кэлэн баран баран макаббаттар инди курдин уже. Он уже күрэхтии туга уларыйар буоллаа дьэ хаамыта. Оннуга. Олин ону хапсаайы федерациятыгар этиэхпин баарыбын. Оннука туора икки күрэхтэһии, үс күрэхтэһии көҥүллэммэт киниэхэ уже. Оннуга. Мера ылыныахха наада. Мин оннук неявканан барбыппын өйдөөбөппүн хаһан даҕаны. Биирдэ э тренербит Виктор Соловьев хаамай алааһы көрөр ити туга ньымата. Ол иһин куттанаммыт даҕаны оннукка үөрэнэ аллахпыт. До конца кисе лучше 2-0 икки куруук барыам диэбит курдук. Бион 5 секунда хаалла. Кэскил Маайсап дьэрэ олох эккэрдэ сылдьар турсааччытын. Онутон кини бастакынан үлэлии сылдьар, наар хамсатар. Токудьук бу Николай Николаев эһиэхэ анаан кэпсии-ипсии олорор маннык аһаҕас хапсаадьыттар баалларыттан киһи үөрэр. То бу саха арена кыттар уолтары бары аһаҕастар. Олору мин ол онтон астынабын. Бу оннук аһаҕас ким баарар интервью биэриэн сөп, бэйэтин санаатын этиэн сөп. Инник хапсаадьыттар баалларыттан киһи үөрэр. Оннуттан бу оннук санаатын этэр киһи холобура бэйэтэ мнениелаах, туохтаах буолаа диэбит Оннук бу. Простой булукана, киһи киһитинэн булукана да булла. Ол үөһэннэн хантай хартахана ол ким иин сөбүлүү. Киһи киһинэн оҥорор буолла. Дэ кэскин майсап Үс нолохтааны кыйытар уой күнү хаалла. Тигини чүллүүр уола бит надя. Кыйын иһэн дэ олох үллүһү. Марни оны күлүһү жан кыйта будай холора я. Кырдык токуйдону надо была кырдык быракка кырдык күбэ ама биэр Бес нога кыйатарын Өссө билиэ таххастаныга. Дьэ, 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 кини да буолларын хайаа токуйдаата. Би Олохсааннан кыйда. Кэскил Майсапа. Вячеслав Данилов нам. Убайбыт киирэ, дьэрэ. Нам. Вячеслав Данилов туох буолла дии. Бу ыарахан чэпчэки ыйааһыннаах уолтар өр сылдьыбаттар ыйааһыҥҥа. Уонна то бу кыратык сааһырдылар даҕаны скоростара үтэр, резкостара бытаара. Уонна кэнниттэн эккирэтэн иһэр уолтары наһаа элбэхтэр буолла дии. Эдэр уолтар бүтүн биттаххан иһэр. Оскуола оҕолоро, түргэн уолтар, маастардар. Онтон Вячеслав Даниловы мин сөҕөбүн холобура. Өр күннэргэ кини леди да быстара сырытта былырыҥҥы республика үрүҥ көмүс призера буоллар. Биир күүстээх хапсаҕайдьы. Перерывты диэбитэ дикки духастаһы. Оннуга. Онтукуттан да сакаалан баран объем улахан дерде. Үчү бакирелердээх теме такка. Оны сакисер олох. Байес бул. Хырайын хараҕын ен харасаава диэн олох. Хырай хараҕа кининэн нар битер. Хас көр тиеген итте. Ол до конца кисер онно. Тиме үчү капсадикка тиме үчү характер. Э тох. Качество. Качество уллады. Кыдьаас бөрө улла. Нукка. Бакаан иэдээди. Онута эмиэ кырдык спортивный наглас иин бар олобу Вячеслав Данилов. Ол гымматты көбөр таһыгар олох сэмэй ол. Күөх оту тостуктаабат ол. Саунапты. Бэккө үллэһилэр ота. Үөрэ бидere. Кинилерник таһарлаахтын лидерлерге. Бу кини төрөбөтүн биир дойдулааҕа Александр Иванов Намылыһыттан. Николай Таныскин эдла бөҕө тарахага тахаанду үһэ бүлүгэ Бучугурскай иннигин. Эйин онтон күүтэ хадьа буотаатар. Икки икки бу хапсаҕай тэрийээччилэрэ. Онто ханныгы Билбэтим оттон. табатайын Пока табатайынан бара. Пока хылаҕылынна каддара чотуох ба курдук. Тэн такка араас кыта тоққа бөҕө тарайга таккарым була чөрөпчүгэ. Манна бэйэм кыра мероприятиялаахпын. Он төрдүскэ быраатым хаануру быраатым ыал буолар киһитэ. Онно хайаан да кэлэҕин диэн. Чөрөпчүгэ да? О, манна куоракка буолар. Онно хайаан да кэлэҕин диэн. Аама чугас быраатым эмиэ хаануру быраатым ыал буолар киһитэ. Онно сылдьыахтаахпын. Онтон онно хасыҥытыгар Чурапчыга А, онно кэбитэ. Чурапчыга хугутаасарда яһан болар, эбиэттэн тустуу болар. Онтон кэлэригэр Халдеев бириһи болар, Борҕоҥҥо. Онно кыттыам, онтон онтон кэлэр уже миннеге айан болар. Неделя ортотуттан уже айан болар болу. Онтон дальше болчу уже көрөхтиэригэ көстөн барыы. Hem bir каныра неделяны кырдык. О, кода Вячеслав Данилов, хада куду кырыһы киде. Скораха уол зыры билин да бар. Коттарбада болу мантан. А, хох, улахан мастер. Бу. Олох хада кудук посадканы орда ана. Да уол бака гайда. Пантелеймон Николаев үөһэ Бүлүү уонна Сандал Савинов үөһэ Бүлүү. Пантелеймон Николаевка быһыгайы утарсааччыда Сандал Савинов Быраанан оллубута. Кисе кабата. Леонтелине киси иккен эт састы олтар. Оскола оҕолоро. Родион Васильев Хаҥалас Модун уонна Алексей Парников. Нам. Бу Алексей Парников тем бии бой Николай Парников төрөппүт уола буолар эбит. Онно төрөппүт уола. Маары манна хажара. Ой, Билин да баара ола. Олон көрөн марын бара Олох турар бей то. Олох Эме эти Николай Парников эме уникальный хапсаажып. Хапсаҕай хаңарасилер бэҕэтин бэккэ диэн билэргит болу. Республика хаста төгүллээх чемпиона. Лифу хаста төгүллээх чемпиона. Умбыды хаста төгүллээх чемпиона. Манчаарыга эме бастыйдыга да? Тону буйан точно дөппүн. Махарайдын характын туттардын хаптардын маарынныр де. Үйдүкчө төбөтүн формата эм быһыта. Бу мен Хаҥалас хапсайыгар эме бу оҕо булуктаасы. Оҕо. Оскуола оҕото. Онно бу Хаҥалас хапсайыгар эме улахан дьоҥҥо үчүгэй баты киисибитэ. Тобо Родион Васильев эме оскуола оҕото. Модуҥҥа дьартынаа. Модуҥҥа дьартынара бу. Бар буолааччы, үчүгэй баты мен иктии буолааччы. Көрөөччүбүн. Оннуга. Эме убайдары кытта үчүгэй баты кэпсэтэр. Элеккей баа оҕо. Бу Болоттар главное ыһыктын оһохторун наада буллаады. Маннык кимен аажы күрэхтэһиини тостубакка, хоттордук тяханаларын түөрбэккэ, иннилэрин хоту баран иһиэхтэрин. Бээлэрин кэмнэрэ кэлиэди. Оннук бу. Главное ханааларын түөрбэккэ иннин хоту баран иһиэхтэрин наада. Бу оҕолору холобура билиэн кини кинилэр үөлэннэхтэрэ компьютердии олороллор отта. Бу олор буллаҕына номнуо бу эр дьону кытта спортзалга эр дьону кытта эр дьон буолан үчүгэй бадгили тутуһан бииргэ сылдьаллара мэханаал хайҕабыллаах дьыала. Онтон күндү көрөөччүлэр, соҕотох ийэлэр иин баар буоллаххытына бу уол оҕолоргутун модуҥҥа хапсаарга иитиигэ бу Болтон Егорович Савиновка, Вячеслав Даниловка биэрэн иһин. Онон кинилэр иккиэннэрэ буолбаккалар. Биир эмиэ холобура эмиэ бэйэбит туттаҕыптаах дьабытынан оҕолор иитиилэригэр эмиэ көмөлөһөр буолуохпут. Ким да кин иһэ оҕотун таасты оҕо. Парников. Онтон посадкалаата. Бу. Кыайын этистэ эрэллээх хапсыһыны кыайда Алексей Парников нам улуһа. Аҕата Николай Парников дөшөдүк астынна быһылаах күүскэ тыастаах устуктаһынна. Онотон күндү көрөөчүлэр Хасын хасыҥы биһиги тобу уойбут Николай Никентьевич Румянцев күрэхтэһиитин хасын халхыахпыт оното хасын 11 чааска эһэҕин аммыт быһа биэриигэ тахсыахпыт оното бүгүн бастакы күҥҥэ мэханавар олус интэриэһинэй ыһылаах ыһылаах киисилэри көрдүбүт онотон Николай биһиги ылдьытаабыккар барҕа махтал буолуохтун хасын эмэ кэлэҥҥин комментарийдаргар көрдөһөбүн. Хасын кэлэн настройкалыным дьитте. Егор Иванов!